Aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghoe-aer nae ghaq yurgeuf lar ma. Iqnan nar, jawrnan dzeur-euq smq nan byanlar-euq mae. Yawqjawr yawq nar, ngaq nae dzoer ma de, yaerdawq khawf-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae ngaq nae dzoer ma. Aerlawkhawf heujawr-aq, hawjeq ABAB dzaw-eu arjawr mirnae, yawqjawr yawq janr-eu lof-aer, ABAB dzaw-eu deuq saqlaq deuq, teugar lar-ir sawf gar aqyawfmaf guiqlanq dawq maeqdzaw lar laf. Nar teumirnae nymrcif khawfni tiqmir taqdov taq-awr nae, ghaqkhaer-eu sanqbof tiqghaq tiqdeuv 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 laer bi taq-awr nae, tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf-eu smr jeq-awr nae ngaq jeq laer yurdov-awr nae jalar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae aqyuif aqnyir heulof kurcawq mawf mya. Gardeuv hawluf-eu deuq, ngamaf gardeuv yaerdawq khawf nymr jawr nae, ABAB aqjox dzawluf nga laer siqnya mawf nar, gardeuv cantae nya taef-a de. Nar gardeuv narhaq luf-eu deuq tiqghaq nav nar, lawr, ABAB dzaw-eu teugar teu, aqjox ya dzaw la, aqjox-aer ya ngaeqcawq la laer aernar khawfni, yaerdawq khawf nymr oe nae ngaeqcawq le nya mae de. Nymrcif heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Ngamaf gardeuv mr dzaw dzaw nga laer-aq, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq ngaeq-eu jeq pyeuf ma de. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar, gardeuv narhaq luf deuq khawfni, ngamaf nae maeq-eu gar gardeuv dzawgeuf nya taef-a laer heulof-aer kurcawq ma. Iqnymrcif ngaeqdzaw lar maqngeur nar, teugar deuv lar-ir sawf gar maeqdzaw lar nar saqlaq ngaq ghaq maqngeur de, iqbax sharpyaeq ma. Oe ghaq jawr nga. Ardanqbae ghaq nar, saqlaq arlo, aqyawf nar, aqgeu deuq jawr nae sheuqghae luf nga laer aernar, hawjeq โป่งขม jawrluf nga de. Nar, aqyawf ghaqkhaer deuvma ngaq-anr nae ghaq biflar-eu mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Aqnaqnir hawr nae Saqpirlav-euq garkawv nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar, saqlaq arpir maeqlar mae. Saqlaq arpir geu deuq jawr nga laer aernar, aqyawf aqyawf maqaer Kalizaq armur jawr nae sheuqghae luf-eu mae. Aqyawf nar, ghaqkhaer deuvma smr-anr maeqlar-eu mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer aer-eu nar, kuircawv tiq ghaq taqler-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf maeqlar mae. Nar, oeq ghaq tiq ghaq nar, saqlaq arsuiv, saqlaq arsuiv laer nga, saqlaq arsuiv. Aqyawf nar lawqtsaq kaq jawr nae saqlaq geufluf-eu mae, sheuqghae luf-eu mae. Aqyawf nar ghaqkhaer sanqbof deuvma nyiq lafkhoer maeqlar mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, yawshawr saflar zafkale garkawv. Nar, oeq ghaq tiq ghaq nar, heugar deuq dzawluf-eu ABAB-eu ประธาน aqyuif ghaq mae de, saqlaq Daqbir. Aqyawf nar, Khonaqlir aqkaq Kalizaq armur-anr sheuqghae luf mae. Aqyawf nar ghaqkhaer deuvma shif-anr ghaq biflar mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer aer-eu nar, Saqteqpaq bisaef-eu garkawv mae. Teugar deuq hawr nae cantae nya mae aqyuif nyir de. Nymrcif nar ardanqbae maeqlar-eu ghaq-anr aryamq bifnaeq ma. Aqyawf gardeuv laeqhmq taq-awr nae jawr mae. Saqlaq arlo-anr aryamq bifnaeq ma de. Arlawr, yawqha nar dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan khawfni yawr maer muiq aryamq tiq yamq lafkhoer parya-awr nae, heugar uqcif tawqpaw aryamq yamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar-iq arlo Zeqlmq lawr. Heugar mawrlar-eu aqbawrnar ngaq-euq yawqjir lafkhoer jawrluf-eu pyeuf ma lawr. Ngaq paeq-awr nae ngaqbur lawr. Khoerdurni iqnan gar aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar-eu nar, ghaqkhaer-euq deuvma yawhuiq ngaq lawr. Ghaqkhaer-euq deuvma yawhuiq ngaq. Iqnan garkawv uqdzan heu lafkhoer taq-euq nar-iq, yawshawr saflar-euq baoq aryamq lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar-iq, aryamq heu yamq lafkhoer nar yawshawr saflar-euq gar mr-eu aryamq pyeuf-eu mirnae, garkawv heugar tafler nae iqnan ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ngaq-anr nae tafler nae, yawhuiq ngaq yawnyir tif-awr nae 42-eu lafkhoer ardui ha mawrlar ngae, tif-awr nae 41 lafkhoer nar-iq, Aqnaqnir hawr nae Saqpirlav-euq garkawv mae lawr. Aqnaqnir hawr Saqpirlav-euq garkawv aqjeq mirnae nga laer nar-iq, aqyawfnyaf-euq lafkhoer, aryamq khoernyaf-euq lafkhoer nar-iq, aqyawfnyaf mirtsaq tiqcanr jav-eu anq-awr nae, aqyawfnyaf yamr yashar ngae tiqjawr lafkhoer, ghaqkhaer deuq-anr aqyawfnyaf dzerzaq mirtsaq tiqcanr anq nar-iq, damq lar ma laer aer ngae tiqjawr lafkhoer, aqyawf aqnyaf nuima-anr nae dovlar-euq maqngeur-eu. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma oeq-eu lafkhoer arsaq saqler gar yamawr ngae tiqjawr lafkhoer, Baqnaqbar nae mr-euq gar, Baqnaqbar aqyawf khoeryamq lafkhoer, mirtsaq tiqcanr anq-awr nae aqyawf nar-iq, uqduq tanqnymr yurlef-awr dawqtawvluf yurlef-awr nae, khoertov armaf-euq gar dawv-anr ler-euq mae. Khoerdurni aqyawfnyaf dzerzaq jir ni aqjeq mirnae nga laer nar, heugar yamawr ngae tiqjawr lafkhoer, aqyawfnyaf aqcawq bi hawmuiq-eu maqngeur nar-iq, aqcawq bi hawgeuf-eu jeq maqngeur-eu, khanqsaer jaev-eu jeq lafkhoer mawrlar-a lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar-iq, khaqmae maeqboeq nae ngaeqdov-awr mrma laer aer-eu jeq-aer, Arsaq saqlar ngae-aq, pyur aqza nae pyur mirtsaq khoertsanr anq ghaq nar-iq, aqyawfnyaf mr-eu shar ngae tiqjawr lafkhoer nuima gmq-euq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae nga, aer-eu lof-aer maqmr byan-euq mirnae, heulof durni, ghaqkhaer-euq sanqbof heunar nga mir dzeurlaf ngae nyiq par khof lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aryamq khoeryamq lafkhoer, khoerzaq lafkhoer pyeuflar-euq mae lawr. Khoerdurni gar aqduimaf Aqnaqnir-awr Saqpirlav-eu garkawv-anr dzawgeuf-eu tiq hawr nae smr lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof cu-eu kar-eu, Jarlif heudeuq lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar-iq, tiq hawr nae smr-euq lafkhoer aqdui ha geu ngae, tiq, khoerngae Aqnaqnir laer kur-euq tiq ghaq jawr-awr, aqyawf-euq miqzaq-aq Saqpirlav laer kur-euq mae. Aqnyaf-euq dzerzaq khawf, mirtsaq tiqtsanr anq-eu mae. Khoernar, khoernar-iq, anqza-euq pyur-eu lafkhoer nae uicuiv yurdov zaf-awr, nuideuq-aq, ghaqkhaer deuq-euq aqkuir-anr yurtaq lar-euq mae. Pyur yurdov zaf-eu khoer aqyawf-euq miqzaq khawf siqnya-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqnaqnir-or, aqjeq mirnae nawq-euq nuima-anr naef-euq saqdaq bi uvlanr lar-awr, yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-awr, mirtsaq anqza-euq pyur arcuiv yurdov zaf-eu le laer heugar yamawr lar ngae. Khoerdurni aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq heugar mawrlar ngae tiqjawr lafkhoer iqnan Kalizaq pyeuf-awr iqnan Miqyaer-euq lafkhoer heulof ma heulof ma laer aqduimaf ghawqmya gar aer gar yamawr-euq mae. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq lafkhoer nae hawr-eu mrshar ngae tiqjawr lafkhoer Aqnaqnir hawr Saqpirlav lof-aer aqdui ha-euq lafkhoer khawf tiqpov tiqnav lof pyeuflar nya-eu mir-a. Aqjeq mirnae ngar Jarlif heudeuq lafkhoer mawrlar ngae tiqjawr lafkhoer, iqnan aqduimaf nae ngaeq-eu jeq, aqduimaf nae ngaeqdov tmrdov-eu jeq-aq, iqnan aer-eu nar-iq iqnan yawshawr saflar-eu aryamq heuyamq lafkhoer aqdui ha jawr-euq mirnae, iqnan ngaeq-eu tmr ngae tiqjawr lafkhoer aertaq-euq lof-aer maqmr-eu lawq nar-iq, Miqyaer nae yaqkhaer yaq gar yadaq-euq mae. Hawr-eu Miqyaer nae diq gar yadaq-euq mae. Khoerdurni Beqtuvluv khoerlof aernaeq-awr nae pyeuflar ngae aqjox aernaeq nga laer nar-iq, Aqnaqnir aqyawf Beqtuvluv-euq maeqshi aqyawf coqdzer-awr nae yirjir-euq gar yamawr-eu mae. Khoerdurni aqjeq mirnae dawq heudawq lafkhoer heulof mawrlar nga laer aer-euq nar-iq, mirtsaq heu tsanr aqyawf maqanq-eu khawf nawq-euq mae lawr laer khawf ni aertaq-euq mae. Teumirnae ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 5, deuvma 5 yawnyir 4-awr nae 5 lafkhoer parmawr lar aqjox aertaq-euq nga. Mirtsaq maqanq-eu siq khoer-aq, nawq-euq mirtsaq maqngeur-a lor. Par anq-eu lawr khawf, arpoeq khoer nawq-euq navni jav-eu maqngeur-a laq. Nawr aqjeq mirnae heulof-aer janr-eu laer nawq-euq nuima-euq lafkhoer sharnoeq-eu le. Nawr tsawrhaq-anr maqngeur-a, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu mae. Ngaq, Aqnaqnir dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, coqdzae-awr saf tsaev-eu mae. Ghaqkhaer garkawv heu zagaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf guv duidui lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, dzeurlaf ngae-eu khoerzir-euq lafkhoer, aqyawfmaf aqgeu jeq mr-eu shar-euq maqkaq, tiqghaq paq nae mr-awr Miqyaer-euq dawq lafkhoer yamawr lawq nar, aqyawfmaf lafkhoer guv-eu nuima anrlar-euq mae. Khoerdurni mirkhanq khoerkhanq-eu lafkhoer maqngeur nar-awq ni-eu, meuq khoermeuq-eu lafkhoer ghawqmya ghaq teugar yamawr ngae tiqjawr lafkhoer aqyawfmaf guv-eu jeq javlar-euq lof-aer durni, aqyawfmaf jan-eu jeq ghaqkhaer lar-euq mae. Khoerlof durni, iqnan Kalizaq tiqpav tiqnav deuq jer jer laer taef yagaq-euq mirnae, aqyawfmaf nae ngaeq-eu jeq khoer yawqbaw sawrlof-aer, tsawrhaqzaq-anr yawzeu maqbaw lof durni, Miqyaer khawf yawzeu maqbaw ni yawqbaw sawrlof mr-euq mae. Aqjeq mirnae khoerlof mr nga nar-iq, ngaeq-eu jeq-aq nuima lafkhoer nae dovlar-euq mae. Tmr-eu jeq-aq maeqboeq nae dovle-euq mae. Ngaeqdov ngae tiqjawr lafkhoer ghawqmya paw heugar aertaq-euq Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-euq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-anr jaqmyawf myawf, Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq-anr jaqmyawf myawf-eu maqaer, Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu taq ngar bar pyeuf ma. Aerkhawf ni muiq-eu shawr-eu shawr saflar-anr myawf-eu mirnae aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui ha-euq lafkhoer dzawgeuf-eu jeq aqjeq mirnae nga laer nar-iq, ghaqkhaer-euq sanqbof heunar nga mir ardui-anr maeqnaeq laf-eu. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan mirtsaq maqanq khawf nawq-eu mae aer ngaejawr, nawr iqnan tiqjeqpaq damqma laer noeq-euq law nar-iq, nawr aqyaf tiq mawr damqma laer noeq-euq law nar-iq, nawr aqyaf ngaq-euq aqyaf heumawr ghaw-awr nae puq-awr nae, ngar aqyaf puq-awr nae-eu, ngaq aqyaf puq-eu nar-iq ngar tiq mawr damqma laer ngae tiqjawr lawr, maqngeur nar khawf ni ngar hawshuif dzaq ngae aqyaf tiq mawr damqma laer aer-eu law nar-iq, aqyuif aqnyir deuq, nawr yadamq mae. Aqjeq mir yadamq nga, nawq nae ngaeq-eu dawq khoer nawr tsawrhaqzaq nae sarjax dzaq maqnga, Miqyaer nae sarjax dzaq-euq mae. Khoerdurni aqjeq mirnae uqshoe zeugar Aqnaqnir lafkhoer mawrlar nga nar-iq, mirtsaq anqza-euq khoer-aq, nawq nae maqbif laer-euq maqaer-eu lawnmr-aq, nawr bif ma laer daq ma laer maqaer lawnmr khoer-aq nawq-eu pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni nawq nae ngaeq-eu mirnae khoer aqjeq mirnae nga, yawshawr saflar-euq lafkhoer nawr aerkeuv-euq mae. Nawr Miqyaer-euq lafkhoer lov nymr ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aerkhawf ghawqmya pov ardui-aq-euq lafkhoer mawrlar ngae tiqjawr lafkhoer, khoerzir-euq lafkhoer nae keuvle-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf ni iqnan Kalizaq myaqmyaq ni jer jer laer taef aer-euq mirnae, iqnan Miqyaer-euq lafkhoer-aq, Jarlif lafkhoer-aq heulof boftaq-eu mirnae, kharaer lof khawf maqmr keuv jir nya-a. Yawqha nuima keuv lafkhoer nae laer jir ni aer-eu mae. Aerkhawf ni nuima keuv lafkhoer aer khoer aqjox nuima keuv nmr le. Nuima keuv aer ngae tiqjawr lafkhoer-aq, nawr maqaer dovni, nawr maqngaeq dovni, nawq nae damq ma laer noeq-eu nar, nawr tiq ghaq maqaer naeq ni, nawr armyavni nuima keuvle laer yurle nae damq ler-awq. Aerkhawf ni aqdui ha ghawqmya pov Aqnaqnir-eu saqpir lar nar aqjeq maqnga. Baqnaqbar dzeurlaf ngae ghaqkhaer-eu sanqbof deuvma oeq-eu lafkhoer arsaq saqler gar 37 lafkhoer teugar yamawr lar nar-iq, aqyawf nar-iq aqjeq mirnae nga. Baqnaqbar nae mr-awq ngeur shaw laer, awr laer, Baqnaqbar heulof mr-awq ngeur shaw laer khanqsaer jaev nga laer aqyawf ha nae noeq nar tov noeq-eu mae. Aerkhawf ni ngar jir ni heulof mr ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf ni noeq-eu khoer-aq, aqdui ha pyur maqjav-eu khoernar ngar, ghawqmya pov aqdui ha heulof aer nya mir-a. Pyur maqmyaq lar-euq nar-iq aqdui ha bif ma damq ma laer aer nya mir-a. Aerkhawf ni pyur myaqlar ngae tiqjawr lafkhoer hawngae pyur myaqlar-euq nar-iq aqdui ha maqbif peuq nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ha khoerlof maqmr ni aqnan Miqyaer-euq lafkhoer nae aqdui ha mr kar-euq. Aqdui ha miqzaq maqov shaw nya-eu nar khawf ni, khaqdzer ya ov shaw nya nar khaqdzerzaq ghaq miqzaq-anr yawmuiq-anr ja shaw naeq-awr, miqzaq ov shaw nya-eu law nar, khaqdzer maqov shaw nya nar khawf ni, khaqdzerzaq-anr muiq-anr ov shaw-awr nae Miqyaer-euq lafkhoer aqdui ha sarjax zif nae daef kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae Aqnaqnir hawr saqpir lar ngeur sanr lar aqdui ha maqpyeuf ni heulof daef kar-euq. Jawrgeu nyiq jeq tiqjeq lafkhoer, khoeryamq lafkhoer ghaqkhaer deuq nae mr-eu shar-euq jeq lafkhoer ghawqmya dzirdzaq-anr yamawr-euq mae. Jawrgeu nyiq lafkhoer aqjeq mirnae-iq, gardzaq garkawv pyeuflar-eu ngae tiqjawr-eu lafkhoer ghawqmya pov khoerlof mr-eu shar-eu mirnae, meuq khoermeuq lafkhoer suqsaq lar-euq jeq jav-euq mae. Ghawqmya ghaq guv duidui lar-euq mae. Aqjeq mirnae nga tiqpov tiqnav maqov shaw nya-eu deuq-aq, ghaqkhaer khoerdeuq aqyawfmaf maqmuiq jeq mr nga. Hawr nae ghaqkhaer khoerdeuq maqtsaq jeq mr nga. Gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr lafkhoer ghawqmya jeq maqngeur nar ni, gardzaq garkawv khoer keuvlar ngae tiqjawr lafkhoer gardzaq garkawv-anr nga laer-aq, gardzaq garkawv keuvdovlar-euq ngeur sanr lar yawmuiq jeq khawf javlar-euq mae. Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-eu deuq-aq, gardzaq garkawv dovlar ngae jan-eu nuima ziflar-euq mae. Aerkhawf ni Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-anr maqsiqnya-euq tsawrhaq, tiqjeqpaq yawmuiq jeq khavjeq-ir-eu jeq dovlar-awr nae, yawmuiq jeq dovlar ngae tiqjawr lafkhoer jabu jadoer jeq dovlar-euq mae. Khoerdurni Aqnaqnir hawr saqpir nae mr-eu shar-euq khoer, ghaqkhaer Beqtuvluv maqsiq, ghaqkhaer Beqtuvluv nae aer-eu nar-iq aqyawfnyaf khoergar ghaqkhaer Aqnaqnir shir-euq ngeur sanr lof durni, aqcawq guv duidui lar-aq laer khawf ni yagaq ma. Khoerlof durni iqnan guv duidui-awr iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali nae mr-euq jeq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq maqmuiq-eu tsawrhaq, aqyawf yawshawr lawnmr-aq maqshawr-eu tsawrhaq nae aqjox jawr-eu heulof ghae nae, iqnan ardui dzirdzaq khawf tov-aer mae. Iqnan Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq lafkhoer heugar nae ngaeqdoer aerdoer-eu jeq lafkhoer yadaq-euq mae. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae iqnan ghaq tiqkawv lof yurgeuf kar-euq. Gardzaq garkawv dovlar ngae aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuf nar-iq, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr jawrnaeq maqngeur, Miqyaer jawrnaeq kar-euq. Hawr ni Miqyaer-euq dawq-anr cantae kar-euq. Dzeurlaf ngae ghaqkhaer deuq, ghaqkhaer 12 ghaq khoer aqyawfmaf aqgeujeq keuvle-euq maqkaq, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu jeq, Yeqsur Kali nae maeq-eu jeq aqyawfmaf mr-euq mae. Khoerdurni Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-euq mae. Cantae-euq lof durni ghawqmya pov gardzaq garkawv keuvlar ngae aqjox nga laer aqgar, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 5 yawnyir 12-awr nae 16 lafkhoer mawrlar ngae tiqjawr lafkhoer, aerkhawf ni 12 nae 14-anr keuvnae aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq lawr. Heugar mawrlar ngae aqjox aertaq-euq nga laer nar-iq, aqcawq tiq ghaq-iq aqyawfmaf naeq-aer maqgm ler peuq-eu khawf, mirkhanqzaq aqyawfmaf-anr noeqpoeq-awr taqhuiq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq zaqmiq aqbur khawf, zaqyo aqli khawf, ghawqmyani tiqjawr saq-aer tiqjawr myaqlar luf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer ghaqkhaer deuq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq ghanrcae bisiq bimawr-eu jeq, hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mr-euq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, Sawrlaqmoq-euq guirga ceuq-anr, ghawqmya pov heu aryamq ya lafkhoer, Sawrlaqmoq-euq guirga ceuq-anr uiqler-eu aer ngae tiqjawr lafkhoer, ghawqmya pov heu lafkhoer, iqnan Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, uiqler ngae jawr ngae tiqjawr lafkhoer, Miqyaer-euq dawq jagar yagaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeq gar yagaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aertaq-euq mae. Nawmaf nyiq ghaq smr ghaq tiqgar uiqler nar-iq nawmaf gharcae tsawrkaq geuf-awr aqyawf jawr ma. Aerkhawf ni iqnan myaqmyaq yamawr ngae, tiqghaq paq tiqjeq mr-eu mawr nar-iq jabu jadoer-eu, khoer Miqyaer-euq dawq ja-eu maqngeur-eu, yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov, yawqha-euq nuikhanr maqngeur nar tiqghaq paq mr-eu shar-eu jeq mawrlawq nar-iq, uqshoe Aqnaqnir-awr Saqpirlav-anr hawngae tiqjawr lafkhoer, Baqnaqbar damq mirnae aqyawfnyaf jir khoerlof damq ma laer aqyawfnyaf jir khanqsaer jaev-eu laer noeq nae mr-euq ngeur sanr durni, heugar par hawlar ngae tiqjawr lafkhoer aqjox nga. Aqnaqnir aqyawf-euq lafkhoer keuvle-euq jeq nuighaq mawr-euq mirnae, aqcawq tiqghaq aqyawfmaf naeq-aer maqgmq ler paq-a, ghaqkhaer deuq naeq-aer maqgmq ler paq-a laer aertaq-euq jeq pyeuf-a. Ghaqkhaer deuq naeq-aer maqgmq ler taq-euq mirnae, aerkhawf ni khavjeq ghae-eu jeq ghaqkhaer deuq-anr zmq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr zmq-eu mae. Nawr Miqyaer-anr jan-anr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu law nar-iq nawq-anr zmq mae. Aerkhawf ni nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni, nawr Miqyaer-euq zaqma laer taef, Kalizaq ma laer taef aerkhawf ni nawq-euq lafkhoer nae maqdov lar-aer, nawr yaeqbawq sawrlar-aer tiqgar-ir ngae tiqjeq ngae, tiqgar jawr ngae tiqjeq mr law nar-iq, nawq-euq lafkhoer sarjax maqzif-eu law nar-iq, Aqnaqnir-awr Saqpirlav ngeur sanr lof-aer tov pyeuf-eu ngeur sanr lof-aer nawq nae guiqlanq shar-eu khawf ni baoq maqjav. Khoerlof durni haeqgar ghaqkhaer deuq nae mr-euq Miqyaer ghaqkhaer deuq-anr ghoeghoe-aer aqyawf khavjeq-aer ghae jeq mr ma laer ngae tiqjawr lafkhoer, Beqtuvluv maf nae mr-eu aqjox mr-euq nga. Heugar tsawrhaq tiqghaq nar-eu gar yamawr lar-euq mae. Aqyawf nar-eu gar yamawr ngae tiqjawr lafkhoer aqjox nga. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq ghaqkhaer deuq-anr khawf jan-eu mae. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq ghaqkhaer deuq-anr khawf narhaq mae. Iqnan nawr lawr, nawr lawr, iqnan nawr nawq-eu saqlaq nae maeq-eu gar nawr aqjox-eu narhaq nmr le. Maqngeur nar nawq-eu saqlaq maeq-eu gar, maqngeur nar-iq nawq-euq pu-euq lafkhoer kavma kavnae aer-eu gar, maqngeur nar ni buqsaer nae aer-eu gar taef narhaq-aer lor. Nawq-euq buqsaer arnavni nya lar. Hawr nae nawq-euq saqlaq dawq hawr nae nawq-eu buqsaer dawq aqjox-eu la. Teumirnae ghawqmya paw aqdui-aq heulof taef noeq mir-a. Yeqsur Kali-anr jan-aer gar khoer, nawr nawq-euq pu-euq lafkhoer maqngeur nar-iq nawq-euq buqsaer ngae jeq-awr nawq-euq buqsaer khoer Yeqsur Kali-anr hageuf mae laq? Yeqsur Kali-anr jan-anr nae daef-eu mae laq? Teumirnae Yeqsur Kali-anr jan-anr nae Yeqsur Kali-anr hageuf-eu law nar, nawr jir nawq-euq buqsaer-eu aerdawq-anr ngar taq narhaq laer aer maqngeur. Aerkhawf ni narhaq-eu tsaq mae. Aerkhawf ni iqnan ghawqmya pov aqdui-aq yamawr ngae tiqjawr lafkhoer haeqgar hawma ghaqkhaer-eu sanqbof deuvma 5 yawnyir 15 lafkhoer taq-eu khoeruqtaf, Beqtuvluv cantsaev ngae, aqyawf-euq arbar narsmr taef-aer khawf, nar-awr gawr-euq tsawrhaq-anr bibar smrni, aqyawfmaf-anr garma-anr bafdov lef-awr, yufzar-anr maqngeur nar, parsiq-anr bi yuf taq-euq. Aqjeq mirnae dawq heudawq lafkhoer arbar-eu bar mawrlar nga tiqjawr lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui-anr maeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqkhav jeq-aer ghae jeq mae. Teumirnae Yeqsur Kali aqyawf aqjox taq-euq maqkuv sanqbof khawf aertaq-euq mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr aryamq bif jir taq-euq ma. Nawmaf-anr aryamq bif jir taq ma. Khavjeq-aer ghae jeq nawmaf bimr-eu laer ngar aryamq biftaq-euq ma. Aqmyan keuvni ngar nawmaf aryamq dawq-a siq. Ngar nawmaf nae aqmyan keuvni yajawr-a siq. Yeqsur Kali aqyawf ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoerlof durni iqnan nawr lawr, iqnan Miqyaer-euq dawq aqmyan keuvni aqdui-anr yabi maeq la? Iqnan maeq-eu taef maqngeur, aqdui aqcawq maeq-ir jeq tsaqlar-euq mae. Iqnan aqcawq-eu gharduq gar-anr guiqlanq pyeufni tsaqlar-euq mae. Khoer-aq nar-eu jeq lafkhoer-aq, Beqtuvluv-euq arbar narsmr-anr smr dav-ir ngae, aqyawf-euq aqkuir nar-eu gawr jeq taqler-euq mae laer mae. Khoerdurni nawq nae ngaeq-eu dawq tiqdawq lafkhoer nae aqyawf-euq lafkhoer ghaq baq-eu tiv-eu jawrluf ngae, nawq-euq dawq nae bi taqler-awq. Nawq-euq dawq nae ghaq bi anrlar-awq. Nawq-euq dawq nae ghaq bi anrlar-awq. Nawr khoerghaq lafkhoer aqjeq mirnae nar-eu nga, khoerjeq jeq heulof nga laer jabu jadoer-eu jeq maqngeur. Teumirnae iqnan jabu jadoer-euq jeq nawr ngaeq nga laer aer maqngeur. Aerkhawf ni nawq-euq ngaq-euq lafkhoer nuima heujeq anr-eu law nar-iq, aqdui ha jawrpar kar-euq, aqdui ha daefpar kar-euq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqsur lawr dur nya. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer aqsur lawr dur nya. Heugar smq deuv lafkhoer aqdui ha dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer-euq tsawrhaq khaeq-awr khav-eu jeq-anr zaqmawr ngae sarjax yif-eu mae. Teumirnae iqnan nawr ngar lawr, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf law nar-iq, nawr khoerghaq ngaeqlar mir khoerghaq ngaeqkhof taq taeq. Nawr khoerghaq aerlar-eu mirnae, khoerghaq myavnav navlar-eu mirnae, nawq-anr myavmoq moq laer mae, myavmoq moq haw nga laer heujeq aer-eu taq taeq. Iqnan nawr khoerlof pyeuf law nar-iq, iqnan nawq-anr aer-eu khoer-aq aqsur nga laer yasiq nya. Ghawqmya paw aqdui ha tiqghaq paq nae ngaeq-eu gar, tiqghaq paq nae tsafle dzawrle-eu gar aqdui ha narhaq ngae tiqjawr lafkhoer nawq-anr yasiq nya-euq mae. Iqnan nawq-anr tsafle-euq khoerghaq aqyawf lafkhoer arnavni ghae la? Aqyawf jan jeq arnavni ghae la? Khoerdurni haeqgar pirma deuq hawr nae gar saqgaer deuq lafkhoer mawrlar-euq mae. Pirma hawr nae teugar saqduqgaer deuq lafkhoer mawrlar-euq mae. Heudeuq lafkhoer aqjox mawrlar nga nar, pirma deuq aqyawfmaf lafkhoer aqjox pyeuf la? Aqyawfmaf lafkhoer jan-eu nuima anr-eu ngeur sanq lar dawq ngaeq ngae nar khoerlof mae. Iqnan Kalizaq myaqmyaq ni tawr jawr mae. Gawqjawq le kawv can-awr nae uiqler-awr khar ngaeq mawf ngaeq-eu, jaqgar hawlar nar-iq, uqduq tanqnymr lar nar-iq, miqtseq yawmuiq duq-anr nae garnyi nyi garnyi deuq hawmuiq-a Shaerjeuf-eu dae ma. Aerkhawf lafnyir paw ghofdov nar nga mae, pirma lof dur ler-a. Saqduqgaer deuq lof dur ler-a. Saqduqgaer deuq khawf tawvluf ghae mae. Aqyawfmaf lafkhoer yawqjeq nav-euq siqnya-eu mae. Jarlif yawqdeuv nav-euq aqyawfmaf maqhaw ni guijir nya-euq mae. Iqnan heulof durni guiqlanq shar khawf ni ni-euq aqduimaf zanqler paq shar nya. Aerkhawf ni shar-eu khoer hawr nae daef ngae tiqjawr lafkhoer shar nya-eu taer taq gar taer taq haw. Yawdaef daef-eu aqjox daef nga lawr haw. Khoer durni iqnan pirma deuq hawr nae haqgar Saqduqgaer deuq lafkhoer haw ngae tiqjawr lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, heugar Sanqpaq Yeqsur-euq Kali ghaqkhaer deuq-anr aqyawfmaf khaeq-eu khav-eu jeq mr-euq mae. Khoer durni iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar khaeq-eu khav-eu jeq keuvle ngae nawr uvcir daq cir-euq mae. Nawr sarjax zif-euq mae. Ghawqmya paw aqdui ha nar-eu gawr-eu jeq keuvle maqaer, aqcawq nae tiqpov nav ja bu ja doer-eu jeq maqaer, tiqpov nav dawqcar car-eu uqduq tanqnymr nae dawqcar car ngae tiqjawr lafkhoer nawr lafkhawf taef taef gar nyiq nyiq car law nar-iq, khoer baqnuir nae haw-eu ghaq nawq-anr hawdoer-euq mae. Maqngeur nar ni shafdawr maqsiq nga. Aer ngae tiqjawr lafkhoer nawq-anr khoer baqdanae ghaq baq mae. Nawr yasiq nya mae. Nawq-anr shafdawr maqsiq nya nga laer ngaeqlar ngae khoerghaq lafkhoer aqyawf dawqcar nae car nya la? Miqyaer-euq dawq arnav siqnya la? Aqdui-aq yasiq nya-euq mae. Teumirnae jaqlaer khar baw lar-eu paw aqdui-aq maqya pyawr-ir-a. Jaqlaer khar baw-eu paw aqbawr lof-aer aqdui-aq maqya coq-ir-a. Aqyuif aqnyir deuq, khoer durni ghaqkhaer heudeuq aqyawfmaf sarjax zif-euq ma. Sarjax zif-ir nae aqyawf haqmaf yawdaef daef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, sarjax zif-ir nae yawdaef daef-eu lof durni, aqyawfmaf-euq lafkhoer khaeq-eu khav-eu jeq keuvle-awr hawr nae binyaef-eu jeq mawr-eu mae. Teumirnae aqjox-aer aertaq-euq nga heugar smr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrhaq khaeq-awr khav-eu jeq yamawr ngae sarjax zif mae. Aer ngae tiqjawr lafkhoer, oeqsoeq gar aqdui-aq nae yamawr-euq ngeur sanq lawr haqgar ghaqkhaer deuq binyaef-eu, ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ngaq yawnyir tser lafkhoer aqjox-aer taq nga. Khoerngae aqyawfmaf ghaqkhaer deuq-anr nyaef-awr, kuv-anr nyaef, kuv-anr nyaef ur taq-euq mae. Kuv-anr nyaef anr taq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, aerkhawf ni aqyawfmaf kuv-anr nyaef anr taq ngae tiqjawr lafkhoer, aqyawfmaf kuv-anr ya binyaef anr-eu nga laer aqyawfmaf ghaq maqbaq-a. Aqyawfmaf khoer laqkhaq caer-aq. Khoer durni aqyuif aqnyir deuq, heu ghaqkhaer deuq-aq kuv binyaef anr-eu nga. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha kuv maqbi nyaef anr khawf, irkanr jawr khawf ni kuv-anr binyaef anr taq lof ghae. Aqjeq mirnae nga, aqdui lafkhoer ghaq baq-eu tiv-anr, aqduimaf lafkhoer ghaq baq-eu jeq, nawr ghaq aqgeu jeq-anr baq nga laer nuighaq hawmawr nae aqdui-anr khoergar nae nyaef suf lar-eu mae. Khoer durni aerkhawf ni aqjeq keuvle teurle maqkaq, aqdui ha Miqyaer-anr dawqpae taq ni yawdaef daef-eu law nar-iq, ghaqkhaer heudeuq kuv-anr binyaef anr khawf aqyawfmaf lafkhoer khavjeq ghae jeq yamawr-eu mae. Anr sheuqdov naeq-euq mae. Khoer durni Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu mirnae, aqyawf lukhanq-anr bi baq-anr loq bi maqanr khawf ni, aqyawf-aq tiqghaq maqmawr-euq gar ghofdov lar nya-euq mae. Khoer durni ghaqkhaer heudeuq lafkhoer khawf ni tawq-anr ngae tiqjawr lafkhoer aqyawf ha-euq lafkhoer ghofdov lar nya-euq mae. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ngaq yawnyir tser ghoe nae nyiq tser lafkhoer taq-euq. Aerkhawf uqcif paw Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqghaq kuv-eu larghov deuq panle-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov ghae-awr, sheuqdov ghae-awr aer-eu, Nawmaf le-awr uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer yawf-awr, aqyawfmaf-anr daef-eu jeq bif-eu dawq tawvluf jamaeq naeq ler-awq. Teumirnae iqnan nawq-anr maeqnaeq laf-euq mae. Ghawqmya paw aqcawq khoerghaq hawlar-eu mirnae, heughaq ngaeqlar-eu mirnae, iqnan aqdui ha ngaeq-eu jeq khawf ni maqngaeq peuq. Aqyuif aqnyir deuq-or, kurcawq maqmir-a. Nawr ngaeq-eu jeq khoer yawtsaq mae laer siqnya nar, Miqyaer dawq lafkhoer ngeur mae laer siqnya nar nawr ngaeq paw. Ghawqmya paw aqdui ha Miqyaer nae tsaqler-eu maqngeur, tsawrhaqzaq-anr tsaqler ni aqdui ha ngaeq nya. Pu tiq pu-anr jawr nae tiqgar-anr paw jawr nae ngaeq ngae tiqjawr lafkhoer, ngar heulof ngaeq nar ngeur khawf maqngeur-eu khawf, maqngeur laer siqnya khawf, ngar heulof par ngaeq nar khawf ni, khoerghaq-anr maqtsaqler-a, khoerghaq nae maqbi hawdoer mawf nya. Marmawr ler nar haeq heu lafkhoer, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer, muiq-eu yawshawr miqzaq-euq aryamq heu nya lafkhoer jawr ngae tiqjawr, nawr khawf yawshawr miqzaq-anr jaqmyawf myawf-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqnaqnir taer myawf-eu maqngeur-a. Heugar heudeuq taer myawf-eu maqngeur-a. Ghaqkhaer heudeuq-eu lafkhoer nawr jir ni heudeuq-anr khaeq-eu khav-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoerdurni uqshawq yawnav-aer laer le-awr nae uqduq tanqnymr nymrma daef-eu jeq maeqnaeq ler-awr, nawr maeqnaeq ma lor. Daef-eu jeq ngae guiqlanq dawq taer maeq gar aer-a lor. Daef-eu jeq khoer nawq-eu lafkhoer bawgeuf bijawr geuf-eu jeq, nawq-eu lafkhoer nae mrdov shardov laf-eu jeq, aqcawq jawrgeuf-eu jeq. Khoerdurni uqshoe ba Aqnaqnir Saqpirlaq lafkhoer par ghofkeuv-ir ma. Baqnaqbar nae mr-eu jeq khoer-aq, aqcawq uqduq tanqnymr-euq lafkhoer bihuiq bimanr lar-eu jeq-anr bihaw geuf-eu jeq-anr janr-aq. Aerkhawf nae Aqnaqnir Saqpirlaq nar mae khanqsaer jaev-eu jeq-eu mirnae, myavnav-eu jeq-anr nuima lafkhoer nae dovlar-euq maqngeur mirnae, heulof mr nga heulof mr nga laer bihaw-eu jeq mirnae, iqnan kalizaq ghanrcae tov jawr-eu law nar khawf, aqdui ha lafkhoer lavpar kar-euq, aqdui ha jawrgeuf kar-euq laer khoerlof aer jeq pyeuf-eu ma lor. Khoerdurni haeqgar ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir nyiq tser tiq lafkhoer khawf aertaq-euq mae. Ghaqkhaer deuq dawq khoerdawq zagaq-eu mirnae, uqshawq yawnav-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr urler-awr, urler-awr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq lar-awr, khavma armur hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqyuif aqtsu dawqtawvluf kuruiq jir-awr, kuv-anr nyaef ur taq-euq ghaqkhaer deuq-anr bisheuq dovlaq ir-euq mae. Teumirnae, kuv-anr nyaef-anr taq-euq ghaqkhaer deuq bisheuq dovlaq ler mae nga. Heugar mawrlar ngae tiqjawr lafkhoer, Jarlif heugar aqdui ha-euq lafkhoer mawr ngae, ghaqkhaer Pawrluv-anr Lormav meuq-eu jawr ngae, aqyawf-euq saqlaq tiq ghaq laer jir par mawrlar. Aqyawf-euq saqlaq khoerghaq nar mae, Gaqbeq laer aqjeq khoer Gaqbeqleqlar laer kur-eu mae. Khoerghaq nar Lormav-euq meuq-anr aqyawf-euq sanqpaq pyeuf-a siq. Khoerdov ni heugar guiqguir le nar aqdui ha lafkhoer mawrlar-euq mae. Khoerghaq nar mae dzeurlaf ngae, ghaqkhaer heudeuq-euq lafkhoer maqkeuv laer ni Yurdav aqjeq jeq laer kur-awq myav ghaq lafkhoer arnawq-a. Khoerdeuq khawfni Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ma laer aer aer jawrgar nae, aerkhawfni aqyuif aqtsu geuf-awr sheuqghae-euq khoerghaq bisaef nya laer-aq byovjir mae laer taq hawmya pov. Aerkhawfni heudeuq lafkhoer khawfni tov mawrlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, heugar oe-eu lafkhoer aqdui ha-anr mawrlar-eu dzawgeuf jeq, Miqyaer-euq dawq navmaqtser, Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqbyaer. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu maqbyaer laer aqdui ha-anr maeqnaeq laf nga. Nawq-anr ngaq-anr aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu maqbyaer. Teumirnae nawr ngar byaer-ir lor. Iqnan ghawqmya pov saqlaq geuf taq-euq maqngeur nar-awq ni-euq aqyuif aqtsu geuf taq-euq Miqyaer-euq dawq byaer. Byaer-euq aerkhawf maqmaeq ni can gar aer maqngeur-a. Aerkhawfni ngaeq paq-eu gar maqngaeq, maqaer paq-aer ghae jeq-aer aer, aer paq-aer ghae jeq-aer maqaer mirnae iqnan Kalizaq armur khawfni maqhuiq maqmawr lar-euq mae. Aqjeq mirnae nga nar Kalizaq armur lafkhoer dzeurlaf ngae, pirma deuq Saqduqgaer deuq jawr-euq ngeur sanq lar iqnan Kalizaq armur khawf heulof jawrnaeq-euq mae. Khoermirnae maqhuiq maqmawr lar laer khoerlof aer jeq pyeuf-eu ma. Aqnyir dawq ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ngaq yawnyir 29 lafkhoer yawtaq nga. Khoerngae Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aer-eu aerkhof naeq-euq mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu tsaq mae. Ngamaf laer aer khoer nawq-anr tiq ghaq anr-eu mae, ngaq-anr aer-eu mae. Iqnan Kalizaq Miqyaer-euq zaq pyeuf nar-iq, tsawrhaq-euq zaq-anr taq narhaq laer aer-eu maqngeur. Narhaq-eu khoer-aq aqyawf jeq yabaw-a. Tsawrhaq-euq zaq-anr jir ni-eu khoerghaq nae aer gar taq narhaq mae. Aerkhawf ni narhaq khoer aqjox ya narhaq laer yasiq nya. Teumirnae iqnan aqdui maeqnaeq, teumirnae aqjox aertaq nga gar. Ghaqkhaer sanqbof lafkhoer 33 lafkhoer, nawmaf nae darkawq lafzaq-anr gheu sheuq-awr saef-eu Yeqsur-anr aqdui-euq aqpoeq deuq-euq Miqyaer nae bi ghofdaeflar-euq mae. Uvlanr-euq ghaq hawr-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav-anr noeqpov noeqpar-eu jeq hawr-eu iqbax pyaeq-eu jeq bif-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-anr aqcawq-euq armar paw, aqyawf-euq armar paw ciqgor naeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae heugar mawrlar nga, laqtar-euq bar hawmawr lar ngae tiqjawr lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali aerkeuv taq-euq mae. Darkawq-anr gheu ceuq-eu aerkhoer Yeqsur Kali. Teumirnae ngaq-euq gharduq nawq-euq gharduq gheu ceuq-eu mae. Lafov par ngae armar paw nuirnuq mae laer taq mae. Armar paw khoer-aq nawr jir tiqnan Yeqsur Kali armar paw yanuir-eu mae. Aerkhawf ni nawr nuiler-eu khoer aqjox yanuiler-eu la? Iqnan aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae ghaqkhaer deuq aqyawf ha-eu daefzir lafkhoer mawrlar ngae tiqjawr aqjeq keuvle teurle-eu khawf maqkaq, aqyawf ha nar laqkhaq caer tavni ghofler-euq laer yamawr lar-euq mae. Laqkhaq caer tavni dov-ir mae jeq. Teumirnae heugar dzawgeuf-eu ngaq-euq lafkhoer heugar arsaq saq-ir-eu aqjox aertaq nga. Heugar mawrlar ngae aqjox nga. Heugar armar paw-euq heubar-euq lafkhoer hawr nae heugar mawrlar ngae, pirma deuq aqyawf ha-euq lafkhoer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar sheuqdov ghae-aer nae jir ni-eu aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer deuq tiqpov sheuqdov ghae tawq, sheuqdov ghae-aer nae aqyawfmaf bawqdzaq ngae tiqjawr lafkhoer heugar aer-euq mae. Gaqbeqleqlav khoer ghaq aernaeq-eu, Gaqmaqleqlav aer khoer-aq heugar aernaeq-euq mae. Pawrluv-euq saqlaq pyeuf-eu Lormav-euq meuq-anr khoerdurni yawqjeq navkar mawr ngae tiqjawr lafkhoer, dawq khoerdawq-anr yagaq ngae laer ngae tiqjawr lafkhoer aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq lawr nae, iqnan nawr Miqyaer-euq dawq ya ngaeq-awr nae, Miqyaer-euq dawq lafkhoer Jarlif lafkhoer nae bi dawrcoeni ngaeq-eu lawr nar-iq, nawq lafkhoer daefzir lafkhoer guiqlanq za-eu taef-a. Nawr muiq-eu shawr-eu shawr Miqyaer-euq baoq aryamq lafkhoer jawrluf taef-a. Aerkhawf nawq-eu lafkhoer nawr heu tiv lafkhoer nawr maqjawr-eu nar-iq, nawr tsawrhaqzaq-anr tae mrtsaq-aer nae Miqyaer-euq dawq-anr maqmr tsaq ler nar, tiqnan nawr Aqnaqnir hawr Saqpirlav jeq-aer pyeuflar-euq taef-a. Aqnaqnir hawr Saqpirlav khoer-aq aqjeq mirnae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu jeq, jaqmyawf myawf-eu Miqyaer dawq-anr maqcan tae-euq mirnae, yawdaef daef-eu khoer maqsiq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu mirnae, iqnan Kalizaq pyeuf nga laer yawqha seqleq khanqsaer tae daef-awr Miqyaer-euq seqleq khanqsaer maqbi dawr nar, Miqyaer-aq nawq-anr Aqnaqnir lof Saqpirlav lof maqbi shir-eu khawf, iqnan nawq-anr tiqnan tiqjeq bi keuvle mae. Iqnan nawq-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae heugar aqdui ha heugar arsaq saq-ir-eu gar yawmawr ngae tiqjawr khoer aqjox nga. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma ngaq yawnyir 30 yawkhoer aertaq-euq 30 30. Khoermirnae, nymq-mr tsawrhaq heudeuq-anr tiqjeq-iq maqjanr naeq ni bijawr taq-awq. Bijawr taq-awq. Sher laer ngar nawmaf-anr sharmawf mir-a. Aqyawfmaf-euq bawqtov hawr-eu mr-eu jeq tsawrhaq-anr nae dovle-euq ngeur-eu nar, yawqngaef pyeuf-ir taef-a. 39, aerkhawf, Miqyaer-anr nae dovle-euq ngeur-eu nar, nawmaf aqyawfmaf-anr maq lavcoeq nya-a. Khoeruqtaf, nawmaf Miqyaer-anr guirdeuv deuv-eu nga laer mawrlar-eu baw-mr. Aqjeq mirnae dawq heudawq nga iqnan aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq nawr iqnan Miqyaer nae guirdeuv deuv-eu nya laq? Maqngeur nar tsawrhaqzaq nae guirdeuv deuv-eu nya laq? Nawr Miqyaer nae guirdeuv deuv hawr nae ngae tsawrhaqzaq, Miqyaer nae guirdeuv deuv tsawrhaqzaq nae guirdeuv nawr aqgeu jeq geuf le? Ngar lawnmr-aq, tsawrhaqzaq nae guirdeuv deuv-aq ngar geuf ma. Aerkhawf ni Miqyaer nae guirdeuv deuv-aer ngar maqdeuv peuq nya. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae guirdeuv deuv-eu tsawrhaq Miqyaer nae diq-awr Miqyaer nae khaeq-eu gar yadaq mae. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae guirdeuv deuv-eu tsawrhaq deuq-aq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu ngeur sanr lof-aer, tsawrhaqzaq nae guirdeuv deuv-awr Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-awr daef-eu tsawrhaq taq Miqyaer nae bif-eu guiqlanq yawdzanr, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq, yawshawr saflar nae cawqcawq-eu aryamq lafkhoer nawr muiq shawr-eu shawr saflar-anr ghoeghoe-aer nawr yawdaef daef nae guiqlanq za-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, khoerlof dui nae heugar uqshoe aer-euq ngeur sanr lof-aer arsaq saq-eu, Miqyaer aqyawfmaf-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae shafdawr-eu jeq-anr daq-eu geur-eu tsawrhaq laer sawrnaeq-eu mirnae, ghaqkhaer deuq khawf armur-euq maeqshi nae laqkhaq caertavni dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf Yeqsur-euq Kali mae laer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer hawr-eu nymr yawqnymr navluf-eu lafkhoer dawqmaeq maeq-awr maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawr lawr nae maeqnaeq tsovnaeq nmr ma lor. Iqnan nawr aqjeq mrluf le? Nawr aqjeq jawrluf le? Nawr Kali-euq lafkhoer nawr aqgeu jeq mrluf le? Nawr Kali-euq lafkhoer nawr ja bu ja doer-eu tiv mrluf le lor? Maqngeur nar-awq, nawr Kali lafkhoer huiqlar manrlar-eu tiv mrluf le lor? Nawr Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni nawq-euq nymrshawr jir lafkhoer nawr daef nmr ma laq? Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu nymrshawr jir pyeuf-eu law nar-aer, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq mqtav lar-or par nae nawq nymrshawr jir keuvle-eu taef-a. Aerkhawf ni khaeq-eu khav-eu jeq-eu lafkhoer nae Yeqsur Kali-anr guirdeuv deuv-awr Miqyaer nae guirdeuv deuv nar nawq nymrshawr jir lafkhoer keuvle taef-a. Aqyuif aqnyir deuq, khoerlof durni aqdui ha aer-eu ngeur sanr lof-aer dzawgeuf-eu uqshoe aqduimaf nae yamawr lef ngeur sanr-aer yawshawr saflar-euq baoq-eu aryamq lafkhoer dzawgeuf jaq jeq nga. Tiq, Aqnaqnir hawr-eu Saqpirlav nuima gm-euq mae. Iqnan nawq-euq miqzaq maqngeur nar nawqli nawqbur maqghov shaw nya-eu jeq, nawq-euq khaqdzer maqghov shaw nya-eu jeq ja nar-iq, iqnan Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer nae aqdui ha dzawgeuf-awr Miqyaer yaerdawq lafkhoer nae aqdui ha ghovshaw ni nymrshawr jir lafkhoer guiqlanq pyeuf kar-eu nyiq, gardzaq garkawv pyeuflar-eu jeq, gardzaq garkawv pyeuflar nga tiqjawr lafkhoer aqgeu jeq yabi pyeuflar, nawq nymrshawr jir shaq-eu zanq jeq keuvle nar-eu gawr jeq keuvle nar-iq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae taqler ni nawr guiqlanq shar-awq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-aer ghoe-aer nawr mr-awq. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ngeur sanr lof-aer nawq nymrshawr jir lafkhoer nae aqjeq keuvle-eu teurle-eu maqkaq, lawqhaw jeq keuvlar ngae nawq-euq lafkhoer nae aqcawq bi haw muiq-awq, bi dzawgeuf-awq. Smr, khaeq-awr khav-eu jeq-anr zadaq-euq khawf, teumirnae iqnan ghawqmya pov aqdui aqkhoer khaeq-eu khav-eu jeq sher-anr sar yadaq-eu jeq jav-eu mae. Teumirnae oeq lafkhoer-aq Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqbyaer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq maeq-eu nawq nymrshawr jir lafkhoer taqbyaer. Miqyaer-euq dawq yawqjawr nav nawq nymrshawr jir lafkhoer byav lawr. Ngaq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq za-eu mae lawr. Dovni ngaeqlaeq tmrca-euq jeq jav nar khawfni iqbax sharpyaeq ma lawr. Khoerdovni ghawqmya pov iqnan haeqgar dzawzaq deuq naeq-aer tiqkawv lof ya dzawlar-awr, haeqgar aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof yawf nae uqduq yaqngaeq lar-euq khawf, ngar bymr mirnae maqngeur. Aerkhawfni ngaq-anr heutiv-anr bi yawf-awr nae ngaq-anr bi ngaeqnaeq laf ghaq Miqyaer mae. Muiq-eu shawr-eu shawr saflar-euq baoq aryamq lafkhoer yawf-awr nae, heudovni aqma navsir aqda saqlaq lor hawr nae aqbur tirmaf gur maqli maqyawf deuq nar hawr nae saqlaq arsanq hawr nae yawf deuq nar lafkhoer khawfni Miqyaer nae oe-euq guiqlanq yawdzanr maqtsaevler ni aqyawf ha lafkhoer nuisar javluf-ur lawr. Guiqlanq ma. Saqlaq arluf-anr lafkawv taev naeq kar-euq zawr-ir muiq-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tiqkawv mya-awr, ghaqkhaer deuvma ngaq nar, Aqnaqnir-awr nae Saqpirlav garkawv nar yawdov dov laer heulof mawrlar-euq mae. Saqlaq arluf nae aer-euq nar, maeqbawq gm-euq, maqmuiq-eu dzerdzaq-anr maeqbawq gm-euq, khanqsaer tawv mawf-eu dzerdzaq-anr, jaqmyawf myawf-eu dzerdzaq-anr nar, yawf nae garkawv uqdzan taqtaq-euq nar, yawshawr saflar-euq baoq aryamq laer heulof-aer taqtaq nga nar, yawshawr saflar-anr jaqmyawf myawf-euq mae laer heulof-aer Beqtuvluv nae heulof-aer naeq nya nar coqdzae ghae mae. Nar-eu mirnae khoerngae zir-eu nar, yawshawr saflar gar mr gar yawdui yawkhav mawr-eu mae. Nar teumirnae teulof-aer bi dzawgeuf mawf mya yawqghaq navluf nar, saqlaq lor arjeq nae maeqtaq-euq keuv jav mae de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 5-euq teugar Aqnaqnir-anr nae Saqpirlav-euq garkawv khawfni, aqgar nae nar hae nyiq ghaq tiq ghaq-anr ir ma de. Nyiq ghaq tiq ghaq nar aqsur ghaq nga laer aer-eu nar, saqlaq arpir aqgeu deuq jawr nae sheuqghae luf nga laer aer nar, aqyawf maqaer jawr nae sheuqghae luf mae. Aqyawf nar ghaqkhaer deuvma 3 lafkhoer maeqlar mae. Aqgeu jeq garkawv nga nar, garkawv kawv ma mawrlar-eu nar, kuircawv tiq ghaq taqler-euq gar mawrlar mae. Teumirnae nymq-mr aqyawf laeqhmq dan taq nga saqlaq arpir-anr aryamq bifnaeq ma. Gar jawrluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq par puq ma lawr. Aqjeq mirnae nar, iqnan ngamaf heugar nymrcif dawq ya lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq tiqdeuv yawr nae tiq ghaq ngaq kawq byanni laer yurdav nae lof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeufler-a lawr. Teumirnae gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq-anr maeq-aer noeqmuiq duidui mya arlawr. Aqjur pyeuf aqjur par ghae lawr khawf, Miqyaer-euq lafkhoer zifdan ni zif-awr nae tiqkawv lof-aer gar tiqkawv lof mr davlaf-eu jeq pyeuf mya pyeuf ma lawr de. Teumirnae heugar maeq gar maqle-anr sheuq-eu ngar guiqlanq tiqpov sar mawf mya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui ma de. Iqnan nymrcif laer aer-eu aryaq heuzaq lafkhoer, muiqdui dui-eu uqcif aryaq heuzaq lafkhoer, Miqyaer nawr ngamaf-anr bae nawq-euq yaerdawq yaerbof tiqdeuv yur-awr ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-eu gar, Miqyaer nawr ngamaf-anr bae sheuqghae naeqlaf, nawr zmq naeqlaf. Khawf ya narhaq-eu aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf khoertav khawf, nawq-euq dawq ghovshaw nyani gharduq Miqyaer nawr bosav naeqlaf. Ghovshaw nyani gharduq aqyawfmaf-anr bae nawq-euq nuima, aqyawfmaf nuima nawr panqnaeq lawq laer ngaq ha nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma Aqda-or de. Guiqlanq huiq ma. Ghawqshaq gaqnya Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haleluya! Yawqjawr navluf, yawqjawr navluf, Miqyaer yawmuiq, yawqjawr navluf. Aqmeq. Arlawr aqdui-aq laqkhaq caer kar-eu arlawr, aqjox-aer parya maeq lawr khawf aqdui laqkhaq caer gar nuima lafkhoer shaqzanq taq-anr arlawr laqkhaq caer tavni aqdui tiqkawv lof-aer mr kar-eu arlawr. Haeq teumirnae gar ngaq-euq garkawv uqdzan ngaq nae taqlaq-awr nae aqduimaf-anr ja shaw laer ghae maqngeur nar, aqduimaf-anr ghaq bif-eu dawq nar arlawr aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr zmq la laer aernaeq-aer gar aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Tiqjeq nar iqbax sarpyaeq ma lawr, ngar pyaq-eu yawfjir lafkhoer nar arbar maqdanq-anr taq lawr. Aerkhawf ni gar aqduimaf dzawgeuf-eu jeq nar, haeq gar yawnyir tif lafkhoer hawgeuf lar kar-eu arlawr. Tif lafkhoer gar aqjeq laer gui nga nyir dawq tif lafkhoer arlawr, mrpaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mawf-eu mae. Arlawr, mrpaq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer zmq mawf-eu. Mrpaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq mawf-eu jeq aqdui aqjox yajanr la laer aer ngae tiqjawr, aqdui haeq gar Jarlif tiqdeuv guiqlanq ma arlawr. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq 1 hawr nae 2 lafkhoer arlawr. Tiqnan uqcif taw naqliq 3 laf-anr guiqlanq shar-eu aryamq keuvlar ngae, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr davler luf-eu mae. Khoerngae, hawmuiq-eu larov laer kur-eu ovkhaeq-anr, uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer uvler-eu deuq-anr pyur bi shar-eu laer daefle ngae nae, aqkuir yawtsawv tiq ghaq-anr aqcawq yawqnan navluf baftaq lar-eu lof-aer bibaf taqlar-eu hawr jawr-eu mae. Teumirnae gar aqkuir kuir tsov-eu ghaq, nan dovle ngae aqyawf daefdovle laer daefdovle shaw nar, aqyawf aqkuir maqmuiq-eu baqda barnae aqyawf tiqgar maqir nya nga. Aqyawf-aq yawqha taef ghoe naeq lawr, tiqgar maqtsanq-ir nya nga nyir deuq. Tiqgar maqtsanq-ir nya nga. Teumirnae aqyawf aqsur-anr yaghoe nga laer nar, aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq yabi jawr-eu mae. Aqyawf-anr cawba-eu tsawrhaq maqjawr-euq nar, maqpyeuf ler nya nga. Aqyawf irmawf khawf larmawf khawfni, nuima irmawf, nuinoeq irmawf khawfni, aqyawf aqkuir maqtsanq nya-eu baqda barnae maqir nya, maqlar nya. Teumirnae aqyawf-anr cawba ghaq yabi jawr-a. Aqyawf-anr cawba aqsur ghaq nga, aqsur ghaq nga aer nmr maqaer nga, aqyawf-euq baejir jawr deuq aqyawf-euq cif-aer bawgawq deuq khawf ngeur ngeur paq lawr. Arlawr teumirnae hawmuiq duidui-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq larov khaeq-anr yawqnan navluf aqyawf-anr gawr yar baftaq ler nga. Heugawr aqjeq mir baftaq ler nga laer aer ngeur nar, aqjeq mir baftaq ler nga laer aernar, aqyawf maqmr dzaq maqkawf dawr nya-eu baqda barnae maqir nya-eu mirnae, pyur aqcawq guiqlanq sharnymr lar-eu deuq, guiqlanq sharlar-eu deuq, pyur bif bifnaeq-eu maqngeur nar pyur shar-eu laer lawr, aqyawf tiqgar maqir nya baqda barnae maqtsanq maqir lar nya mirnae, aermawf-eu jeq aqkuir yawtsov heughaq aqsur nga aermawf nga laer nar, iqnan nawq-anr khawf aermawf mae. Iqnan aqdui lawnmr aqkuir maqtsov, Nawr ir nya lar nya mae. Aerkhawf nawq-euq saflar hmq, ngaq-euq saflar hmq-aq, aqkuir tsawrhaq taq dzawrluf, maqir nya-eu, maqlar nyani, aqdui-euq nuima saflar ghoe siq. Nawr ir nya ni lar nyani gharduq iqnan aqdui aqsawr yaghoe nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu ghanr yaghoe-eu mae. Iqnan nawq-eu saflar. Arlawq de, teumirnae aqyawf nan navluf aqyawf hawqsar nae sar nga, pyur ya sar nga, aqyawf maqsar maqghae nya, maqdzaq-anr maqshir nya baqda bawrnae aqyawf khardaef-aer keuvni ya sar-eu mae aqyawf. Arlawq, aqyawf daefdov le nae aqkuir tsawv-eu tiq ghaq, lavhuv khaeq-anr baftaq ler baftaq-ir nan navluf aqyawf bae bishar-eu gharduq, arlawq, bishar-eu gharduq baftaq ler-eu ngaq nyir deuq arlawq. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer nawr aqjox pyeuf, nawr lawnmr-aq ngar lawnmr iqnan aqdui teughaq-euq artiv-anr yadzawr lawnmr aqdui aqjox sharnoeq-eu jeq nya. Aqdui aqjox sharnoeq-eu nmr. Or, ngaq-euq daefzir-aq daef khawf maqdaef khawf tiqkawv mya, jawr khawf maqjawr khawf tiqkawv mya ha, tiqgar maqir nya nya nga laer heulof noeq-eu paq. Aerkhawf aqyawf-aq teudzer maqnoeq nga, aqjox dzeur nae aqyawf yawf cawba nya paq, aqjox dzeur nae yadzaq paq nga laer aqyawf nan navluf haeqgawr aqcawq pyur-eu guiqlanq sharnymr guiqlanq uqduq tanqnymr davler-eu deuq oe ngae, aqyawf-anr ghawqshaq haw gaq-awr nae arma pyur sarsar jawrluf bibif naeq-eu laer, bibif naeq-eu laer nar nawr iqnan yawqjawr navluf aqdui tov pyeufluf ma teughaq lof-aer, nawr tov maqpyeuf nya. Iqnan aqdui tov maqpyeuf nya. Aqdui-aq aqkuir tsof-awr yawqjeq navluf tsof-eu baqda bawrnae, ir-awr lar-awr aqcawq bif ghae-eu aqcawq damq naeq aqcawq bif naeq khawf iqnan aqdui lafkhoer jav-eu mae. Nyir deuq arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq lafkhoer aqjox paq-aer nga laer nar, laqkaq-eu arlawq, aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr zmq la laer ngae, cawqbo cawrbo-aer mr-eu gar Miqyaer zmq mawf-eu mae. Cawqbo jawrbo-anr can gar Miqyaer zmq mawf-eu mae. Hae iqnan aqdui ha-euq saqlor-aer jeq aqyawf aer ma. Mirnav meuq-anr ir-eu khoer aqyawf tiq ghaq taef ir nar khawfni arcuiv heulof tiqjeq ghae nga heu arlawq. Aerkhawf cawqbo cawrbo ir nar tiq ghaq tir ghaq dawqja ya ja cawq-awr tiq ghaq tir ghaq ghaq ya-eu nawr lawnmr aqjox noeq nya, nawr nawr heulof aqjox janr nmr aqjox janr lo aqjox janr le laer ja cawq nya nga khoer maqngeur lor. Arlawq yawqha cif yaer yawqha cawq nae ir-eu baqda bawrnae, cawqbo jawrbo ir-eu gar aqdui loq-eu nga. Cawqbo cawrbo mr gar aqdui loq-eu nga. Yawqha tiq ghaq taef-aer arnavni mrnya ma laer aerkhawf ni, tiqhaeq taef-a. Tiqhaeq, tiqhaeq maqngeur nar maqmr nya nyir deuq-aq. Nawq-euq daefzir lafkhoer nawq-euq mawrdo lafkhoer nawr ghaq arnav-anr ma laer khawf tiqkhof aer-awq. Tiqkhof, tiqkhof mr shaw ngeur nar, or, ngaq nae noeqluf maqlar nga ha-a, ngaq nae noeqluf maqlar-eu mirnae ngar maqpar mr ma, maqpar ir ma, maqpar janr ma laer nawq-euq nuima lafkhoer noeq-aer shaw nawr ghaq baq-ir shaw maqpar mr nya. Maqpar can-ir nya. Haeq heu mae, nawq ghaq kuir yawcawv pyeuf-ir shaw. Nyir deuq yawqha taef-aer can-eu nar, teumirnae iqnan aqdui cawqbo cawrbo-aer za mr-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui cawqbo cawrbo-aer ya can-eu mae. Iqnan aqduimaf aer bi aer bi dzaw-eu deuq haeq, nymr yawshuif deuq par dzaw-eu laer mir-aer aqduimaf nuima lafkhoer arcuiv laqkhaq caer-eu maqngeur nya laq. Nyir deuq arlawq, tiq ghaq nyiq ghaq uiqle khawf laqkhaq caer-eu beu. Or, tiqkawv lof-aer ya dzaw nga, tiqkawv lof-aer ya li dav nga de aqduimaf laer, daeq, ngaeq nga jawr ngaeq, pyaer nga jawr pyaer, aer nga jawr aer laer tiqkawv lof-aer zale nga. Heu-aq cawqbo cawrbo-aer tiq ghaq tirghaq mr-eu jeq, tiq ghaq tirghaq cawba jeq pyeuf-eu. Arlawq, heu mae nyir deuq, iqnan aqdui daefzir lafkhoer cawqbo cawrbo-aer pyeuf-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Teumirnae mr-eu jeq pyeuf-eu aqdui Jarlif tiqdeuq par-awr lar kar-eu arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuq yaq 3 nae 4 lafkhoer aqjox aertaq nga laer ngar tiqpov par gui kar-eu. Aqyawf Beqtuvluv-anr haw-eu, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq uqduq tanqnymr nymrma-anr urler, urler-eu laer ghae ngae, zaqmawr-awr aqyawfnyaf-anr pyur shar-euq mae. Aqyawf Yorhaq-anr khawtsov ngae, khawtsov taq ngae, Beqtuvluv aer-eu, Nawr nganyaf-anr hawsher. Nawr nganyaf-anr hawsher. Aqkuir yawcawv-aer ghaq. Tiqnan keuvlar ghaqkhaer Beqtuvluv ghaqkhaer Yorhaq yawnyaf, naqliq smr laf bya nar tiqkawv lof-aer yawnyaf jir le nga. Tiq ghaq tirghaq ja jar le jeq nga arlawq. Tiq ghaq tirghaq ja jar le ngae tiqjawr aqkuir yawcawv-aer ghaq, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer Yorhaq yawnyaf-anr khawtsov taq jawr nga. Aqjeq mir khawtsov jeq nga nyir deuq. Aqjeq mir khawtsov jeq nga. Pyur bifnaeq laf paq laer aqyawf haw-euq mae. Pyur bifnaeq laf paq laer aqyawf haw-euq mae. Aqyawf nuima lafkhoer-aq tmqjawv ni haw-euq mae. Aqyawf myavnuiv lafkhoer-aq heunyaf nyiq ghaq ngar pyur bifnaeq laf taef laer nuima lafkhoer nae khawtsov taq-awr haw-euq mae aqyawf gharduq arlawq. Nyir deuq. Aerkhawf ghaqkhaer Beqtuvluv aqjeq aernaeq nga nar, ghaqkhaer Beqtuvluv aqjeq aernaeq nga aernar, ngar pyur maqanr, nganyaf pyur-anr nae shuir maqanr laer aernaeq-eu garma irkeuv jeq lawq. Nganyaf anr-eu jeq nawr ngaq-anr haw laer aernaeq-euq mae. Haw laer. Iqnan aqkuir tsov heughaq aqyawf nae noeqtmq taq-eu jeq-anr aqyawf, aqyawf heunyaf oe nae tiqjawr pyur yaya taef laer noeqtsov taq nae shar-euq lof durni aqyawfnyaf zama, aqkuir tsov ghaq zama laer aqyawf noeq-awr nae shar-euq mirnae, arlawq teumirnae, iqnan aqdui daefzir lafkhoer cawqbo cawrbo-aer mr-eu jeq loq dzaeq nga laer mawrlar nga nyir deuq. Arlawq, cawqbo cawrbo-aer mr-eu jeq-aq muiqdzaeq nga laer. Tiq ghaq taef mr nae-aq arnavni mr ganr lef ma laer khawf, tiqhaeq lafkhoer mrnya-eu taef nga laer iqnan aqdui-anr mawrlar-eu jeq mae nyir deuq arlawq. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer cawqbo jawrbo-anr can-awr cawqbo cawrbo-anr mr-eu jeq Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr aqdui khawf laqkhaq caer-awr aqdui khawf ni nuima lafkhoer laqkhaq caer nya-eu jeq pyeuf mae nyir deuq arlawq. Jawrgeuf smq kawv tiqkawv lafkhoer par-eu kar-euq aqduimaf arlawq. Jawrgeuf smq kawv tiqkawv lafkhoer aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr zmq-eu la, aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq la laer aer ngae tiqjawr, smr lafkhoer arlawq. Aqcawq geufmawf-eu jeq khawdov-awr tsawrmr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Arlawq, aqcawq geufmawf-eu jeq khawdov-awr tsawrmr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Nawr aqjeq khawdov luf le? Iqnan aqdui aqjeq khawdov luf le? Iqnan nawq-eu cawq aqjeq loq nga laer nawr khawmawr luf-eu ma laq? Aqjeq loq la? Nawr siqnya mae. Aqdui saqlor yawqnan maqmyanr kaq-ir jawr nae aer mae lawr. Aqdui tsawrhaqzaq nanrhawr khawf nar, nanrhawr heu, nanrhawr hmq-awr khawf nar, nymr par-awr khawf nar siqlar jeq deuq arlawq. Tsawrhaq heu ngaq-anr bae cawba naeqlaf sher laer, ngaq-anr cawba naeqlaf laer aer-eu mawrlar jeq nanrhawr heu nymr par-awr khawf nar lawr aqduimaf. Aqdui saqlor yawqnan myanr kaq-ir jawr nae ngaeqkeuv luf mae arlawq. Teumirnae iqnan aqdui keuvni nawq-eu cawq heu ngaq aqjeq loq nga laer, nawq-eu cawq ngaq aqjeq geufmawf nga laer aqdui ya khawdov nya nga nyir deuq-aq. Cawqbo cawrbo-aer mr-eu laer aer-eu jeq heu, cawqbo cawrbo mya, aqcawq geufmawf-eu jeq khawdov laer aer-eu heu hmq-anr arlawq, aqcawq geufmawf-eu jeq khawdov nya aer heu-aq maqawq-a nyir deuq. Tiqghaq nav aqjeq janr-awq, har ngeur jeq nyiq saq lawr deuq beu, ngaq garkawv meuq-anr nawr nawr mr nawr nawr janr-awq lawr, ngaq nae maqtaf gar haeq laer ngaeq jeq jawr mae. Heu-aq saflar pawdzer aqkuir yawcawv-eu ghaq luf dur-eu mae nar, Miqyaer guiqlanq maqnoeq mawr nya-eu. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq-anr nawr maqnoeq mawr nya-eu. Nawr nya-eu jeq, aqdui nya-eu jeq, maqnya ghaq-anr aqdui ya cawba naeq-eu mae. Maqmr nya ghaq-anr aqdui ya mr maeqnaeq-eu mae. Aqnyir deuq arlawq, iqnan ngamaf erbif erbif dzaw-eu deuq tiqghaq-iq, sanqbof jawrgor taq-aer tiq ghaq maqanr-eu mirnae, or yawr saq nya arlawq, artiv tiv lar keuv, artiv tiv dzaw-aer heu, paw-aer paw janr mae-aer aqjeq, jeq-aer laer, cifmyawq safmaf mae-aer aqjeq safmaf mae-aer ur saq gha laer mya. Caeqma baf-awr nae, yarduq duq-eu micaer tawf-awr nae yarmyaq myaq ir-eu khoer, khaqdoer maqdoer-ar nya arlawq. Yawmyaq pov-eu gar, heugar laer toeqtoeq-awr sanqbof heu guiqguiq jawr-eu uqduq nar nya, uqduq nar, uqduq-ar myav pov pyav nae deq le maqsiq nya, heulof gar keuv ngae arlawq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrganr maqbyan-eu maqdzaw taq-euq mirnae lawr. Arlawq, uqshoe keuv, cifmyawq safmaf teu heu, saqlar sanq-ir, gar bur maqli-ir, saqlaqma maqli-ir, saqlaqma ardeuv-ir, ngaeqcawq ngawqcawq ya saq lawr aqduimaf maqsiq nya-euq mirnae. Haeq heu, aqdui maqsiq nya-eu jeq, aqdui maqmr nya-eu jeq, aqyawfmaf siqnya deuq aqdui jir yatanq sar le-eu mae, yakur cawq ler-eu mae. Nyir deuq arlawq, nae teumirnae heu nga, tiqghaq tirghaq cawba-eu jeq pyeuf-eu, tiqghaq tirghaq hawmawr nae hawdov-awr nae cawba naeq-eu heu hmq nga. Aqdui nuima hmq ya pi nga nyir deuq. Cawqbo cawrbo-aer maqngeur nar, aqcawq aqjeq geufmawf nga laer khawdov-awr nae bifnaeq-eu heu hmq arlawq. Teumirnae aqnymr aqduimaf ghaqkhaer sanqbof deuvma smr deuv nya ngaq tiqpov par guiqlar kar-eu arlawq, ngaq-anr nae khof nga arlawq. Aqyawf aqyawfnyaf-anr tiqjeq nav biflaf, bifnaeq laf paq laer noeqtmq-eu mirnae, aqyawf aqyawfnyaf-anr hawtsov taq-euq mae. Khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Ngar pyur hawr-eu suir maqanr. Aerkhawf, ngar anr-eu jeq nawq-anr bif ma. Naqzaqlaer pu, Naqzaqlaer tsawrhaq-euq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae tur-awr can-awq laer aernaeq-eu mae. Tur-awr can-awq. Aqkuir yawcawv heu ghaq bae arlawq. Aerkhawf heu arbar hmq nar, aqkuir kuir cawv cawv nae nuirtaq maqjawr nga arlawq, ghawqshar luf nga ghawq-awr nae, lurdur ler nga arlawq. Aerkhawf ni ngaq, ngar nar heulof geufmawf ma arlawq. Aqkuir kuir cawv khoerghaq-euq arbar geufmawf ma. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqyawf aqkuir cawv khoerghaq, ghaqkhaer Beqtuvluv nae ghaqkhaer Yorhaq aqyawfnyaf can tsaevlef ngae aryaq khoer jav lafkhoer, aqkuir cawv khoerghaq aqyawf noeqtmq taq-anr nuima lafkhoer noeq, or heughaq nawr heu nyaf nyaf nmr ngaq-anr bifnaeq laf taef-a, bifnaeq laf nga laer noeqtsov taq-anr hawtsov taq-awr shar-euq mae. Aqyawfnyaf mya, aqkuir cawv-eu ghaq, kuir cawv-eu ghaq nyir deuq hawtsov taq-awr shar-euq. Aerkhawf ni ghaqkhaer Beqtuvluv nae ghaqkhaer Yorhaq aqyawfnyaf aqjeq aernaeq nga nar, nganyaf pyur hawr nae suir maqanr laer aernaeq-euq mae. Or, teungae tov aernaeq nga tiqjawr, kuir cawv-eu ghaq nuima baq laer ir ghae paq sharnoeq ngae, aqyawf-euq nuima lafkhoer-aq bifnaeq laf mae laer noeqtsov taq-awr nae shar-euq nga khoer, bifnaeq laf mae laer ciqhmr ler-euq nga. Aerkhawf aqjeq aernaeq nga nar, ciqhmr aryaq-aer yawf lafkhoer nganyaf pyur nae suir maqanr aernaeq-euq mae. Nawr aqjox noeq nya, ngar aqjox noeq nya. Aqduimaf lof nar aqjox sharnoeq nmr. Aqjox sharnoeq jeq nya. Yawjeq majeq tiqghaq nav nawq-anr bae lar, nawq jawrgar lar nae pyur sar ngaq sar parlar-euq nga. Sar ngaq sar parlar nga tiqjawr, ngar pyur maqanr. Aqyawf gawr mirnan nawr nae ghoer jeq jeq bif jir bif ir lawq siq laer aernaeq nga jawrgar noeqtmq taq nae lar-eu ghaq nuima lafkhoer aqjox sharnoeq-ir jeq nya-eu. Aqduimaf sharnoeq ngae, aqjox sharnoeq nmr saq-aer teu-eu. Sar saq, heu saq ghae-eu beu-a lawq. Yawgav gav-eu tsawrhaq nawq-anr bae paer-anr yawmawr bifnaeq laf laer sarler ngae tiqjawr, or tiqjeq maqngeur, nawr uq-ir nae lurbuq uq-ir-awr laer naeq ngae tiqjawr ghaq nuima sar mae laq? Maqsar. Maqsar. Arlawq, teumirnae aqkuir tsawrhaq ghaq keuvni aqyawf nuima lafkhoer durnoeq-eu paq laer ngar heulof noeq mya. Arlawq, aqyawf-aq ghaqkhaer Beqtuvluv-anr ghaqkhaer Yorhaq aqyawfnyaf-anr khawf tsov taq-awr khawf ngae tiqjawr pyur bifnaeq laf mae laer aqyawfnyaf shar-euq, aqyawfnyaf mir aqyawf taef-aer nae lawq, aqyawf shar ngae tiqjawr aqyawfnyaf aernaeq jeq nga nar, pyur hawr nae sheur maqanr laer aqyawfnyaf kuir tsawrhaq ghaq aernaeq-euq baqda bar-aer nuima baq-ir sawq. Aerkhawf aqjeq nga nar, nganyaf-anr jeq ngar nawq-anr bifnaeq nya laer aernaeq-euq mae. Aqjeq bifnaeq-eu jeq-aq, aqjeq bifnaeq-aq, Naqzaqlaer puya Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae turlar-awq can-awq laer aernaeq-euq mae. Aqmeq. Naqzaqlaer puya Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae turlar nae can-awq laer nae tiqjawr aqyawf jurjur jawr-euq mae laq. Tiqpov taef-aer aqjeq-a laer turlar-euq mae. Aqyawf nuima ardanqbae ngae aqyawf pyursar ngae lawnmr bifnaeq-aq paq laer noeq nae shar-euq khoer-aq, maqza-euq mirnae nuima baq-ir paq. Aerkhawf tiqghae keuv lar ngae, nganyaf-anr jeq nawq-anr bifnaeq ma laer aer-eu ngae tiqpov arnuima laf-ar tiqpaq lmrlar-euq beu nae maqanr laer aer khawf ni, nganyaf-anr jeq ngar nawq-anr bifnaeq nya laer naeq baqda bar nae lawr. Laqkhaq maqtser aqjox arcuiv nuima baq laer ir khoer-aq, nymr pov nyiq pov tiqpov lafkhoer arcuiv nuima lmrlar ngaq-eu bifnaeq nya laer naeq-euq baqda bar nae lawr. Pyur bifnaeq laf mae nmr maqsiq, aqjeq bifnaeq nmr maqsiq lawr, aqyawf tov noeq nmr maqsiq. Aerkhawf nganyaf-anr jeq nawq-anr bifnaeq nya, Naqzaqlaer puya Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae tur-awr can-awq laer naeq nga tiqjawr, aqyawf tur-awr can ghae-euq mae. Tur-awr can-euq mae. Teumirnae dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv lafkhoer par-ir kar-eu aqduimaf dzawgeuf-eu oeqkawv tiqkawv lafkhoer aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq-eu la laer aer ngae oe, maqjav-eu jeq maqbif nya nga laer-aq, aqdui jav-eu jeq bif kar-eu. Haleluya! Aqdui jav-eu jeq aqdui bif kar-eu. Nawr maqjav-eu maqngeur, nawr jav mae. Aqdui maqjav maqngeur, aqdui javluf mae. Aerkhawf javluf khoer nawr maqbif-eu mirnae maqjav-a nar ngeur mae laq? Nawr javluf khoer maqjav-eu mirnae maqngeur, jav-eu gar nawr maqbif mirnae maqbif-a. Aqduimaf bae mirnan dzaw maqlawr, aqdui teuv bae maqnae dzaw maq aqduimaf lawr. Aqjeq-a laer, khoer saqpar-eu saef-awr garkawv dzaw nga tiqjawr, dzaw maqlawr aqduimaf tsermeur, muiya oeqlanq ba-eu laer ngeur jeq dzaw maqlawr aqduimaf lawr. Muiya jav-awr nae lur, muiya jav gar nae maqlur ni bifnaeq-aer khoerghaq maqjav-eu gar nae, maqjav-eu maqmir jav gar nae maqbif mawf-eu tsawrhaq jeq-a lawr. Aerkhawf ba-eu tsawrhaq ba-eu khoerkhawf jav gar nae maqba ni bifnaeq nar khoer-aq maqngeur-a jeq. Aerlawq maqbif mawf-eu mirnae, maqdzanr naeq mawf-eu baqda bar nae. Teumirnae iqnan aqdui daefzir lafkhoer maqjav-eu jeq maqbif-ir maqghae nya, maqbif-aer, maqjav-eu jeq maqbif nya nga laer aqdui jav-eu jeq heu aqdui bif kar-eu laer aer ngae tiqjawr aqdui sharnoeq sher. Nawr ngar bif-eu gharduq danlar-eu ma laq? Aerkhawf nawr maqya dzaq ni nawr taq bif jir. Bif jir laer aer-eu maqngeur-a. Bif jir laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf aqdui jav-eu jeq, aqdui anrluf-eu jeq, nawr maqjav-eu maqghae, tiqjeq anrluf mae, tiqjeq-aq jav-eu mae. Aerkhawf aqdui aqkaq aqma nar laer ghae-a. Jawrshar dov mya laf nar, jawrshar dov mya laer aer mae. Aerkhawf pyur maqjav nya le laer tiqbav iq maqanr laer lafkawv saf laer par taef nya-a siq deuq-aq nar lawq. Khoer aqma dirnav maqanr maqnga, anrluf mae, tiqbaf anr-aer beu maqnga lor nyir deuq. Tiqbaf anr gar ngaq tsir sardar-awr bifnya nga deuq-aq, ngaq tsir sardar maqbif-awq nar ngaq tsir sardar-awr bifnaeq nya, aqjeq khawf bifnaeq nya nga arlawq. Aermawf-eu jeq-aq nyir deuq, iqnan aqdui-eu daefzir lafkhoer maqjav-eu jeq maqbif maqghae nya ngar, aqdui jav-eu jeq aqdui bif kar-eu laer aermawf jeq pyeuf ma lawq. Jarlif dui par-awr lar kar-euq aqduimaf lawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuv yaq 7-awr nae 8 lafkhoer par-aer-eu, khoernar, Beqtuvluv khoerghaq-euq armar laf-anr nyaeftaeq-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq kuirlaf aqkuir hawr-eu kuirmyav pur tiqpov taef-aer ghaq anrlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf cawqdir laf-awr, gawqyawf yawf-euq uqtaf garma khawf can-euq mae. Khoernar, aqyawf can law caw, cawq law cawq cawq-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer urler-euq mae. Heu-aq maqgar ngaer gui-anr lafkhoer ma, nuima laer ma, lafkhoer urler-euq mae. Hawsher nyir deuq sher, aqyawfnyaf maqjav-eu jeq khoer maqbif nya nga laer-aq, ngar jav-eu jeq ngar bifnaeq ma, nganyaf-anr jeq nganyaf bifnaeq ma laer ngae tiqjawr, aqyawf heugar mq bifnaeq nga. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae cawqtur lar can laer aer ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqlaf nyiq taeq-awr nae gheu tur nga tiqjawr aqjeq aqjeq laer turlar-awr nae aqyawf aqkuir kuv khoer ghaq maqanr khoer kuirmyav pur khoer ghaq anrlar-awr nae cawqdir laf-awr nae, cawqdir laf-awr nae laqkhaq caer-eu Miqyaer jaceuq-eu, cawqdir laf-awr nae Miqyaer jaceuq. Hawsher, arnavni aqyawf nuikhanr shir nga nyir deuq. Ur, ngaq-anr aqyawf yapyeuf gar tiv jawrluf nar-aq ngar khawfni-eu, haleluya, aqjox noeq law maqsiq arlawq. Ngaq-euq Jarlif heudeuq gui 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 ngae ngaq-anr ghaq yawr ya nya. Aqkuir tsov heughaq aqyawf daefzir tiqzir lanni aqyawf-euq daefzir khoer, aqkuir tsov-aer taq-awr nae jawrluf-eu tiqgar-iq maqir maqlar ni nan dovle ngae, uqduq tanqnymr ngaq khaeq taev jawr taq-awr nae ghawqshar shar shar yajawr-eu khoer, aqyawf khoer tiv maqya jawr ni, iqnan aqyawf aqkuir can nya lar-awr nae, iqnan Miqyaer jaceuq nya-eu heu, arnavni Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer nga nyir deuq. Or, nawr sharnoeq siq. Aqdui sharnoeq siq. Arnavni Miqyaer-anr jaceuq paq-aer nga. Aqyawf-euq daefzir lafkhoer haw ngae, aqyawf-euq daefzir lafkhoer haw-anr lef ngae, aqnyir deuq, iqnan aqkuir tsov-eu ghaq tsawqdir nae can laer taev nawr lof taq khawf, aqyawf daefzir lafkhoer haw-anr lef haw, aqyawf daefzir teu arnavni laqkhaq caer nga, arnavni Miqyaer guiqlanq jaceuq nga laer haw nawmaf khawf mawr haw. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr ghaqkhaer Yorhaq aqyawfnyaf nae maqngeur nmr-aq, Miqyaer aqyawfnyaf-anr gar maqmr naeq lawnmr-aq, aqyawf shir ngae keuvni heulof yajawr-eu paq, aqyawf daefzir tiqzir lafkhoer arlawr. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer Yorhaq aqyawfnyaf Sanqpaq Yeqsur Kali maqngeur nar Miqyaer aqyawfnyaf-anr gar mr naeq baqda barnae, aqyawf-euq baqda barnae aqjeq nga aqkuir tsov-eu ghaq taqler-awr, Miqyaer guiqlanq jaceuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq, Miqyaer bae jaceuq jaceuq-aer laqkhaq caer-eu, laqkhaq caer-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu lafkhoer tersar taef yagaq-euq. Iqnan, nawr lawr, ngar lawr, maqmr nya nya, maqdzanr nya nya laer aer-eu jeq nae, nawq-euq nuima-anr taqbi ghaqler. Arlawq, maqmr nya nya, maqdzanr nya nya laer aer-eu heu, nawq-euq nuima-anr taqbi ghaqler. Iqnan, ngar heu tiv yajawr lar-euq heu-aq, sarkir aercuiv khawf pyeuf ma arlawq. Iqnan ngar heu tiv yajawr nae heu tiv aqduimaf maeqshi yamaeq lar-euq heu, ngar ABS jawr ngae lawr, ngar aqduimaf bae janaeq dzeur-eu ma. ABS jawr ngamaf lur 20 ghaq, 21, 22 ghaq jawr le, jawr le ngamaf arlawq. 22 ghaq jawr le gar aqli smr ghaq jir-awr aqbur tiq ghaq laer jir-eu taef-a, oeqkhof jawr jir-eu lafkhoer, arlawq, oeqkhof jawr jir lafkhoer, khoermyav lafkhoer nae ngar ma, lafdzaeq dzaeq ghaq, sanqbof sawf jir ni maqsawf nya. Arlawq, uqduq pyav-eu aqjeq maqsiq jir jeq maqsiq dzaq lar khoer-aq, sanqbof sawf-awr yaq tsaq nae cawqdeuq aer nyir-a lar, arjeq aer nyir-a, tanq ghawq tanq par ghae, diq ghawq diq par ghae, aerkhawf maqya diq-a le. Diq nar jir ni garjawr sartav deuq lawr, garkawv yurlar le. Arlawq, maqdiq nya. Aerkhawf maquq jawr dzeur-eu deuq nar gar tov mae khawf taef ghae nae can mae gar tov-ir hmq maqjav nga. Laer maerboe laer nuima paer nae ter taef ghae-eu lawr, gar jav. Aqsur ghaq nae lawr maqsiq. Arlawq, nuima paer nae ter taef ghae-euq. Artiv tiv, khoer-aq yawqha nuima maqghaqler-eu mirnae lawr, tsawrhaq maqya diq poeq ter ghae nga-eu. Arlawq, tsawrhaq maqya diq poeq. Nar, teumirnae iqnan ngar aermawf-eu jeq-aq, iqnan heu tiv yajawr heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-euq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq navmaqtser aqgar aqdui saqlaq lof-aer jeq aqyawf ghawqshaq par gaq naeqlaf-euq mirnae lawr. Haeq heu nga. Ngar ABS, ABS nyiq khof tiq khof lawr miq smr khof tiq khof miq jawr ngae, aqyawf ngar tiqjeq narhaq le aqjeq garkawv lawq maqsiq ngar, garkawv tiqkawv narhaq. Nawr maqmr nya-eu mirnae, nar ngar beu maqmr nya-eu mirnae lawr, ngar beu aqyawf beu ngaq laer narhaq nga, ngar-aq maqpar ya jan nga lawr laer par aernaeq ma nae, maqmr nya nya laer maqdzanr nya lawr, maqmr nya, maqmr nya mirnae ya jan mae teu laer aer-a laer yawf. Maqdzanr nya mir ya jan mae laer teu mq ngar noeqtaq nae iqnan keuvni heugar jawrlaf heu, heugar lof-aer dov nya-euq maqnyir deuq. Arlawq, maqmr nya mir ya mr nya jeq ya dzaw-a jeq, maqmr nya mir maqya dzaw laer aer-eu maqngeur ya dzaw-a jeq. Ngaq heughaq aqyawf tur ghaq bifnaeq laf arlawq saqlaq lof-aer jeq aqyawf teumirnae noeqmuiq duidui nya. Arlawq, aqyawf-euq guiqlanq laer aer-eu heu maqngaer jircoer-a ngamaf gharduq nar ngar jeq. Uqshoe nan ghanr, uqshoe nan ghanr mae-aq nawq nae ja-eu jeq saqlaq tsaq nae ja khoer arlawq. Ngamaf gharduq nmr-aq, aqcawq gharduq nmr maqsiq de. Aerkhawf ngamaf gharduq-aq guiqlanq pyeuf duidui nya. Ngamaf gharduq-aq guiqlanq za duidui nya. Taqir sanqbof tiq mawr nae maqgui nya, taqir sanqbof kawv kaq yawkaq tiq mawr nae maqsiq nya nga deuq. Aerkhawf iqnan artiv tiv ya jawr aqduimaf maeqshi lar dur nae ya maeq heu hawsher arnavni Miqyaer guiqlanq ngaq nyir deuq. Arlawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ghae duidui. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dov-a ni gharduq, gharduq aqdui yamr-eu heu arnavni guiqlanq pyeuf nga. Arlawq, yaerdawq ya jawr-eu mirnae iqnan aqdui tsawrgawr maqjawr-eu khawfni tiqjeq maqngeur. Aerkhawf tsawrgawr jawrgor taf-eu tsawrhaq-euq maeqshi dovdov nae laqkhaq caer guiqlanq dawq ya maeqnaeq heu arnavni Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer nga aqduimaf. Aqmeq ma laf nyir deuq. Paqliq tiv dawq jir-eu tsawrhaq deuq maeqshi bawlar dov nae laqkhaq caer lof maqya maeq-a, lof maqya aer-a. Aerkhawf iqnan ngamaf lawr nar aqnur bav kirkaq maqjawr haw-eu, artiv tiv ya jawr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq paq ghae-eu. Iqnan heugar aqkuir cawv-eu ghaq ngeur jeq dur-eu mae. Aqkuir cawv-eu ghaq aqyawf-euq gharduq lawnmr-aq noeqshaq duidui mae. Aqyawf aqjox dzeur nae ngar garma ya can mae laf teu, aqjox dzeur nae ngar aqkuir ya can mae laf teu laer aqyawf sharnoeq-euq mae. Aerkhawf tiqnan keuvlar nga jeq nga, aqyawf-anr Miqyaer zmq baqda barnae tiqnan aqyawf cannya sawq. Haleluya! Aqmeq. Arlawq, aqyawf cannya sawq-euq mae. Jawrgeuf-eu ngaq kawv tiqkawv lafkhoer arlawq. Jawrgeuf-eu ngaq aqjox-aer pyeuf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq la laer ngae, ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr gar Miqyaer zmq mawf-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar mrni gharduq Miqyaer zmq mawf-eu nga. Iqnan nawq-anr ngaq-anr, iqnan aqdui-anr bae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr gar Miqyaer geufmawf-eu nga. Arlawq, Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui-euq aqjeq ya janrlar laer aernar, iqnan aqdui aqjeq ya mrlar laer aer ngeur nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq aqdui ya mr-eu mae. Ngeur mae laf jir deuq. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer iqnan aqdui kuirtof ya ciq-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq aqgeu jeq nga laer ya mr-eu mae. Nawq-euq nuikhanr maqya geuf-a. Ngaq-euq nuikhanr guiqlanq nawr-aer ngar, ngaq-euq nuinoeq guiqlanq nawr-aer, ngaq-euq pu-anr ngar tserkhof jeq-aer maqgawr dzoer laf-euq. Kali-a, iqnan Kali-aq tiq ghaq maqgeuf lar-anr laf siq. Aerkhawf arghaq nae mr tiq ghaq geuf lar-anr. Arghaq laer ya aer nga lawr. Aqmyan aqyawf-euq khaqdzerzaq khoer shir-euq mirnae tiq yawf, aqyawf tiq ghaq dae anrlar-euq mirnae. Aerkhawf aqyawf laer sawr nya mae nar aqyawf laer aer nya-eu mae. Ngar tserkhof jeq-aer-eu Miqyaer gar mr-eu teu, khoergov tserkhof jeq-aer-eu iqnan Kalizaq tiq yawf taef khawf maqgeuf lanq lar haw-aq siq, maqdzawr lar haw-aq siq. Aerkhawf ngar nuima tsawv mir-aq, nuima tsawv artiv maqjav. Haw maqlanr. Miqyaer aryamq tsaq ngae, aryamq tsaq ngae, Miqyaer ngaq-anr, ngaq-anr ghoe-awr nae khoergawr jawr deuq bipyeuf lar taef-a laer ngar lur noeqtmq le. Haeq mae. Noeqtmq le. Yawmyaq pov ngar ghaq baqlar mya nar ghaq baqlar mya, ngaq-euq pyaq khawf cawq ma. Iqnan arnyaf heugar jawr nae Miqyaer gar mr, arnyaf pu arnyaf gar jawr-eu mirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar nga laer Jarlif tiqdeuv tiqtsanr nar taq yawqha pu-anr guiqlanq, yawqha pu-anr jawr-eu guiqlanq maqpyeuf-a laer aer-a laer Jarlif-aer dov toeqtsov-a nae lawr, baq yawqgar awqjawr-ir ma laer. Tiqyaer ja nar, yawqha pu jawr khawf guiqlanq pyeuf-eu taef-a. Guiqlanq maqpyeuf-eu maqngeur, guiqlanq pyeuf mae. Teumirnae ngaq-euq ghaq baq-eu jeq ngar yawmyaq pov noeqshaq-awr nae ngar guiqlanq khawf shar-euq ma. Miqyaer-or, aqjox pyeuf-eu la, aqjox ghae-eu la, ngamaf jawrgar gawqjawq heujawq laer lawr. Guiqlanq shar-eu ma ngar. Teumirnae iqnan aqduimaf deuq khawf, aqduimaf deuq khawf kavbar bifnaeq mawf nya. Ngaq-euq ngar jawr-eu gawqjawq teujawq gharduq Miqyaer bi dzaq nar jeq nuima khoer nawqzmq ni bi taqni gharduq guiqlanq shar naeqlaf-awq. Guiqlanq shar-awq. Saercav gawqjawq teujawq lawnmr-aq nuima ghanr duidui-eu gawqjawq tiqjawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq yaq aer gar maqnarhaq-euq. Arlawq, teumirnae iqnan aermawf-eu jeq-aq, iqnan aqyawfmaf tsawrhaq yaq aer gar maqnarhaq mawf navmaqtser-aq, Miqyaer nae bi zmq nar tiqnan-aq pyeufler yawduq baw mae. Haleluya! Aqmeq. Arlawq, teumirnae iqnan Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-a ni gharduq-aq aqdui yamr jeq-aq nawq-anr dar-eu gar mae, nawq-anr of-eu gar mae, nawq-anr dar-eu gar mae, aqdui-anr dar-eu gar mae. Nawr saqlaq saqlaq ma pyeuf-awr, nawr Kalizaq pyeuf-awr nae mr-eu heu nawq-anr dar. Aqcawq-anr dar maqngeur-a. Aqcawq of maqngar, nawq-eu jeq bir-a, nawq-eu gar. Arlawq de, teumirnae Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-a ni gharduq aqdui mr kar-eu nyir deuq arlawq. Hawr nae Jarlif tiqdeuq par gui kar-eu aqduimaf arlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq ghof nae 10 lafkhoer aer-eu, aqyawf Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer canluf-eu gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-aq, hawmuiq-eu larov ovkhaeq-anr nuir-awr pyur shar-eu khoerghaq nga laer hawshiq-awr, aqyawf-euq khoertav pyeuflar-eu jeq baqdanae aqyawfmaf noeq maqdov ni zanq duidui ler-euq mae. Ur, arnavni Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer nga siq. Arlawq, arnavni Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq paq-aer, arnavni Miqyaer-euq tsawrmyanr tiqhuiq tiqgor paq-aer nga aqyawf. Arlawq, aqyawf-euq daefzir-anr tiqtiv ya pyeuflar-awr nae laqkhaq tsertavni, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer le-awr nae laqkhaq tsertavni Miqyaer carcar ya jaceuq-eu teu arnavni guiqlanq huiq nga. Aerkhawf heugar aqyawf dzeur yaf ngae maeqhu pav nar, aqyawf heugar uqduq tanqnymr ngaq haiq-aer gor tae jawr taq-awr nae pyur sar sar jawr, sar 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 jawr, aqcawq yawmyaq can caev can caev le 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 jawr yamawr mirnae, haer teughaq aqjox pyeuflar hmq la? Aqyawf maqjan deuq zanqler shaw. Haer teughaq aqjox pyeuflar-euq la? Haer teughaq aqjox-aer khoerghaq ngar deuq beu aqjox pyeuflar-euq la laer, heugar jawr-eu deuq-aq zanqler jir shaw. Aerkhawf iqnan aqdui lafkhoer zanqler duq maqjav nyir deuq tanqzanq ler. Nawr maqmr nya jeq tanqzanq ler. Nawr maqjanr nya jeq tanqzanq ler. Maqtaeq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 30 lafkhoer taq maqnga laq? Maqtaeq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 30 lafkhoer aqjeq taq nga nar, nishawq gharduq khanq taqlanr laer naeqlaf iqnan. Aqduimaf bae iqnan gharduq khanqlanr nar ghaq jeq nawr iqnan gharduq iqnan gharduq iqnan khanqlanr kharya ganq-a jeq. Arlawq, iqnan gharduq khanqlanr kharya ganq laer taq nga. Teumirnae iqnan aqduimaf bae ghaq bifnaeq mawf nya. Iqnan aqduimaf aer bi aer bi dzaw, cawq saqlaq saqlaq ma deuq bae arlawq. Aqjeq bifnaeq mawf nga laer nar, iqnan ngar heujeq maqdzanr nya, iqnan ngar bof maqbof nya, iqnan ngar por-aer por maqdzanr nya, iqnan khoerjeq maqmr nya nya laer taq aer laer geuf le. Nawq-eu daefzir iqnan-eu gharduq aqjox pyeufle laer, aqjox daefle nar iqnan gharduq bi dzeur nar ghaq taqnoeq shaq-a jeq-aer khanq taqlanr. Ngeur mae nyir deuq khanq taqlanr. Arlawq, khanq maqya lanr. Miqyaer nawq-anr aqjeq aqjeq bimr la laer khoer mr nar ghaq, nawr mrnya-eu lof-aer aqdui dzanr nar ghaq. Khoerghaq heulof janrnya nga lor, khoerghaq lof laejae, khoerghaq lof khawtsov taq nae ngar ghaq lof nya le laer janr, khawf khawf janr nar bo khoer bo yawmuiq nga lor. Aerkhawf ni nawr khoerghaq artiv-anr maqle keuv nya nga tiqjawr, nawq-eu nuinoeq khoer ba caevkeuv taq mirnae khoerghaq lof maqteq mirnya jawr, nawr ghaq baq-aer coqdzae sawya, mqpar tur-ir nya, mqpar yawf-ar nya. Aerlawq, Aerkhawf nawr khoerghaq-anr khawtsov taq nae can ngae tiqjawr, tiqnan tiqnan ngar khawf pyeufler nya ma laer nuinoeq heujeq taq-awr nae nawr mr nar beu-euq ngeur nga lawr. Heughaq Miqyaer guiqlanq mae nyir deuq lawr, pyeufler nya nar lawr nyir deuq. Miqyaer ghoe-awq. Yawqjeq navluf aqdui yasiq tsawrganr maqbyan ngae, Miqyaer aqdui yasiq tsawrganr bifnaeq-euq mae arlawr. Miqyaer aqdui-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-eu Miqyaer mae laer aernaeq laf-eu mae. Arlawr maqngeur-aq, aqdui-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-eu Miqyaer-a. Sanqpaq Sawrlaqmoq aqyawf jeq aer laer, yawqjeq maqsar aqyawf laer aer mae ni. Yasiq tsawrganr sar taef ngar yasiq tsawrganr yawqjeq maqsar. Yasiq tsawrganr luf nya. Aermawf nar, Sanqpaq Sawrlaqmoq-aer yasiq tsawrganr byan duidui-a lawr. Byan duidui-awr mrnya duidui khawf aqcawq Miqyaer-anr yasiq tsawrganr shar-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui khawf shar-awq. Miqyaer shar ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-anr bifnaeq mae. Ngaq-anr bifnaeq mae. Ngamaf sanqbof tiq mawr maqsiq nya-eu deuq, computer ya toeq-awr computer yamuiq le-eu, yamr aer le heu, sharnoeq shir ir deuq arnavni Miqyaer guiqlanq nga lawr. Teumirnae heu-aq Miqyaer-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf bae lof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Guiqlanq ma de. Miqyaer bosav luf. Saqlaq pir-anr lafkhawf taev naeq khar-eu. Yawduimaf-aer muiqmya de, aqyawf nae ghaq biflar-euq, yaerbof dzaw-eu maqawq nya. Aqyawf nae, aqyawfmaf-euq shaer nae lafdzaeq dzaeq ghaq maqjir yawf nymr ple tiv keuvlar taq nga. Nar-eu mirnae yawganr deuq-aq dov-ir jir-euq lof dur nga. Mirnae tsawrhaqzaq hawngae yawlaf nga laer-aq, Miqyaer-euq maeqshi-aq yawqganr nga de. Miqyaer-aq mirtsaqzaq hawluf maqhaw mirnae, aqyawf nyir-aq gardeur, saqlaq lawqnanq hawr-eu saqlaq lawrsav khawf ni gardeur hawluf nga. Heugar deuq-anr, Aerberbi gar deuq-anr, nymr guiqlanq dawqmaeq dzaw laer aer teugar taq, yawqha har noeq har lov lof-aer yurlaf nae ngaeqdzaw maqngeur aqyuif nyir de. Nawmaf nymr par haw nar haeq laer mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer deuvma tif lafkhoer garkawv aqjeq jav nga laer, khoergar lafkhoer hawr jeq, ghaqkhaer deuvma tif-eu lafkhoer taef khoergar khoerkawv-anr dzawgeuf nae tov yurdov nae ngaeqlar le. Maqngeur nar yawqjawr yawq nar beu ha ngeur-eu jeq laer yur-anr yur-anr ngaeq mae lawr. Nar aqnymr nar, khoergar deuq yaerbof ardeuv tiqdeuv lafkhoer aqjeq aertaq nga laer gar hawdov nae gar dzawgeuf-eu jeq ngaeqlar le. Nar mirnae haeq gar deuq ngaeqluf-eu saqlaq deuq khawfni, hawr-eu ngar khawf ngeur ma, dzawluf ma de. Hawr jeq ghaqkhaer aqgeu deuv zaqler-euq nar khoerdeuv lafkhoer aqjeq pyeufluf nga. Aqdui ha-euq daefzir nae aqjeq taf nga laer heulof hawdov nae dzawgeuf jeq yurdov nae maeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma de. Nar mirnae gar deuq hawluf-eu saqlaq lawqnanq hawr nae saqlaq lawrsav dzawle nar khawfni de, nuima bi laeqhmq taq ma de, maqshaq yar yawawq mae. Gar deuq jawrle deuq khawfni ardanqbae ngae tiq ghaq tiqjeq maqjanr nya laer aer mae. Aerlawr khawf iqnan keuvlar nar, tiqjeq maqngeur ler ni ngaeq nya mir-a. Haeq paw paw-aer khawf janr nya laer computer khawfni toeq nya lar nga de. Aqdui ha nuima ghaq maqbaq nar maqmr maqshar nya tiqjeq maqjav. Miqyaer aqduimaf-anr mrnya sharnya ni baetaq-euq mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymr tsarpov-aq, saqlaq arsui, arsui laer laf arsui, arsui-anr aryamq bifnaeq ma de. Aqyawf nar aqgeu jawr nga laer nar, lawqtsaq pu jawrluf nga. Aqyawf saqlaq geuf nae nar, iqnan ghaqkhaer deuvma nyiq-eu lafkhoer nae yawqghaq biflar mae. Aqgeu jeq garkawv nga nar, yawshawr saflar zafkale-euq garkawv teumirnae aqyawf-anr aryamq bifnaeq ma. Yawzeu baw ma de. Heugar jawr-eu saqlaq saqma, aqda saqlaq lor arjeq aqma nae sir hawrni-euq saqlaq saqma cawq yawqghaq navluf Miqyaer gar mr yaq cawq yawqghaq navluf hawrni, gar online pawnae hawluf-eu aqdui ha aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr bae, iqnan aqdui ha nae dzawgeuf-eu jeq heugar tafler nae aqyuif aqnyir deuq nuima lafkhoer saqdaef saqnar anr ler-awr guiqlanq pyeufluf-ur laer noeqtmq ma. Iqnan ngamaf heugar ABAB jawr-eu laer ya aer nga lawr. ABAB jawr-eu ngamaf dzawryaq deuq nymrcif smr ghaq oeq ghaq byanni gar ghaqkhaer sanqbof-anr gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma. Lawq tiq ghaq tiqdeuv tiqdeuv laer nar, haeqnymr ngar aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu ghaqkhaer sanqbof nar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq, deuvma nyiq deuvyaq tif-anr nae 47-anr keuvni mae de. Tiqdeuv deuv lawni gharduq aer ma. Nar heu nar, aqgeu jeq garkawv nga laer ngeur nar, yawshawr saflar byanle-awr pyeuflar-euq jeq garkawv. Yawshawr saflar byanle-awr pyeuflar-eu jeq garkawv heu-aq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq nyiq-anr nae danqbae lar-euq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir-or laer bisiq mawfnya. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-eu lafyaq khoertav maqkamq shir-iq minav-aer, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoer pyeuflar-euq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 16, 17 lafkhoer aertaq yaf-euq mae. Ngar Aqda-anr shar-awr nae, aqmyanluf nawmaf nae jawr nae cawba-eu ghaq tiq ghaq bif lef ma laer, khoerghaq Yawsanr Miqyaer mae laer tov-aer aernaeq-euq mae. Zaqlanr deuq-anr bae Sanqpaq Yeqsur nae, nar khoer aernaeq ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghofdav ler dzeur ghaq nar, 10 nan keuvlar nar, Beqdeq gawrdeq yawbui laer aer-eu yawbui keuvlar ngae, ghaqkhaer deuq khoer uqduq tanqnymr-anr maqngeur nar khawf, irkanr laftav tiv-anr bae uiqler taq-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq jawr ngae, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 41 gardzaq garkawv heu pyeuflar-euq mae nar. Arlawq, garkawv yawmuiq heu pyeuflar-euq mae. Aqjeq pyeuflar nga nar, aqyawfmaf nuima tiqgar guv-anr nae 1-anr nae 2-anr keuvni 3-anr, 1 hawrni 1-anr nae 3 keuvni haw ngae, aqyawfmaf tiqgar uiqler nae nuima guv-anr nae jawr ngae, Miqyaer guiqlanq jaceuq jaceuq jawr ngae, Yawsanr Miqyaer zafle-euq mae laer gar yamawr-euq ma. Nar kharmirnae iqnan aqyawf jir nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf nar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 garkawv heu gar pyeuflar-euq garkawv heu gar nar, iqnan aqyuif nyir deuq-anr haeq ngar laer khof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf nya de. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 heugar yawzaq 9-anr bae irkeuv ngae, arlawq, ghaqkhaer tsawrhaq khoer ghaqkhaer deuq yawqghaq nav uiqler-awr jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq nav uiqler-awr jawrluf ngae, guiqlanq sharluf ngae pyeuflar-euq khoer aqjeq nga laer ngeur nar, Yawsanr Miqyaer zafle-awr Yawsanr Miqyaer byanlar-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq-eu mae laer aer-eu tiq hmq-anr bae yamawr-euq ma de. Nar heugar aer ma, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 7-anr irkeuv nar, yawzaq 4-anr irkeuv nar, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq-euq lof-aer ngaeq-eu mae laer aer gar yamawr-euq ma. Heu hmq ngaq-anr bae aer ma, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr bae ghaq zaler taef-a laer khawf noeqtmq ma. Ngaq-anr khawf ghaq yawduir ma zalar nya. Hae, aqdui ha iqnan aqgeu jeq loq-eu nga nar, aqdui ha daefzir lafkhoer, aqdui ha Kalizaq, Kalizaq armaf armur lafkhoer maqngeur nar, aqdui ha tsawrhaq yawqghaq navluf lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanle-eu heu, arlawq, Yawsanr Miqyaer byanle-awr Yawsanr Miqyaer nae bingaeq-euq lof-aer ngaeq-eu heu aryaer huiqdui dui nga laer mawrlar-eu mae, aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nga, aqdui ha dawq ngaeq-eu teu, aqdui ha dawq ngaeq-eu teu baoq jav nga. Miqyaer mq bae mir bae yawqjeq navluf-anr bae ngae dawq nae bae-euq. Nar kharmirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae khawf, Miqyaer-euq saevdzeuf bae-anr lef de laer aer-euq khoer dawq ngaeq-eu khawf tiqjeq-anr nga. Nar kharmirnae Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq ngae, yawmuiq jeq dovlar nga nar, yawtsaq jeq dovlar nga nar, guiqlanq pyeuf-eu jeq dovlar nga nar. Nar kharmirnae iqnan haiq gar aer-eu, arlawq, iqnan aqyuif nyir deuq nae ngar tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf-eu nar, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq-eu mae laer aer-eu mae, arlawq. Arlawq, heugar yawzaq 4-anr irkeuv ngae, aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngar Yawsanr Miqyaer bingaeq naeqlaf nar, Yawsanr Miqyaer byanle-awr Yawsanr Miqyaer nae bingaeq nar, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq naeqlaf lof-aer ngaeq-awq. Yawsanr Miqyaer nae bingaeq naeqlaf lof-aer ngaeq-eu teu-aq, shiqshaq jir nae bingaeq naeqlaf lof-aer ngaeq nae maqtser muiq-awr arpoeq khav-eu mae. Aqyuif nyir deuq, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq naeqlaf lof-aer ngaeq nar, ngaeqdov luf-eu dawq khoer-anr aqcawq yagaq ngae, nuima-anr saqdaef saqnar anr ler-awr, nuima-anr yawmuiq jeq dovlar-awr, nuima-anr anr ler ngae, nuima lafkhoer coer-ov ni pyeuf-awr, yawmuiq jeq dovlar-eu mae. Ghaq baq-eu tsawrhaq-anr bae ghaq bif nya-eu mae. Coq-ir luf-eu tsawrhaq-anr bae gheu tur nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq ngae. Aerlawq hawrkhawf, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer maqngaeq-aer, shiqshaq nae bingaeq lof-aer ngaeq nar, aqyuif nyir deuq, tsawrhaqzaq-anr ngaeqnar-eu, ngaeqdeuq-eu, ngaeqcoeq-eu, dawq nae ngaeqnar-euq teu-aq, diq-euq navmaqtser nar laer. Diq-euq nar tiqhaeq nar taqler-a jeq. Diq nar khawf mawrbyawf tiqhaeq nar taqler-a jeq. Aerkhawf nav dawq nae ngaeqnar nae nuima lafkhoer nar-eu teu-aq, yawf-awr maqtaqler-a jeq. Kharmirnae dawq deuq nga. Kharmirnae aqjeq nga, aqduimaf Kalizaq yawdaef daef-eu maqngeur nar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawdaef daef-eu, aqma tiq ghaq yawdaef daef-eu, aqda tiq ghaq yawdaef daef-eu, zaq tiq ghaq yawdaef daef-eu deuq, aqdui ha dawq ngaeq-eu teu, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq nar, hae yawqjeq dzaq navluf-anr yawmuiq jeq dovlar nya nga. Kharmirnae aqyuif nyir deuq, hae, aqyuif nyir deuq, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeqnya larni aqdui ha maernmr laejae kar-eu, Yawsanr Miqyaer bae pov kar-eu, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bibyan le kar-eu laer tov-aer kurcawq maqnya de. Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer ngaeq nar, yangaeq-eu jeq taqshaf dawr, yawqjeq dzaq navluf-anr yawmuiq jeq dovlar mae. Yawsanr Miqyaer nae maqbi ngaeq lof-aer, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer maqngaeq ni, shiqshaq jir nae bingaeq lof-aer ngaeq nar, gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Gardzaq garkawv dovlar-eu mae. Jarlif lafkhoer, Miqyaer yaerdawq lafkhoer tov-aer-a, dawqdaq sanqbof lafkhoer, dawqmuiq-aq maqshir jav ghaq, dawqdoer-aq shaqshir maeqjaq laer, dawq ngaeq teu, hae, shiqshaq nae bi uvlanr nae ngaeq nar, dawqdoer ngaeq lawr, dawqdoer-aq shaqshir maeqdzaq lof-aer keuvle nya-eu mae. Aerlawq hawrkhawf Yawsanr Miqyaer nae bi uvlanr nar, Yawsanr Miqyaer bi byanle nar, Yawsanr Miqyaer nae bi sheuqghae nar, dawq ngaeq-eu khoer dawqmuiq-aq maqshir jav ghaq mirnae shirler paq-aer ghae garkawv dawqmuiq nae ghoe turlaf nya-awr nae, tsawrhaqzaq nuima-anr lavsav naeq-awr, yawqjeq dzaq navluf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Khoermirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr khoer ghaq bifnaeq mawf nya de. Aqdui ha dawq ngaeq ngaeq teu yawdui ma, yawdui ma muiq-eu mae. Arlawq yawdui ma aryaer huiq-eu mae. Hawni Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof ngaeq nar, aqgeu gar jawr-awr aqjeq yamr-awr, aqjox ghae-eu saqtaq narkar bae ir-anr nae ngaeq laf hawrkhawf, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq nar, ngaeq-euq dawq khoer yagaq tsawrhaq teu coer ov ni coer ler nae, yagaq tsawrhaq yawqghaq navluf nuima-anr bae lavsav taef-a laer arlawq tov-aer noeqtmq ma de. Khoermirnae haiq ngar gar Jarlif tiqdeuv gui maqnya lawq. Jarlif tiqdeuv aqjox nga nar, heughaq ghaq her sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 4 lafkhoer aqjox nga. Khoerngae aqyawfmaf yawqghaq navluf Yawsanr Saflar byanle-awr, Yawsanr Saflar nae bingaeq-euq lof-aer danqbae-awr nuijeq-euq dawq-anr nae dawq bav bav-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Jarlif heugar Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lof-aer danqbae-awr nae nuijeq dawq-anr nae dawq bav bav-eu mae laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae bingaeq nar nuijeq dawq-anr nae khawf dawq bav bav-awq. Ngar mawr haw le. Laqkhaq caer nya ngaq-anr, saqlaqma pirdawr mae arlawq. Saqlaqma pirdawr, uqshoe aer lof-aer, arma saqlaq pir aer lof-aer, aqyawf nar gaqlaq arbof taqnav nar maqjawr haw-euq paq. Yawsanr Miqyaer nae bingaeq lar nar America dawq dir ngaeq nya le lawq. America dawq, aqyawf ngaeq khoer America ghovshaw nya ni diq ngaeq nya lawq. Aqyuif aqnyir deuq, Yawsanr Miqyaer nae nawq-anr dawqbav bibav mawf-awr nae, bingaeq mawf-awr nae ngaeq nar, ok, ngaeq ghae-awq. Aqjox ngaeq-eu lawr khawf ngir, nawq-anr nawq ghovshaw lar khawf tiq ghaq ghovshaw ler taef-a. Aerlawq hawrkhawf, Yawsanr Miqyaer byanle nae ngaeq nar, nawr maqsiq lar-eu aqcawq maqsiq lar dawqbav taef maqngeur. Nawr ya ngaeq-eu yawqnan nar nawr ngaeqluf-eu dawq lawr hawrkhawf aqcawq yagaq ngae, nuima lafkhoer ghovshaw ler-awr nuima lafkhoer yawmuiq jeq anrlar-awr aqcawq-anr bae ghaq za le-eu mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq, dawq ngaeq ngaeq ngae, Yawsanr Miqyaer nae arlawq bisheuq-aer ngaeqkar-euq, Yawsanr Miqyaer bibyan le-awr ngaeqkar-euq, arlawq shiqshaq jir-eu nae maqbi ngaeq ni laer tov-aer ghaq bifnaeq ma de. Nar heu nar, arlawq, nymrcif heugar ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 heugar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, heugar nae dzawgeuf-eu jeq arma. Nyiq hmq tiq hmq nar, laer mae, arlawq, nyiq hmq tiq hmq nar, aqyawfmaf ngaeq-eu dawq khoer aqcawq-anr bae ghovshaw le-euq mae. Yawsanr Miqyaer byanle-awr nae ngaeq ngae, aqyawfmaf ngaeq-eu dawq khoer aqcawq-anr ghovshaw le-eu mae. Nuima lafkhoer zawqlar nya. Hae, dawq ngaeq-eu deuq aqcawq-anr ghovshaw le-eu deuq arnavni aryaer huiq nga laer ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq, Kalizaq armaf armur huiqlar nya-eu, Kalizaq armaf armur maqhuiqlar nya-eu, aqcawq naeq-aer maeqbawq bawqtsaq nya-eu, aqcawq naeq-aer jawrtsaq nya-eu, maqjawr tsaq nya-eu deuq dawq ngaeq-eu ghovshaw ler gar nae anr-eu mae. Dawq ngaeq ghovshaw ler gar nae anr-eu mae. Khoermirnae iqnan hae, aqdui ha aqgar jawr nae dawq ngaeq ngaeq-eu, aqgeu tiv-anr ya jawr nae dawq ngaeq ngaeq-eu, armaf armur naeq-aer jawr nae dawq ngaeq ya ngaeq-eu, maqngeur nar Kalizaq armur jawr nae dawq ngaeq ya ngaeq-eu, maqngeur nar Miqyaer guiqlanq dawq ya maeq-eu teu, arlawq, aqcawq naeq-aer ghovshaw, aqcawq aqdui ha ngaeq-eu teu aqcawq ghovshaw lar gharduq aqjeq lof nga laer nar, Yawsanr Saflar, Yawsanr Miqyaer byanle-eu lof-eu mae. Yawsanr Miqyaer byanle-awr nae ngaeq ngae tiqjawr, aqdui ha nae ngaeq-euq dawq teu aqcawq ghovshaw le-eu mae. Heugar Jarlif lafkhoer haw-ir nar, Jarlif lafkhoer haw nar heugar, arlawq, ghaqkhaer sanqbof yawzaq 2, yawzaq, yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae 11-anr keuvni haw-ir nar, heugar zaqlanr deuq nae Yawsanr Miqyaer byanle nae ngaeq-euq dawq khoer, zaqlanr deuq nae ngaeq-euq dawq khoer heugar haw-ir nar, arlawq, tsawrjeuq mirkhanq 13 khanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bae ghovshaw ler-a laer ngaeqtaq-euq mae. 13 khanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bae, arlawq, mirkhanq 13 khanq-anr jawr-eu laer aernar khawf, yaqnawv-aer khawf nae aqcuiv cuiv laer khawf tsawrjeuq 13 jeuq jawr nya teu arlawq. Ngeur mya laq? Mirkhanq 13 khanq ngar aer-a taq, mirkhanq tiq khanq nae tsawrjeuq daq dawq ngaeq-eu maqdur ler khawf ghawqmya jawr-eu dur-a. Iqnan aqduimaf meuqtaiq meuq-anr khawf, meuqtaiq mirkhanq laer hawr maqngeur nar, Larhuq dawq jav, Aqkaq dawq jav, Taiq dawq jav, ghawqmya jir jawr lawr. Toeqdeuq navma dawq khawf baer ngaeq-a siq dawq. Aerkhawf nae yaqnawv-aer cuiv cuiv le lafkhawf mirkhanq tiq khanq-anr nae-aq aqjeq laer tiqjeq dawq-aq ngaeq taef-a khoer-aq, nar mirkhanq 13 khanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr bae ghovshaw ler-a laer aer-eu mae. Iqnan tov noeq nya nga, tov noeq tmq nya. Iqnan yaerdawq khawqnymr-anr heugar Miqyaer nae tser-awr nae, Jarlif jawr-awr nae, arlawq, yazmq-anr nae tiqkawv lof-aer aqduimaf yaerdawq yaerbof-anr guiqguiq ghaq ya yurgeuf-eu heu, 13 khanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr dawqtawvluf maqghovshaw ler lawr hawrkhawf, ngaq mirkhanq shiq mirkaq jawr-eu Aqkaqyaq-anr ghovshaw ler lawr hawrkhawf noeqtmq ma, noeqmuiq ma, guiqlanq huiqdui dui nya. Guiqlanq huiqdui dui nya. Ngaq mirkhanq shiq mirkaq jawr-eu Aqkaqyaq-anr taef ghovshaw ler lawr hawrkhawf, aerkhawf Yawsanr Miqyaer byanle-awr Yawsanr Miqyaer gar mrnaeq laf nar, 13 khanq-anr taef maqngeur. Navmaqdov haeq gaq haeq aqcar armar dawqtawvluf ghovshaw ler ni Miqyaer janrnaeq laf taef-a. Aqmeq. Yawshawr Saflar janrnaeq laf taef-a. Heu ngar aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqdirmaf de, Kalizaq armaf armur deuq huiqlar aryamq keuvlar ngae aqjeq mirnae maqhuiqlar nya lar? Arlawq, Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf lar-euq tser 20 khof khavlar-euq aqjeq mirnae maqhuiqlar nya lar? Dawq ngaeq ngaeq-eu maqghov shaw ler-eu mirnae. Dawq ngaeq ngaeq-eu maqghov shaw ler-eu mirnae. Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq daefluf-eu dawqkawq khoer ma, muiqdui dui jeq ma laer nae nanr nanr nae, aqjeq laer maeqnaeq tsovnaeq luf khawf aqjeq mirnae maqghov shaw ler nga? Arlawq, aqjeq mirnae maqhuiq maqmawr lar nga? Arlawq, dawq ngaeq ngaeq maqghov shaw ler-eu mirnae. Khoermirnae iqnan aqdirmaf yawdaef daef gar, Kalizaq yawdaef daef gar, maqngeur nar aqdirmaf yawfjir tsov gar yawdaef daef gar, dawq ghov shaw ler heu aqjeq aqyaer huiq-eu mae. Nar dawq ghov shaw ler heu aqjeq baqdanae ya ghov shaw ler nga nar, Yawsanr Miqyaer nae aqdirmaf ya cawq saf-awr, Yawsanr Miqyaer aqdirmaf lafkhoer yabi byanle-eu mae. Yawsanr Miqyaer byanle nar, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq aqcawq ghov shaw ler-eu mae. Arlawq, heu hmq nar iqnan ngar, arlawq, tiqkawv lof ghaq yurlar-eu heu nyiq dawq tiqdawq dawq, arlawq, smr dawq tiqdawq, arlawq, smr dawq tiqdawq, Yawshawr Saflar byanle-awr nae toeqlar-euq jeq-anr nar, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler jir-euq mae jeq. Aqjox paer-a paq-eu, uqshoe tser tsov hawr ni dawqtawvluf ghov shaw ler jir-euq mae laer aer nar jeq laer, uqshoe tser tsov ni dawqtawvluf ghov shaw ler jir-euq mae. Yawsanr Miqyaer byanle nae dawq ngaeq ngaeq-eu baqdanae dawqtawvluf jeq laer, dawq ngaeq ghov shaw ler-euq mae nar haer tiq nar, haeq heupov-aq, tsawrhaq dawqtawvluf zanqler jir-euq mae. Taqzanqler siq, taqzanqler siq, aqyuif aqnyir deuq, taqzanqler siq. Yawsanr Miqyaer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer, aqdui ha daefzir lafkhoer byanle nar, aqdui ha-euq daefzir parlar-eu mirnae, aqcawq garjir pawv jawr nae hawr-eu deuq zanqler-a. Yawqha yawqha khawf tiqpov nav zanqler-a. Ngar aer ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq, khoer saqlaq aqpir aer-eu lof-aer, artiv huiq tiv mae, Miqyaer dawqkawq khoerlof-aer, arlawq, yaja gaq-eu laer maqnoeq-aq. Arlawq, yaja gaq laer maqnoeq-aq, danrtav kov kav ni gar daefle-awr aqnymq bo bo-aer, arlawq, iqbax sarpyaeq ma de. Arlawq, 12 khof byanlar nga keuv lafdi maqdm ni saer-euq khoer. 12 khof byanlar nga keuv lafdi maqdm ni saer-euq khoer. Arlawq, ngaqma nae kavjir kakhoer laer nae bijawr-ir li-awr laer nae dawv-anr naeqlaf khoer, narshuif tiq hmq laer arjir laer dawv-anr taq khoer, narshuif khoer pyaeq ngae, narshuif khoer pan nir maqpan nya, arjir shiq, arjir shiq ngeuq ler taq, arjir beusaef nae gawr dawv-anr taq, arjir jaeq laer maeqsiq gawr lanr lanr, arjir gawr lanr lanr jaeq laer, haeq khoer lawr. Aerlawq hawrkhawf iqnan-aq, Yawsanr Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ghawqshaq gaqnaeq laf-euq baqdanae, aqjeq laer danrtav kov kav nae gar aqnymq jeq jeq-aer daefle lawq hawrkhawf iqnan yaerdawq khawqnymr gar tiqkawv lof jawr nae Miqyaer dawqkawq-anr tiqkawv lof ya ja anr lar heu. Hae, yawqha yawqha dir zanqler paq ghae nya tiqpov nav. Hae nar aqcawq dir zanqler mae nar. Aqcawq dir zanqler mae nar. Hae kar mirnae, hae, Yawsanr Miqyaer byanle nar nawq-eu daefzir ngaq daefzir pyeuflar-euq keujeq aqcawq zanqler gar taqzanqler, taqzanqler. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, hae, aqcawq ya zanqler taef-a. Yawsanr Miqyaer nawq-eu daefzir lafkhoer ngaq daefzir lafkhoer byanle nar aqcawq ya zanqler taef-a. Arlawq, hae gar Arma, Jarlif tiqdeuv khoergeu nar, arlawq, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 12 lafkhoer haw nar, aqyawfmaf dawqtawvluf zanqler jir-awr, noeq maqdov-aer pyeuf-ir taq-awr tiqghaq tirghaq heulof-aer mae. Noeq maqdov zanqler taq-euq mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, arlawq, hae, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer bi byanle nar, Yawsanr Miqyaer byanle nar, hae, khoer zanqler nga. Aqjeq baqdanae nga, hae, arlawq, ngaeq jeq tmr kawv parlar nga tae. Ngaeq jeq tmr kawv parlar nga tae. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf lar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya hageuf dan minav. Arma, zanrtaq khoftaq-anr bae, jaqbur maqngeur de, aerkhawf jaqdoe le. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali maqya hageuf ni ngar khofdawq zanqlanr geuf nae jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv ngaq-anr laqkhaq caer, ngaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq awqmaeq lar mae cawq dawq nar ngar aqjeq laer aernaeq nga laer ngeur nar, ngar khawf ngar tsaqtsaq ni nuima ghanr-eu mir laer khawf aer-eu lawq. Nawr ngaq irkanr nae dov-ir geuf lar ngeur nar, nawr ngaq nae bi ter geuf lar laer. Haeq heu mae nar, dawq ngaeq ngaeq heu dawq yawqjawr nar yawqha yawghae geuf, yawhaq geuf, yawcaev geuf, yawganr geuf, ter-eu geuf lawr, yawhaq geuf laer dawq mar mar nar, ngar navmaqtser haq-eu khawf aqcawq aqyar aqtawr ngaq nae jawrganq nga lawr laq. Aerkhawf aqjeq laer khoer lawr, haeq khoer lawr, dawq ngaeq ngaeq khoer maqnarhaq muiq paq-aer dawq. Yawsanr Miqyaer maqbyan, Yawsanr Miqyaer nae maqbi uvlanr mir laer jeq laer shiqshaq nae bi uvlanr mir nae shiqshaq dawq ngaeq dov. Nawr ngaq irkanr nae dov-ir geuf lar mr nar, nawr ngaq nae bi ter geuf lar laer lawr. Aerlawq hawrkhawf hae, mae nar, iqnan-aq ghawqmya dzerdzaq, dawqpoer dawqma tser nya lar, ghawqmya dzerdzaq khoer, aer ma lawq, jif tsaq nya lar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haeq khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanle nar, Yawsanr Miqyaer byanluf nar, tif dawq ngaeq-eu parlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, nyiq, dzaqjeq dzaqkawv khawf parlar-eu mae nar, smr, daefjeq daefkawv khawf parlar-eu mae. Yawsanr Miqyaer maqbyanle ngae dzaq-eu jeq hawr ni Yawsanr Miqyaer byanle nae dzaq-eu jeq heu dzardzaq-eu khawf, beular-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha tsawrhaqzaq nar myaqmyaq tiqpav nar dzaq-euq nae tafler nar, myaqmyaq tiqpav nar, arlawq, dzaq-eu laer daef de laer aer-a. Dzaq-eu laer daef de laer aer-a. Aqyuif aqnyir deuq, aerkhawf aqduimaf nar, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nawr yasiq nya lar, Yawsanr Miqyaer aqdui ha lafkhoer gar mrlar nar, dzaq-eu laer daef maqngeur, daef-eu laer dzaq le. Miqyaer-euq guiqlanq bipyeuf-eu laer dzaq le. Aqmeq. Haeq kar mirnae haeq dzaq-eu jeq dawr-eu jeq ghawq parlar, arlawq, aerma maqyaef-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq, heu parlar-eu mae. Yawsanr Miqyaer byanle nar, arlawq, daefjeq daefkawv parlar-eu mae, dmqghaq dmnmr parlar-eu mae, arlawq, saevdzeuf parlar-eu mae, haeq heu mae. Aqjeq mirnae ya parlar ta, aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae ya parlar ta, Yawsanr Miqyaer byanle-euq mirnae. Kar mirnae aqyuif aqnyir deuq kur kur cawq maqnya. Aqgeu ghaq maqkaq nawr dzaq jeq dawq ngaeq ngaeq-eu teu maqpar nya nya laer nar, Yawsanr Miqyaer-anr hageuf, Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf. Aqgeu jeq nawq-eu dzaq jeq dzaqkawv teu nawr jaqnyawq dawrnyawq daq deuq maq lavpar nya mir-a laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf, Yawsanr Miqyaer bi byanle. Aqmeq. Nawq-eu daefjeq daefkawv ni maqpar lar mir-a laer nar, maqpar lar nya mir-a nar, Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf, Sanqpaq Yeqsur Kali nae Miqyaer-euq yaerdawq nae bishaev-awr, Miqyaer-euq yaerdawq nae bigeuf lawr, maqjeuf par nya-eu maqshaev par nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqmeq. Ghaq bif nuimawf nya. Kar mirnae haeq, Yawsanr Miqyaer byanler nae tsawrhaq ya tiq ghaq yawdaef daef-anr aqjox pyeuflar nga, aqjeq baqdanae parlar-eu nga laer nar, haeq laer haeq gar Jarlif teudaef lafkhoer-anr, arlawq, 2 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 17 lafkhoer aqjox aer nga nar, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr-eu nar, aqyawf-aq yawshuif bi baepar-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aer-a. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Nawr Kali lafkhoer jawr nar, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer byovcaev jir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, haeq kar mirnae nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar mawfnya laq? Iqnan muiq mir-a laer aer deuq heu navmaqtser muiqdzaeq lar mawfnya laq? Haeq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae yawshawr saflar bibyan le-awq. Aqdui ha daef zir Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar lavpar naeqlaf mae. Aqmeq. Kar mirnae haeq heu khoerlar ghaq bifnaeq mawfnya de. Nar haeq oeq deuv te deuv. Iqnan Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-aer nae 47-aer keuvni gui-awr nae ghaq yurgeuf-eu nar, oeq deuv te deuv nar, laer ghaq yurgeuf mawfnya. Arlawq, yawshawr saflar byanle-awr pyeuflar-euq jeq lafkhoer, yawshawr saflar byanle nar aqjeq jeq pyeuflar nga laer nar, haeq gar oeq lafkhoer nar, dawqmaeq, dawqmaeq maeqpeuq lar, arlawq, maeqnya lar-euq mae. Ghaqkhaer deuq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-awr, Yawsanr Miqyaer maqzaf Kali-euq minav-aq, Yeqlursaqlaeq meuq nae maqdov-ir peuqni tiqgar daef khav-awr, Yurdav tsawrhaq nyaeflar gar guv, Lormav-euq yaerdeuq nyaeflar gar guv mir-aer tiqgar daef khav ler taq-awr, guv saef taq-awr, tiq ghaq tirghaq dawq saf saf saf-aer lafkhoer paw jawr-eu lafnyir paw maqbi gaq-aer teuq ni larghov piqtaeq taq-awr nae khavluf-eu mae. Guv-eu mirnae maqngaeq peuq-a. Maqngaeq peuq-a. Aerlawq hawrkhawf, Yawsanr Miqyaer zafle-awr Yawsanr Miqyaer byanlar nya-a, dawq ngaeq ngaeq peuq lar-euq mae. Dawqmaeq maeq peuq lar-euq mae. Khaqduq ni ngaeq peuq lar-euq mae. Miqyaer-euq garkawv, yawmuiq jeq garkawv ngaeq peuq lar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr khaertaq-euq yaq, Sanqpaq Yeqsur-euq khaerdawq aryaer huiqdui dui-eu huiqdui dui dawq jav-eu mae. Mirtsaq khoertav doeni ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-ir-awq. Hageuf tsawrhaq deuq-anr Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Muiq-eu Shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr meuq ircuf shawr naeq-awq, bartirsaq mr naeq-awq laer mae. Heu-aq, Jarlif jawrjir nae saqlaq yageuf luf-eu teuq saqlaq lor deuq-eu gar taef maqngeur. Kalizaq Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf gar mae. Aerlawq hawrkhawf maqir-a. Kalizaq deuq yawqghaq navluf ya ir-eu garkawv, Kalizaq deuq maqir-a, jan-eu tsawrhaq deuq maqir-a. Ngar jeq saqlaq geufma laer aer-eu deuq khawf maqir-a. Jarlif jawrjir deuq khawf maqir-a, daema tsov dir jawrganq mae, jeqjanr dir jawrganq mae. Maqir-a, maqmaeq-aer aqjeq baqdanae nga. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer teu เต็มที่ aqdui ha maqcmr tawf nya, arlawq, maqtsov tsaf nya, arlawq, nar lawr maqbyan le laer ghae mir aqjeq laer maeqpeuq tmrpeuq-eu nuikaq nuicaev aqjeq nga aqkaq dawq nar aqjeq lartawf tseuf-eu laer mae dawq laq. Maeqlar khoer lartawf tseuf-eu lartawf maqtseuf mirnae Yawsanr Miqyaer nae lartawf maqbi tseuf mirnae maqngaeq peuq-aq. Sharnoeq paq ghae aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf nae-aq, ghaqkhaer deuq daefzir lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanle nya-aq, dawq ngaeq peuq lar-euq mae. Dawqmaeq maeq peuq lar-euq mae. Arlawq, dawqmaeq maeq peuq lar-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 14 bae hawngae mawrlar-eu mae. Aqjox mawrlar nga nar, khoerngae Beqtuvluv ghaqkhaer 11 ghaq-euq, ghaqkhaer 11 ghaq naeq-aer yawf hawr, tersar yawkhav-aer, tersar yawkhav-aer aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-or, garkawv heu-anr nawmaf siqnya paq-aer ghae mae. Ngaq-euq dawq-anr yawmuiq-aer narhaq sher. Yawsanr Miqyaer maqbyan le-euq khoerkeuv nae aqyawfmaf ciqcur tsavni tiqjeq maqmr peuq ni jawr law hawrkhawf, Yawsanr Miqyaer byanle nya-aq ngaeq peuq lar-euq mae. Ngaq-euq dawq-anr mae nawmaf yawmuiq sharnoeq sher. Garkawv heu nawmaf siqnya paq-aer ghae mae. Ngamaf taef-aer maqngeur, nawmaf lir siqnya paq-aer ghae mae, yawmuiq narhaq de laer ngaeqpeuq lar-euq mae nar. Aqjeq baqdanae nga, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae, Yawsanr Miqyaer byanle baqdanae aqjeq laer yawmuiq jeq mr-eu gharduq nuitsaev bif nya lar, nuikhanr cawq nya lar, nuima zif-eu jeq anrlar-euq mae. 1 Tivmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 7-anr bae hawngae, haeq laer aer mae nar, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima bifnaeq laf-euq mae. Yawshawr saflar-aq, aqdui ha-anr bae guv-eu nuima bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Guv-eu nuima bifnaeq laf maqngeur-a aernar, maqbi guv naeqlaf laer aer nga dawq. Arlawq, nuima nuizif bifnaeq laf mae laer aer nga dawq. Arlawq, kharmirnae aqyuif aqnyir deuq hae, aqjeq mirnae aqdui ha Miqyaer gar mr gar, aqjeq mirnae aqdui ha yawdaef daef gar, aqjeq mirnae yawshawr saflar byanle-eu lof nga, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf luf nga laer nar, hae, yawshawr saflar byanle-eu baqdanae aqdui ha yawmuiq jeq-anr dawrcoeni ngaeq nya lar, muiq-eu jeq-anr maeq nya tsov nya lar-eu mirnae. Kharmirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawshawr saflar zaqle-eu, yawshawr saflar byanle-eu aqyuif huiqdui dui nga, lawqdui dui nga, mawfdui dui nga laer mawrlar-eu mae. Yawshawr saflar byanle ngae aqjeq, Beqtuvluv turlar nae dawq ngaeq ngaeq ngae aqjeq garkawv maeq nga nar, noeqbanq taq-eu jeq-anr bae ja shaw naeq-eu mae. Noeqbanq taq-eu jeq-anr bae ja shaw nya-eu mae. Aqjeq baqdanae ja shaw nya nga nar, yawshawr saflar byanle-euq baqdanae ja shaw nya-eu mae. Aqjox-aer noeqbanq taq nga laer nar, heugar jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq khoer, or, hae, teudeuq, tsawr uq-ir jeq mir-a. Hae, uqsawq baw yawnav-aer, aqgaf jeq ghoer dawr yaef nar, euq-aq teular mya, khoerdeuq laer euq-aq tsawr uq lof teular mya. Yawmuiq jeq-anr bae maqmuiq-eu jirdzaq lof-aer hawpyeuf taq-euq mae nar, noeqbanq taq-euq mae nar. Aqyawfmaf lawr, nar kharmirnae heugar noeqbanq taq gar gawr aqjeq laer Beqtuvluv aer-eu, hae, nawmaf noeqbanq taq lof maqngeur-a de, nawmaf noeqbanq taq lof maqngeur-a de. Arlawq, tsawrhaq heudeuq heugar pyeufluf-eu heu-aq, nawmaf noeqbanq taq lof-aer aqgaf ja uir dawr yaef-euq maqngeur-a, aqgaf ja uir dawr yaef-aer yaqnir maqtsaq lar siq dawr, uqsawq baw navluf ghoe laf taef-a siq. Hae, Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer, arhu bav yaerdawq yaerbof, Jarlif yawoer lafkhoer aertaq lof-aer, Yawlaf sanqbof lafkhoer aertaq lof-aer, Yawsanr Miqyaer shiqshaq kar piluf-eu tsawrhaq deuq-anr ngaq-euq saflar shaevdav naeq ma, ngaq-euq saflar saevbyan naeq ma laer aertaq khoer pyeufler-a de. Nawmaf noeqluf maqngeur-a de. Taqghov shawbanq de. Yawsanr Miqyaer pyeufle-a de. Yawsanr Miqyaer byanle-a de. Yawmuiq jeq keuvle-a de laer ja shaw naeq-euq mae. Heu mae nar, aqduimaf ghawqmya pov ja shaw paq-aer ghae jeq-anr, aqduimaf ghawqmya pov ja shaw paq-aer ghae jeq-anr, arlawq, maqja shaw peuq-eu khoer, maqja shaw nya-eu khoer, ghawqmya pov lawq. Aqdui ha yawshawr saflar khoer, arlawq, maqbyan-eu mirnae. Aerlawq hawrkhawf, hae, yawshawr saflar byanle-awr aqdui ha, arlawq, noeqbanq taq jeq-anr ja shaw nya gar noeqtmq ma. Aqmeq. Noeqbanq taq jeq-anr ja shaw nya gar noeqtmq ma. Noeqbanq taq jeq-anr ja shaw ngae yawqjeq dzaq navluf muiqdav lar-eu mae. Aqmeq. Kharmirnae haeq heu ma. Aqdui ha iqnan Kalizaq deuq ghawqmyani noeqbanq taq jeq jav. Arlawq, zawqjir lafkhoer noeqbanq taq jeq jav. Miqyaer gar mr zaq cawqcawq tiqkawv lof-aer noeqbanq taq jeq jav. Khoer aqjeq nga, ja shaw-eu jeq khoer loq-eu baqdanae, ja shaw-eu jeq maqjav baqdanae, aerlawq hawrkhawf ja shaw-eu jeq javlar-awr Yawsanr Miqyaer cawba-awr nae ja shaw nya ngae dawqtawvluf-anr sarler ni pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni maeqhu bawjer gar mr davlef nya-eu mae. Beqtuvluv dawqmaeq maeq khoer aqjeq garkawv paer maeq nga. Arlawq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq lar-euq mae nar ngae paq. Or, mirtsaq khoertav dawqmaeq maeq-eu jeq ghawqmyani jav ganq dur. Sanqbof maeq-eu jav mae, yawmuiq mae lor yawmuiq mae. Aqkar sanqbof maeq-eu jav mae, yawmuiq mae lor yawmuiq mae. Arlawq, heu jeqgaf jeqgaf jeqkanr mr-eu maeq-eu jav mae, yawmuiq mae lor yawmuiq mae. Aerkhawf maeq-eu jeq heumyavni jav gar nae, dzawrnaeq-eu jeq heumyav jav gar nae, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Aqmeq. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq shiqshaq paw khawf muiq-awr saflar paw khawf muiq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq Yeqsur Kali nae maqtaf ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nae maqtaf ni maeq-eu jeq-aq yawmuiq mae lor nar yawmuiq mae. Aerkhawf tiqjeq dzaq muiq-eu taef mae. Shiqshaq paw muiq-eu taef mae. Maqzif maqgmq-eu shiqshaq paw muiq-eu taef mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv maeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-euq ngaq-euq gharduq aqjeq mrnaeq-awr, nawr ngar aqjeq baqdanae, arlawq, kakhof-eu jeq za-eu aqjeq baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq za-euq teu garkawv maeq-eu teu-aq, yawqjeq yawqmaeq-eu navmaqtser muiq-awr, yawqjeq yawqmaeq-eu navmaqtser baoq anr-eu mae. Yawqjeq yawqmaeq-eu navmaqtser zif-eu mae. Shiqshaq paw guiqlanq za-awr, saflar paw maqmyav byav zir daef-eu jeq-anr khawf guiqlanq za mae. Aqjox maeq nga. Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali shir-eu jeq-anr baeqler-euq jeq garkawv maeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali shir-eu jeq-anr baeq ler-euq garkawv maeq-eu mae. Shir-eu jeq nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae maqpaftawf nya-euq garkawv maeq-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr kharjan-eu tsawrhaq deuq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer kharjan-eu tsawrhaq deuq aqjeq laer shir-eu jeq nae maqpaftawf nya laer toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Shiqshaq lawnmr maqya shir-a laer mae. Shiqshaq beu shiqshaq-anr mirtsaq bae jirjov ya coeq jeq beu dawq. Aerlawr khawf Yeqsur aer-eu shir-eu khawf nae-aq daef taef-a laer aertaq-euq mae. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-eu khawf daef taef-a laer aertaq-euq mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf taf tsawrhaq aqjeq laer shir-eu khawf daef taef-a laer aer teu daef-eu jeq garkawv bae aernaeq-euq mae nar. Jarlif tiqdeuv lafkhoer aertaq-euq mae. Daef-eu jeq deuq arnavni aqyuif huiq-eu nga laer ngeur nar, aqkuiq kuiq yaq tiq mawr ni arlaq jaqshir tiq mawr-anr taeqtsaev taq-euq mae. Shirtaq-euq arlaq jaqshir tiq mawr-aq daefluf kuiq kuiq yaq tiq mawr maqtawq-a jeq. Khoermirnae daef-eu jeq aqyuif huiq duidui-eu mae. Iqnan tsawrhaq yaq noeqtmq taq heu aqgeu jeq mr aqjeq mr khawf nae daef dir nawq, daef dir nawq, daef dir nawq, daef dir nawq laer, iqnan pyur mya le nuisawq shir deuq ler tiq ghaq-iq maqdaef-a. Daef dir nawq, daef dir nawq laer daef-eu mae. Aerkhawf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu, daef-eu, daef-eu marjawv naeq-eu ghae daef-eu hmq maqpov mawrnya laf. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq garkawv maeqlar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga nar, marmar dir daef-eu mqmaq maqbyav zarzir daef-eu garkawv-anr bae toeqmaeq naeq-eu mae nar. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf maeq-eu khoer, aqyawf nyir deuq, aqyawf maeq-eu khoer, shiqshaq paw daef-eu taef-aer maqngeur, shir-eu jeq-anr bae baeqler-euq garkawv-anr bae maeqnaeq-eu mae. Khoermirnae, yaerdawq dzaw-awr yaerdawq sawr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr hageuf tsawrhaq nar, shir-eu jeq nae buiq-awr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr bae anrler-euq 100 pawse anrler-euq laer yawduq baw mae. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr arlawq hageuf kar-euq laer tov aernaeq maqmya. Hawr ni maeq-eu tsuv deuq khawf yawqjeq yawq maeq-eu yawmuiq taef-a maqmuiq-a laer maqaer. Aerlawr khawf yawqjeq yawq navmaqtser muiq-aq maeq-eu jeq nae-aq, mirtsaq khoertav jav-eu jeq maeq-eu jeq nae muiqdzaeq-eu jeq-aq, Yeqsur Kali nawq-euq gharduq shirdan mae, ngaq gharduq shirdan mae. Yeqsur Kali ghofdaeflar lof nawr khawf ya ghofdaeflar mae. Yeqsur Kali mq khoertav jawr lof nawr khawf mq khoertav yajawr mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, ngar ghofdaef ler ha yawf ngae maqngeur. Ghofdaef ler nar, nawmaf jawrduq laer, nawmaf-euq jawr-eu jawrduq jawr ya lavsav le ma, ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar yaganq. Jawrlaer yasar nawq-anr sanqkoq laf le ma. Aermawf deuq cuiv-aq aqjeq laer, nawr maqbi shir de, ngar daefluf bidaef ma de laer aer-eu mae nar. Khoermirnae haeq heu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu taf-aer muiqdzaeq maqpar jav mae laer tov-aer ghaq bif mawr jav de. Nar nymr, aerma, arsaq saq hmq, arlawq, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 47 lafkhoer tiqkawv lof dzawgeuf-eu iqnan nga nae, arlawq, tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar-eu arsaq saq hmq nga nar, haeq khoer mae nar, arlawq, yawshawr saflar byanler pyeuflar-eu jeq naqba ngaq tiq hmq nar, Kalizaq armaf armur huiqlar manrlar-eu mae. Yawshawr saflar byanler nar, yawqha mawrdo lafkhoer yawshawr saflar byanler nar, yawqha-euq saevdzeuf, yawqha-euq nuima taq-eu, yawqha-euq ngaeq-eu daefjeq daefkawv dawqtawvluf muiqlar-awr huiqlar manrlar-eu mae. Kalizaq armaf armur lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanle nar, Kalizaq armaf armur huiqlar-eu mae. Beqtuvluv arnan khoernan-anr bae Yawsanr Miqyaer deuq byanle-awr nae dawq ngaeq ngaeq-euq khoer, aqjeq laer maqshaw-eu jeq-anr noeqbanq taq jeq-anr ja shaw-euq baqdanae, Yawsanr Miqyaer byanle-awr noeqbanq taq jeq-anr ja shaw-euq baqdanae, khoerngae nan ja shaw-awr khoerngae nan ghovshaw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf lar-euq bartirsaq mrlar-euq khoer 3000 ghaq dzaeq-a laer aer-eu mae. 3000 ghaq dzaeq-a laer aer-eu mae. Heu Kalizaq armaf armur huiqlar-euq baqda, huiqlar-euq tiqjeq mae. Aqjeq baqdanae huiqlar-euq nga. Yawshawr saflar byanle-awr pyeuflar-eu jeq, yawshawr saflar baqdanae, yawshawr saflar byanle-eu baqdanae huiqlar-euq mae. Heu taef maqngeur, Kalizaq armaf armur lafkhoer lafov bawjir paer haw-ir nar, lafov bawjir paer haw-ir nar, aerma, yawshawr saflar byanle-awr nae Kalizaq armaf armur huiqlar nar, aqjeq jeq aqjox dovlar nga laer nar, haigar lafov bawjir haw-ir nar, laer yamawr-eu mae. Arlawq, aqyawfmaf nan-anr nae nuima gmq-anr uqduq tanqnymr dav-eu mae laer mawrlar mae. Nan-anr nae nuima gmq-anr uqduq tanqnymr dav-eu heu khawf, aqdui haq Kalizaq armaf armur guiqlanq saflar baw huiqlar-euq artiv tiqtiv ngar laer byacaevni mawrlar-eu mae nar. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan, arlawq, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf taq-euq, ngar Kalizaq geuf taq-euq, aerma ngar Kalizaq geuf taq-euq deuq 20 khof byanlar ma laer aerkhawf tiqdeuq nar uqduq tanqnymr maqsiq nya-eu jawr nga nar. Tiqdeuq nar uqduq tanqnymr maqsiq nya-eu jawr nga. Kalizaq geuf-eu myanlar nga, aerkhawf maqhuiqlar nga. Pu-anr bae Kalizaq gawr-euq myanlar nga. Aqjeq baqdanae nga nar khoer, arlawq, tsawrhaq maqmyaq lar nga. Aqyawfmaf saevdzeuf maqhuiqlar nga khoer aqjeq baqdanae nga. Yawshawr saflar, arlawq, maqbyan, yawshawr saflar byan-eu maqlof, arlawq, yawshawr saflar paw ghaq baq baqdanae, arlawq, armaf armur, arlawq, tiqkawv lof-aer nuima gmq-anr nae uqduq tanqnymr dav-eu jeq maqjav nga. Aqyuif aqnyir deuq, uqduq tanqnymr maqdav deuq-anr aer gar dur nya, uqduq tanqnymr maqdav deuq aer gar dur mya laer nar khawf davlar-awq laer kurcawq ma de, Kalizaq de. Uqduq tanqnymr arlawq, aqpiq aqbawr deuq khawf muiq-ar, yaqguq deuq khawf muiq-ar arlawq, heugar online pawnae hawluf-eu yaqguq deuq khawf muiq-ar arlawq, Kalizaq armaf mur yawqghaq navluf yawqha-euq Kalizaq armaf mur bi huiqlar mawf-awr, nawq-eu khawf nae huiqlar mawf mir-a, Yawsanr Miqyaer bi byanle mawf mir-a laer nar, haeq heu mae. Uqduq tanqnymr dav-eu tiq hmq khawf aqyaer huiqdui dui-eu mae. Arlawq, nawr nae uqduq tanqnymr dav-awr, nawr nae yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar-eu arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr mae dzawgeuf-awr nae nawr nae dzardziv dziv-awr nae uqcif nar ghanr mae ni, Miqyaer yaerdawq yaerbof-anr dzardziv dziv mae laer taq-euq mae. Kharmir aqyuif aqnyir deuq aqdui ha arlawq, uqduq tanqnymr-anr davlar heu khawf nae-aq arlawq, aqyaer huiqdui dui tiq hmq mae laer nar, aqgaf maqhaeq gar arsaq saq tiq hmq nar aqjox-aer mq-a. Kalizaq armaf mur huiqlar-euq teu mawrlar-eu tiqjeq khawf nae-aq, haeq heu khawf tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq nga laer ngeur nar, aer ma, nuima dzeurlo ni taq-awr nae dzaqtaf dawrtaf, heu hmq tiq hmq mawrlar nar, arlawq, tiq, nuima dzeurlo ni taq-eu, nyiq, dzaqtaf dawrtaf. Kalizaq armaf mur huiqlar nar tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf, dawq ngaeqcawq, hawq dzaqtaf dawr gar teunar nar kuir-eu laer maqngeur khawf nae teunar myaq-eu laer maqngeur lawr hawrkhaq laeqhmq-awr nae, aer ma, dzaqtaf, lafpir tanq aqjeq tanq ghawqlaeq laeq dzaqtaf dzaqtaf nar, nawr aqjox ghae nya, heu aqjox ghae nya, gar mr aqjox ghae nya, hae, tiq ghaq tirghaq lafnyir paw taef maqngeur lafkhoer keuvni cawqcawq-anr lef-eu heu lawr. Haeq heu khawf yawdui mar muiq-eu mae. Arlawq, dzaqtaf dawrtaf heu khawf yawdui mar muiq mae. Yawqha irkanr dzaq-eu maqjav mirnae dzaqtaf nmr maqngeur de. Aerlawq hawrkhawf Kalizaq armaf mur nuima guv nga laer bisiq lar gharduq, nuima dzeurlo ni taq nga laer bisiq lar gharduq, arlawq, ngar arcuiv daefnya mirnae yawmuiq dzaq-eu, nawr-aq maqdaefnya mirnae maqmuiq dzaq-eu laer maqngeur. Tiqkawv lof-aer gmq le-awr nae irkanr yawqha irkanr jawr ngar nar yawqha dzaq mawf jeq dzaq nya taef-a. Aerlawq hawrkhawf tiqkawv lof guv nae dzaq nar, or, tiq ghaq tiq laf-aer janr nae dzaq nar, nuima gm-awr nuima gm-eu jeq manrlar hawr nae haeq Kalizaq armaf mur huiqlar-eu jeq haeq gar mawrlar-eu mae. Kharmirnae aqyuif aqnyir deuq kur-awr kurcawq ma de. Kalizaq armaf mur lafkhoer khawf nae-aq tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf heu khawf nae-aq Kalizaq armaf mur huiqlar-euq nuijer jer nya lar-euq nuior or nya lar-euq laer saevdzeuf tiqjeq nga laer khoer-aer ghaq bifnaeq mawf nya. Kharmirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr ngar ghaq bifnaeq mawf-eu nar, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1-anr nae 47-aer keuvni lafkhoer bifnaeq mawf nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-aq Yawsanr Miqyaer byanle-eu deuq aryaer huiqdui dui nga laer ghaq bifnaeq mawf nya. Yawsanr Miqyaer byanle nar, aqdui ha shiqshaq nae bi ngaeq lof maqngaeq ni, Yawsanr Miqyaer nae bi ngaeq lof ngaeq nya lar. Yawsanr Miqyaer nae bi ngaeq lof-aer ngaeq nya lar ngae aqcawq ghovshaw lar, ghovshaw lar ngae, arlawq, Yawsanr Miqyaer aqdui ha-anr byanle nar, dawqmaeq dawqtsov tsov nya lar, nuima khaq lar, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq nya lar, yawqha aqyuif aqnyir deuq maqngeur nae yawqha cawqdeuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq peuq lar. Hae, Yeqsur garkawv janaeq peuq lar. Hae, tiqkawv lof nuima dzeurlo ni taq-awr tiqnymr jir nar tiqnymr dav dav-aer tiqkawv lof dzaqtaf dawrtaf nya lar. Heu khawf, aer ma, Yawsanr Miqyaer byanle-eu baqdanae pyeuflar-euq guiqlanq tiq hmq nga laer. Kharmirnae yawqghaq navluf khoertav Yawsanr Miqyaer, arlawq, byanle ni tiqkawv lof laejae kar-euq laer byanle gar dir noeqtmq ma. Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirka jawr-eu yawqjir yawqjir navluf lafkhoer Kalizaq armaf mur yawqmur navluf lafkhoer Yawsanr Miqyaer byanle hawr tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar noeqtmq ma. Guiqlanq huiqma de. Saqlaq arsuir lafkhawf taev naeq kar-euq. Zawr mq mya de. Ghaqkhaer deuvma 2 lafkhoer yawshawr saflar zafkale garkawv tiqjeq-aer mawf nar, saqlor arjeq khawfni guiqlanq huiqmya laer heulof-aer nae mawf mya. Gardeur maeqlar yawqghaq navluf danrdav danrkov nae oe laer taef-aer nya le. Nar ngar gardeur nuirluf ghaq noeqkawq nae durle tsawrhaq ma de. Gardeur yawf keuvlar-euq lawr nar mirnae, hawrjeq mirtsaq-euq yaqsiq tsawrganr paw maqdzaw gur nya khawfni saqlor aqyawf gardeur-anr yaerdawq khawqnymr bae-awr nae Aqkaqzaq gharduq heulof-aer guiqlanq pyeufnaeq laf khawfni guiqlanq huiqma laer heulof-aer nae mawf mya. Nar, heugar deur dzawluf-eu Airbnb dzawluf-eu deuq-aq Miqyaer-euq lafkhoer pawtiv dzawkeuv jir taq-euq ghae nga teugar teu. Nar mirnae, gardeur aqgar nymrcif maeqluf teugar teu nar lawr, gardeur Airbnb dzaw mawf-eu deuq gardeur hawluf-eu 80 90 ghaq hawluf nga. Nar mirnae, ngar heulof-aer civ bisiq bigaq ma de. Ardanq baekhof oe nar nawqha computer yurlef-awr nae paw paw-aer yajanr dzaw mae. Guiqlanq dawqmaeq-eu khoer, Jarlif ardeuv dawv-anr arbar dawv-anr laer ardanq baekhof nar de. Nar nyiq khof tiq khof nar, aqgeujeq yajanr dzaw nga laer aer nar, yaerbof gui-awr nae tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf-eu smr jeq lafnyir paw maqcaev ni lafkhoer-euq taef, jawqlawr jawrlawr maqhaw ni lafkhoer-eu gharkhoer deuv-eu aqjeq aerluf nga, nawq-anr aqjeq taf nga laer, aqjox dzawgeuf aqjox yawdaef daef gar aqjox ya zmq nga laer heulof-aer hawgeuf-eu nae heulof-aer bi janr dzaw le. Nar paw paw janr gar anr-eu lawr nar, heugar deuq-anr bi ngaeq lar le taq-iq tawr sawq lawr. Teu aqnymr ปี 2 deuq jawrluf-eu teugar teu pyeuf nga nar ปี 3 keuvlar nar, yawqhar yawqha bi ไลฟ์สด le. Teu dawqtawvluf paw paw janr nya lar nar, dzawgeuf-eu jeq khawf yurdov nya lar-euq mirnae nar, hawrjeq yawqhar yawqha bi ไลฟ์สด le. Computer yur nae ngar yawqjawr yawq jawrnan dzeur-eu smq nan ngeur mir siqlaf geuf-awr nae, yaerdawq khawf-eu aryamq laer ngar yawqhar yawqha janr-eu lof-aer yawqghaq navluf irkanr janr nae bi janr-eu ghae ma ปี 3 keuvlar nar gar nae dzawdov nar khawf ni yawqhar yawqha maeqnya ni laer lawr. Nymr arsaq saq-eu ghaq-anr keuvle nga. Arsaq saq ghaq nar aqsur ghaq nga laer aer nar, ngamaf erber bi dzaw-euq heushir-euq lafkhoer aqyawf nar aqyuif laer tserdov taq ma. Aqyawf tsawrmyanr nar Daqbir laer kur mae, saqlaq Daqbir. Aqyawf khoer namli jawr nae sheuqghae luf mae, saqlaq geufluf mae. Iqnan aqyawf ghaqkhaer sanqbof deuvma 7 lafkhoer ghaq biflar mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Saqteqpaq bisaef-eu garkawv teumirnae nymr haeq aqyawf-anr aryamq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Hawr smq jawr deuq maqaer, hawr nae irkanr paw jawr nae hawnuiv deuq lawr. Yawqghaq navluf dawqcawq lof puq ma. Ardanq baelar daef kurcawq ma lawr. Nymr ABS kof dzawjir nar hawr nae jawr deuq lawr. Yawqghaq navluf ABS bi dzawle-awq laer kurcawq ma. Heugar jawr nae dzaw-eu yawdzuq hawq dzuq laer, yawbyawq hawq yawbyawq laer heulof ghae mir-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf gar oe nar aqjox ghae nya laer yasiq nya mir-a. Teumirnae guvlar paq-aer maqghae-a lawr. Ghawqmya ghaq nar or ABS bi dzaw nar hmq jeq jeq-a janr jeq laer guvlar laer, ja guvlar ghawqmya jeq. Aerkhawf ni yawqha oe nae tanqpuq le nar, cawq ja lof maqngeur nya laer siqlar mir-a. Teumirnae yawqghaq navluf lof kurcawq ma. Irkanr paw jawr nae hawnuiv deuq yawqghaq navluf-anr lawr. Hawr nae heugar maqnoeq tsaevni jawrluf deuq khawf lawr, maqtsaev martsaev ghae deuq khawf noeqtsaev nae oe-awq laer heujeq kurcawq ma de. Mrciq nar, ardanq baelar nae ngaq-euq zawq-eu jir-euq gharduq lawr, bisiq mawf mir-a. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Daqbir laer lawr. Nar ngaq-euq zawq-eu jir nga lawr. Heughaq nar irpaer-anr yawner ghaq nar lawr, paer-anr yawner ghaq nar khawf, paer-anr yawner ghaq nar khawf, ngaq-euq nymrdanq nga lawr. Nar aqkaq-euq uqkhov khov nae jawr ghaq nar ngaqbur nga. Nar gaqpur jir yawf ghaq nar ngaq-euq aqli nga lawr. Teumirnae ngar zaq nyiq ghaq jawrluf ma. Yawqghaq navluf-anr lawr bisiq bigaq-awr nae nar byawq-eu bawdzer le ngae lawr. Aqduimaf jir ni lawr, zawq-eu jir laer aer-eu ghaq, yawlmr lmr laer daefnya-eu aer-eu ghaq lawr. Zaq jawr nae aqma aqda jawr nar heu yawlmr mae laer heujeq ghaq bif mawf mir-a. Iqnan nymr lawr, aqgeu jeq garkawv za nga laer aernar, Saqteqpaq lawr khaqlo nae bi bisaef-euq laer, ghaqkhaer deuvma 7 lawr. Tiq-ir nae 60 keuvni anr nga lawr. Teumirnae 60 kawv anr nga, 60 kawv anr mirnae aryamq yawkawr kawr ya caev nga lawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqguiq-awr nae taef yageuf gar dur nga iqnan. Nar gardzaq garkawv arciv civ-eu lawr. Aqjox Saqteqpaq khaqlo nae bi bisaef heu aqjeq mirnae bi bisaef la laer khawf ni uicuiv ja mawr taef-a. Saqteqpaq aqjeq mirnae khaqlo nae bi bisaef la laer aer ngae tiqjawr, aqyawf Saqteqpaq-anr heugar aqyawf-anr khaqlo nae bisaef ngae, aqgeu jeq mirnae bi bisaef la laer ngae tiqjawr, ghaqkhaer sanqbof deuvma 1, deuvma 7 yawzaq 1-anr haeq laer nar taq nga lawr. Pirma deuq lawr, Saqteqpaq narhaq ngae, khoerngae, khoernar pirma yawhuiq ghaq Saqteqpaq-anr narhaq-eu heulof-aer ngeur-eu mae lor laer, heulof-aer ngeur mae lor laer aer-eu heu aqjeq mirnae heulof-aer narhaq-eu la laer ngae tiqjawr, baeqnan par civ civ ja jiv khof ler ngae tiqjawr lawr. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 11 hawr nae 14 lafkhoer aer-euq gar heugar armawr lar mae lawr, heu ngeur mae laf laer narhaq dawq pyeuf mae. Teumirnae khoermirnae, aqyawfmaf tsawrhaq tiqpav na deuq-anr yawzaq zaq-aer cawqtawv-awr heulof-aer bi aer-euq mae. Tsawrhaq heughaq-aq, Morseq hawr-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu gar ngamaf yagaq-euq ma. Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur uqdui tanqnymr nymrma heu-anr pyavdzae-awr, Morseq nae aqdui-anr bi tawqka lef-euq zanr deuq-anr khawf lavpar taef-a laer aqyawf aer-eu gar ngamaf yagaq-eu ma laer. Haeq heu hmq baqdanae Saqteqpaq lawr, deuvma 7 lafkhoer larkeuv ngae tiqjawr, heu hmq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-aq laer nga. Tiq nar aqgeu jeq nga nar, Morseq-anr khawf yaeqbawq saerlu-aer aer-aq laer, hawr nae nyiq, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-aq laer, smr, uqdui tanqnymr nymrma khawf yaeqbawq saerlu-aer aer-aq laer, hawr nae tawqka lef-eu zanr sanrkhof-anr khawf ni zanr oer khawf ni yaeqbawq saerlu-aer aerluf-aq laer. Teumirnae heu oeq jeq-anr heu oeq kawv-anr Saqteqpaq heughaq yaeqbawq-aer ghae-eu tsawrhaq yaeqbawq saerlu-aer aer-aq laer. Aerkhawf ni heu narhaq baqdanae Saqteqpaq aqyawf ja shaw gharduq, aqyawf-aq heulof maqaer-aq, heulof maqngeur ya laer maqpyaer-aq lawr. Aerkhawf ni aqyawf garkawv ja shaw gharduq aqgar nae danqbae lar-eu laf laer aernar, Aqbyaqhaq-euq garkawv nae danqbae lar nga lawr. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer aqjox ghae tsawrhaq la laer aqyawf heugar nae danqbae nae jadav laf-eu mirnae, dzawrgeuf tiv lafkhoer hawler ma lawr. Dzawrgeuf tiv aqjeq laer aer nga nar, jan-eu jeq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr mrcaw-euq gar nae danqbae lar-eu mae laer lawr. Khoermirnae jan-eu jeq heu Miqyaer nae, aqjeq mirnae jan-eu jeq heu Miqyaer-euq dawq-anr mrcaw-euq gar nae danqbae lar nga laer nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lawr. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-aq, nawr heugar nae maqjawr ni lardov-awq laer Aqbyaqhaq-anr Miqyaer kur ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqgar ya ir la laer maqya siqnya lawr khawf, aqyawf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae khawf, tawqkale gar khawf yaeqbawq saerlu aer-eu khoer ngeur mae laq laer narhaq dawq pyeuf nga. Aerkhawf, gar maqpyaer-aq lawr, maqpyaer ni, heugar ni nar ardanq baelar ngae saqteq Aqbyaqhaq-euq garkawv ja laf nga. Khoerngae khofnaeq-eu mae. Ngae, heu gar aqyawf-anr aernaeq-eu, nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar nae dov-ir-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq laer naeq nga. Khoermirnae heu Aqbyaqhaq heulof-aer jan-eu mae laer janaeq ngae tiqjawr, saqteqpaq Aqbyaqhaq-anr khawf yaeqbawq saerlu-aer aer-euq laer khawf maqya mawr-ar nga. Nar Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq aqgar ya ir la laer khawf maqnarhaq nga. Teumirnae Miqyaer nae kur-eu jeq-anr aqyawf jan-awr nae aqyawf cantae-euq baqdanae, teumirnae jan-eu jeq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae mrcaw gar nae danqbae lar-euq heugar nae baelar nga. Teumirnae Aqbyaqhaq jan-eu aqda laer bi kur-euq heugar nae danqbae lar-eu mae lawr. Teumirnae aqduimaf jir ni lawr, Miqyaer kur ngae tiqjawr, Miqyaer khaer ngae tiqjawr, har ghaenya gar nae laejae-awq laer aernaeq mawf mya. Teumirnae saqteqpaq aqyawf ya buq-ir ni maqaer, aqyawf ya law-ir ni maqaer, heujeq-anr maqpyaer-aq lawr. Aqyawf aer-euq nar, aqyawf nymr paq-aer siqnya-eu tiq ghaq pyeuf nga. Yaerbof yaerdawq lafkhoer hawngae lawr, aqyawf aqduimaf lof lawr, ngaq-anr laer daeqcaev ma lawr, arbof baftaq-awr nae heulof guiqguiq-aer aernaeq-eu maqngeur lawr. Aqyawf pirma deuq-eu maeqshi, aqda deuq-eu maeqshi jawr nae, heugar aqda deuq lawr, khavma deuq ประมาณ 70 ghaq jawr-a laer aer-a lawr. Aqmirnae aqda deuq heudeuq laer yur uiqler taq gar saqteqpaq laer yawf-awr nae ngaeq-eu dawq pyeuf nga. Parduq-anr tiqpov tiqtav taef-aer guiqguiq-aer ngaeq-eu maqngeur nga lawr. Teumirnae aqdui jir ni laejae-eu paq-aer tsaq nga laer heujeq-aer ghaq bifmawf mya de. Jarlif maqgui nanr deuq hawq ni ghaq bifmawf mya, laejae-awq laer lawr. Yagui nga laer Jarlif gui heu aqdui gar nga laer heujeq-aer ghaq bifmawf mya de. Teumirnae, khoermirnae aqyawf Kaqlaqdaer mirkhanq-anr nae dovle-awr, Haqlav meuq-anr jawr-ir-euq mae. Aqyawf-euq aqda shirdzeur-euq nar, Miqyaer aqyawf-anr khoergar nae bidov-ir-awr, nymr nawmaf jawr-eu luf-eu mirkhanq heukhanq-anr bijawr le-euq mae. Heugar Miqyaer aqyawf-anr jeqbir maqbif naeq-a. Kuirzaq tiqdaq taef huini taef-aer khawf maqbif-a. Aerkhawf, mirkhanq heukhanq aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq uvdeuq-anr jeqbir bipyeuf ma laer Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoerngae Aqbyaqhaq zaq maqjawr le-a siq. Khoerngae Aqbyaqhaq sarlar yawf maqbaw aqma pyeufluf-a. Teumirnae tiqzir dzaq-aer aer ngae, Aqbyaqhaq hawr nae Miqyaer laer ngaeqcawq ngae tiqjawr, aerni ghaq lof-aer hawq durlar nga. Aqjeq mirnae Aqbyaqhaq teu aqyawf zaq maqya jawr-a, maqjawr le nyae ya laer aqyawf khoerjeq-aer siqnya taq-a lawr. Aqjeq mirnae nar sarlar maqbaw aqma pyeuf mirnae, aerkhawf ni Aqbyaqhaq Miqyaer nae aer-euq sarjax-anr jan-eu baqdanae, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bifnaeq ma laer taq sarjax dzaq nga. Khoerngae Aqbyaqhaq tsawrmawq mawqlar-awr nae, mawqlar taq-eu tiq ghaq pyeuf mae lawr. Aerkhawf ni Miqyaer sarjax dzaq-euq gar aqyawf dawqluf-eu mae. Aqyawf Miqyaer nae sarjax dzaq gar aqyawf dawq ngae tiqjawr, kof-eu lafkhoer ya hawkeuv ngae, khoerngae Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq mirkhanq-eu-anr jawrnaq mr-awr, khoerkhanq-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr oeq yar khof byanni zaqkhav bigeuf-awr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf nae zaqkhav geufnaeq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Khoernar, aqyawfmaf khoergar nae dovlar-awr, heugar ngamaf uqduq tanqlar taef-a. Saqterpaq jan-eu jeq hawr-euq baoq tiqbyan ni anr-awr, tiqbyan ni anr-awr, mirkhanqzaq-euq ghanrcae huiqdui dui-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-euq bisiq bimawr-eu jeq mr-eu mae. Teumirnae heu ngaeq yaq lafkhoer aqjeq mirnae Saqterpaq dawq heulof-aer ngaeq nya nga laer aer ngae tiqjawr, muiq-eu shawr-eu shawr saflar aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, muiq-eu shawr-eu shawr saflar yasiq nanganr aqyawf-anr bif-eu mirnae, teumirnae aqyawf Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq, Morseq-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq, hawr-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq, hawr nae tawqka lef-eu zanr-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq laer, bisiq bimawr larni aqyawf Aqbyaqhaq aqjox daef-eu la, aqjox jan-eu tsawrhaq la laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae heu ardanq bae jeq lafpav tiq lafkhoer nar, jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-awr mrcaw gar nae danqbae lar-eu mae laer heu ardanq bae jeq lawr. Nyiq jeq tiqjeq, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaq khawf aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeufnya-eu mae. Shaq khawf mawrle-euq tsawrhaq lawr, heu nar Yorsaev garkawv nga lawr. Yorsaev aqyawf nar, maernmr 12 ghaq jawr-eu lafkhoer, aqyawf aqda aqyawf-anr zawr ma-aer gaq lawr. Aqyawf-anr gaq-eu baqdanae, aqyawf-anr paerkhanq yawshuif khawf bidm nar, paerkhanq yawshuif bidm gar aqyawf ardov deuq aqyawf-anr myavnav navluf-a. Nar aqyawf nae yufma ma-eu ma dzawr dzawr-euq garkhawf ni, aqyawf ardov deuq nuikhanr maqshir-a. Teu baqdanae aqyawf ardov deuq aqyawf-anr myavnav nav baqdanae aqjox janr nae Yorsaev-anr lavsaef paq nga laer jawq-a khoerngae yaq lafkhoer lawr. Nar-eu mirnae, jawq nga tiqjawr, aqyawf-euq aqda-anr, aqyawf ardov deuq aqyawf aqda-anr jaqmyawf myawf-eu heugar dovlar nga. Nawq-eu aqli khaqlaq nae bi kawf saef-eu nga laer, jeqzaq nae bi kawf saef-eu nga laer paerkhanq-anr siqlar laer nae bifkhof naeq-aer-euq khoer-aq ni, khoerngae yamq lafkhoer Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mirnae, jeqgaq gaq-eu tsawrhaq tiqghaq can tsaev le tiqdeuq can tsaev le gar heugar nyiq-aer nae bi anqdzaq ghae nga. Nar bi anqdzaq ghae ngae khoer sanqpaq-euq nymr yajawr-ir nga. Yorsaev yawf lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer Yorsaev-anr shaq-eu zanq-eu jeq ghawqmya jeq puq le mae. Nar mirnae aqduimaf jir shaq-eu zanq jeq ghawqmya jeq tanqpuq le mae laer, heu maqcaev dzeur nya lawr. Nar mirnae Yorsaev-anr caev-anr, Yorsaev-anr aqyawf mawrdo aqlmq aqghaer yanrba-aer muiq mirnae, sanqpaq-euq miqzaq heughaq Yorsaev-anr hawya-euq mae lawr. Nar mirnae aqyawf Yorsaev-anr hawya ngae tiqjawr, Yorsaev naeq-aer jawrtaf mawf-awr Yorsaev-anr naeq-aer banq-a mawf mir-aer aqyawf Yorsaev-anr kurcawq ngae tiqjawr Yorsaev maqtawv ler ni lawr. Maqtawv ler-euq mirnae aqyawf aqjox yaeflar nga laer tiqnan keuvlar ngae Yorsaev-anr kur-anr nae aqyawf dmluf paerkhanq gheu ngae tiqjawr aqyawf-anr yaeqbawq-anr janlar nga laer heu lawr. Yorsaev-anr iqbax taq-euq jeq dovlar-euq mae. Aerkhawf ni Yorsaev aqyawf shawrjaev ni Miqyaer-euq lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-a. Nar heugar nae nar aqyawf tawq-awr bi nyaef-anr nae tawq-awr bi nyaef-anr nae nar ya ghofdovlar-euq aryamq lafkhoer, nar gar nar aqyawf sanqpaq-euq lafov te ghaq pyeuflar-euq mae lawr. Teumirnae aqyawf ardov deuq aqyawf-anr myavnav khoer ghoe-eu lafkhoer aqjox nga laer nar, aqpoeq heudeuq Yorsaev-anr myavnav nav-eu mirnae Irjirtuv-anr anqdzaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-awr shaqzanq yawqjeq navluf-anr nae aqyawf-anr bibuq ir-euq uqtaf, Yorsaev Irjirtuv mirsanqpaq paqlawr-euq maeqshi jawr ngae, Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-euq zaqsiq tsawrganr khawf bifnaeq-euq mae. Khoermirnae, paqlawr Yorsaev-anr mirkhanq hawr-euq aqyawf-euq nymrkhanq dawqtawvluf-anr sanr mr-eu ghaq bigeuf-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv hawr-euq Kaqnaq mirkhanq khanqlan ni maef-awr suf-eu jeq hawr-euq shaqdui zeuq nan dui-eu jeq keuvle taq-euq mae. Aqdui-euq aqpoeq deuq khawf dzaq-eu jeq maqjav, maqpov mawr nyani shaqlar taq-euq mae. Teumirnae, heu ngae yaq lafkhoer ya haw ngae 12. Aerkhawf, Yaqkov Irjirtuv-anr caerjav jir laer yagaq-euq mae. Caerjav yagaq-euq baqdanae, aqyawf Irjirtuv-anr ir-awr nae caer zeur-ir sher laer aqyawf-euq maernmr deuq khaer ghae-euq mae lawr. Khaer ngae tiqjawr, Yorsaev aqyawf aqsur ghaq le laer aqyawf ha-euq maernmr deuq-anr maqbi siqnya siq lawr. Ardanq bae ngae, Ardanqbae ngae ir-awr nae, Yorsaev jawrgar ya ir ngae tiqjawr, Yorsaev nae yufma ma-euq ma dzawrdzawr-euq khoer, ardov deuq ngaq-euq maeqshi ya awv byav mae laer aer-eu khoer, aryamq khoeryamq paelar luf mae lawr. Teumirnae maef-eu suf-eu jeq keuvle baqdanae ircir tuv-anr aqsurghaq sanqpaq geuf nmr lar laer khawf maqsiq nya heu ngae yamq lafkhoer. Aerkhawf ni heu ngae yamq lafkhoer, Yorsaev aqyawf ha maernmr nae anqdzaq-eu ghaq heu ircir tuv-eu lafkhoer jawr nae sanqpaq geuf nmr mae. Teumirnae caer jav heugar caer jav jir laer yagaq baqdanae, caer jav jir laer yagaq baqdanae, Yaqkov aqyawf-euq zaqdeuq-anr khaerghae-awr bi ir-euq mae. Bi ir ngae tiqjawr, tiqdov ir ngae aqyawf aqsurghaq le laer maqbi siqnya. Nar nyiq dov tiqdov ir ngae, ngar aqsurghaq le laer bisiq nya Yorsaev. Yorsaev aqyawf bisiq nya baqdanae, aqyawf-euq ardov deuq, aqyawf ardov deuq-anr aqyawf zmq hawmawf-eu tiqjeq hawq ngeur laer, lawq hawmawf tiqjeq hawq ngeur laer pyeuf-eu mirnae, nawq-euq aqda daef-a siq laq, nawq aqda jawrsar dov mae laq laer heujeq narhaq lawr. Nar heu ngae yamq lafkhoer aqyawf ha maernmr, armyav maernmr jawrle laer khawf narhaq ngae tiqjawr, awr, ngaq ha maernmr-aq 11 ghaq aerghaqni jawr taef-a laer. Haer, nae 12 ghaq-euq lafkhoer gar nae tiq ghaq shir byov mae laer, tiq ghaq shir mae laer, tiq ghaq shir mae laer aer-eu khoer aqsurghaq aernar Yorsaev aqyawf aer keuv-a. Nar Yorsaev khoer aqyawfmaf maeqshi yawf nuf ngae tiqjawr aqyawfmaf Yorsaev nga laer maqhaw siqnya lawr. Yorsaev nga laer maqsiq nya. Nar maqsiq nya baqdanae Yorsaev nae yufma ma-euq khoer tiq tser dzanq, tser tiq dzanq turlar-awr nae aqyawf-anr uqduq tanq laer-a. Nyiq pov tiqpov ma-euq nuirma bala aqguir dawqtawvluf aqyawf jawqjawq jawr nae aqyawf uqduq tanq-a laer dzawrnaeq khoer-euq myavnav nav-eu baqdanae yawqha Yorsaev-anr anqdzaq-awr nae Yorsaev aqshir byov mae laer sawr-aq. Teumirnae Yorsaev aqyawf aqda mawrmawf baqdanae hawr-eu aqyawf aqnyir Beqyaqmiq laer kur tiq ghaq jawr-a lawr. Khoerghaq mawrmawf baqdanae nawr ghofler-awr nae nawq-euq aqda hawr nae nawq aqnyir sheuqlaf ler-awq laer naeq-a. Heu ngae yamq lafkhoer, khoernar Yorsaev aqyawf-euq aqda Yaqkov hawr-euq aqyuif aqnyir bi sheuqlaf ler-euq laer khaerlef-eu mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf 75 ghaq byanni byan mae. Khoernar, Yaqkov Irjirtuv-anr jawr-awr, aqyawf khawf aqdui-euq aqpoeq deuq khawf khoergar zir jir-euq mae. Aqyawfmaf seqjeq meuq-anr bafkhof lef-awr, seqjeq meuq-euq aqda Haqmawq-euq oeqpaq oeqma deuq-anr Aqbyaqhaq nae pyur bif-awr zeur-euq gar duqpanq mae lawr. Heugar bafpanq khof taqler mae. Teumirnae ardanqbae-eu jeq nar, jan-eu jeq heu aqgar nae danqbae lar nga aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae narhaq-awr nae mrcaw-eu gar heugar danqbae lar nga laer aqdui-anr panmaeq naeqlaf jeq pyeuf mae. Teumirnae heu saqteqpaq aqyawf zaqsiq tsawrganr Miqyaer nae yawshawr saflar nae aqyawf-anr bifnaeq-awr nae bingaeq bitmr-euq dawq pyeuf nga laer mawrlar-awr nae, nyiq kawv tiqkawv nar, shaq-eu zanq-eu khawfni, shaq zanq yadaq-eu khawf aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nya nga laer. Teumirnae aqdui lawr, ghawqmya ghaq gar nae bi bi dzawle-euq shaqmya lawr. Shaq khawfni aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni laejae ma. Teumirnae ngamaf heugar jawr nae mrluf-awr dzawluf deuq jir ni laejae ma lawr. Heugar ya oe ur ngae tiqjawr, mirtsaq baetsanr tsanr ya nawq-anr laer ngae tiqjawr lawr, ghawqmya ghaq lawr, dzawgeuf paq-aer ghae ghawqmya ghaq jawr-a. Ngaq ha-euq aqnyir paw-awr khawf jawrganq-a lawr. Ni heudeuq-awq ni dzawgeuf duq pyeuf mir-a. Teumirnae heudeuq hawq ghaq yurduq pyeuf mir-a lawr. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv irdzeur mirnae smq kawv tiqkawv aqjeq nga laer nar, smr, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav-anr ghoe-awr aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir nya-eu mae lawr. Deuvma 7 lawr, yawzaq 17 nae 39-anr nga lar mq nar lawr. Teumirnae heu ngae aqgeu ngae yaq-anr pyeuflar la laer nar, aqyawf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-awr nae, khaeq-eu khav jeq keuv ngae tiqjawr ngoer ngoer-aer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar lawr. Nar heu ngae yaq lafkhoer Morseq laer kur tiq ghaq daefle-aq. Teumirnae Morseq laer kur heughaq gar nae aqjox ghae tsawrhaq nga laer aer ngeur nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-euq dawq byanlar-euq aryamq paelar ngae, Irjirtuv-euq lafkhoer aqdui-euq tsawrjeuq tsawrca myaqlar baelar-euq mae. Yorsaev-anr maqsiq nya-eu sanqpaq yawshuif tiq ghaq dzoeqlar ngae keuvni myaqlar baelar luf-eu mae. Teumirnae Yorsaev shirbyov shaw nar, Yorsaev-anr maqsiq nya sanqpaq tiq ghaq dzoeqlar. Heu ngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-anr khaeq-eu khav-eu jeq javlar nga. Aqjox ya khaeq-eu khav jeq javlar laer nar, aqyawfmaf-anr har ghae nya-eu myawqkhav har ngeur jeq bimr bimr-aer bishaq gha nga. Teumirnae heu ngae yaq lafkhoer aqyawfmaf Miqyaer-anr sharkur nga, Miqyaer-anr sharpov luf nga, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awq laer aer ngae tiqjawr. Nar-eu mirnae Miqyaer aqsurghaq-anr bi ir paq nga laer haw ngae tiqjawr, khoerngae ya lafkhoer Morseq daefle nga nar, khaeq-eu khav-eu aryamq lafkhoer Morseq daefle-awr nae, Morseq-anr aqcawq khoerngae ya lafkhoer Irsaqleqlav-eu tsawrhaq meuq lafkhoer yaqyo aqli deuq nar saefdzae jir-awq laer dawq biftaq-eu jav-eu mirnae, Morseq daefle ngae aqghaer jawrma-aer muiq-awr nae, hawr jawrma-aer gaqlar paq-aer ghae-eu baqdanae, aqyawf aqma hawr nae aqyawf aqda ghae-awr nae, bala smr siq byanni cu zaf-awr nae bijawr-euq. Nar bala smr siq byanni cu zaf-awr nae bijawr ngae, heu ngae yamq lafkhoer aqyawf maqpar cu zaf nya-ir nga laer siqnya-eu mirnae, aqyawf kharpuq laer kur mae laq? Aqjeq laer, puqtur heugar tsir yawmuir paq-aer laef-awr nae, ircuf maqbi danq-anr lerni heugar ciq-anr-awr nae lawrgawv ciqbu ghae mae. Ciqbu ghae ngae heu ngae yamq lafkhoer mae, sanqpaq-eu zaqmiq mawr-awr nae, zaq ngoer-eu tersar yagaq ngae tiqjawr, heugar nae nar lawrgawv nae ciqdov laf-ir-awr nae, Morseq-anr cu-eu mae. Aqyawf zaq lof-aer cu pyeuf-eu mae. Nar aqyawf heugar jawr ngae tiqjawr, 40 khof khawvlar ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr jawrgar dawqdae gha-ir jeq nya or-ir laer noeqdov ler-euq mae lawr. Heu ngae yamq lafkhoer noeqdov ler-eu heu, Morseq aqyawf dawqdae gha-aer ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-eu tsawrhaq-anr yaeqbawq-aer janrluf gar ya hawmawr ngae, aqyawf nuima maqsar-eu lawr. Aqyawf nuima maqsar-eu mirnae, aqcar aqma haw-awr nae aqyawf lafpov pov khof-awr nae, kharshuif-anr duqpanq-eu mae lawr. Nar dzaq-ir tiqnan par keuvlar ngae, aqyawf dawqdae par gha-ir ngae, aqyawf-euq Irsaqleqlav-euq tsawrhaq cawqcawq Irsaqleqlav tsawrhaq cae gar parya hawmawr ngae tiqjawr, aqjeq mirnae aqdui maernmr pyeuf-eu caeluf cae dzaqluf le laer ya cae la laer aer ngae tiqjawr, nuima paelar-awr nae yawlaeq mr-eu ghaq aer-eu, nawq-anr yarkhaq bidar-eu laer aqsur ghaq nae nawq-anr aqkawq bif-eu la? Nawr mirnan ngamaf-anr, mirnan nawr Irjirtuv tsawrhaq-anr lafpov pov-awr nae diqsaef-eu lof-aer nymr ngamaf-anr nymr iqnan diqsaef ghae le laq laer ngae tiqjawr, heudawq-anr Morseq yagaq ngae tsawqguv-ir-awr, tsawqguv-ir baqdanae aqyawf nae mr jeq siqnya jir mya laer heu ngae yamq lafkhoer tsawqguv-ir nae, aqyawf heugar nae nar, Mirdiqyar mirkhanq-anr caevjawr-ir-aq lawr. Teumirnae Mirdiqyar mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae tiqjawr, aqyawf heugar khawf 40 khof aerghaqni jawr-eu mae. Nar, heu 40 khof lafkhoer, Morseq dawq khoerdawq yagaq ngae, Mirdiqyar mirkhanq-anr caevjawr-ir-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr ngae, jawrnaq mr-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Khoergar zaqyo nyiq ghaq jawrle-euq mae. 40 khof dzeur-ir-awr, Sirnav gawqjawq-eu dawqpae jav-eu bawrtsanq bawrdanr-anr daef-eu bawduv-anr miqdzaq dofluf-awr, miqdzaq miqlmr-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Morseq jawrgar dovle-euq mae. Teumirnae heu ngae yamq lafkhoer nga, Irsaqleqlav tsawrhaq shaq-eu zanq-anr bikhaeq bikhav luf-eu lafkhoer, ngamaf-anr kakhof naeqlaf laer kur ngae tiqjawr, heu ngae nga Morseq-anr kurle-euq Sanqpaq Miqyaer, ngar nawq-anr khaerghae ma laer ngae tiqjawr, heu ngae yamq lafkhoer Morseq lawr, Miqyaer naeq-aer tsawrpyaer ghawqmya jeq pyaer lawr, ngar maqnya nya, ngar maqganr nya, ngar dawqbav bav maqnya nya laer. Aerkhawfni heugar khoer narkhan paw ya hawkhof ler ngae, aqyawf Irjirtuv-euq sanqbof dawqtawvluf ya dzaw luiv-aq laer taq. Aqyawf maqhaq laer khawf dawqtawvluf ya dzaw keuv-aq laer arbof dzaw gur taq tiq ghaq pyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer naeq-aer aqyawf tsawrpyaer pyaer-aq lawr. Heu ngae yamq lafkhoer ngar dawq ngaeq maqnya, ngar heujeq nya nae, teumirnae iqnan lawr irkanr paw jawr nae hawluf deuq mae-aer, aqduimaf pawtiv gar dzaw jawr nae dzaw luf deuq mae-aer de, ghaq yur ma lawr. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf Miqyaer aqsiq tsawrganr-anr ghoe ma. Miqyaer-euq aqsiq tsawrganr-aq, aqdui tsawrhaqzaq lawr, pawto pawtiv dzawrjir deuq navmaqtser muiq taef-a laer jan ma. Aqyawf jeq yawdawq maqsiq nya khawf jeq maqngar lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur garkawv siqnya nar, teu aqduimaf nar lafma yawcawq dov mae lawr. Ngeur maqngeur. Jan ma lawr. Teumirnae Miqyaer, aqdui-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf mirnae, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr khoer aqdui yasiq tsawrganr pyeuf ma. Teumirnae, ghaq lor bifmawf mya de, irkanr paw jawr nae hawkhaw jawr deuq khawfni lawr, heugar civ anr le-awq laer, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf taef-a laer, mr paq laer lawr, laer laer yif aqdui shawr paeq tiqpov laer, ngar narhaq mawf nar lawr, ngar jawrgar lar-awq lawr, har ghae nya gar nae, Jarlif ardeuv yurlaf-iq lawr, 60 kawv lof yurdav laf-eu mirnae, guiqguiq-awr nae taef-aer khawfni yageuf nga nar, heugui lafkhoer yawqghaq navluf lawr noeqcaw naeqlaf laer heujeq-aer aer jeq pyeuf ma lawr. Noeqcaw nar aqdui tiqkawv lof ghovshaw lar taef-a laer. Mirnae 32 lafkhoer, ngar nawq-euq aqpoeq deuq-euq Miqyaer, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer ma. Khoerngae, Morseq yawdzuq Ganq ganq-aer maqhaw peuq-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawr nawqluf-eu saeqnawv laev-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr yawfluf-eu jawrduq heu tsanr-aq, yawshawr mae. Ngaq-euq tsawrhaq Irjirtuv-anr jawr-awr khaeq-awr khav-eu jeq-anr daqluf-eu gar ngar yamawr-awr, aqyawfmaf manrluf-eu tersar-anr khawf ngar yagaq-awr, aqyawfmaf-anr bibuq ir-eu laer oe-euq ma. Heu hae kawr-aer lar-awq. Ngar nawq-anr Irjirtuv-anr khaerghae ma. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq aqjox ghae lar-awr khawf, aqjeq laer pyaer lar-awr khawf, maqcaev dzeur nya-eu gar keuv nga lawr. Aqjeq aerkhawf maqsiq nya nya laer pyaer lar-awr khawf yamr nga. Maqsiq nya nya aerkhawf yadzaw le nga lawr. Uqshoe ngar baeqhu nae ir-aer aer dzeur laf tiqdeuq lawr. Aqjeq mirnae maqnya mirnae ngar baetanr shafdawr ghofler ma laer ngar tiqjawr, haer maqnya mirnae yadzaw mae laer, ngeur mae tsaq mae. Teumirnae aqduimaf gar oe nae yadzaw le deuq lawr. Maqnya-eu mirnae yadzaw le mae de. Nya lawnmr-aq irkanr jawr-aq nae keuv ganq ganq dav jawr ghaq mae lawr. Teumirnae aqduimaf maqnya-eu mirnae gar oe nae yadzaw le ma. Hawr irkanr baw jawr deuq khawf maqnya nya laer noeq nar oe-awq lawr. Heugar jawr nae tiqkawv lof-aer tiqkawv lof-aer teuv taef-a. Ngoer khawf ngoer, uir khawf uir laer tiqkawv lof-aer heulof-aer le dav le taef lawr. Teumirnae heugar ya haw ngae jeq-awr, nawr nawqluf heu saeqnawv laev-awq laer aer-eu hmq-anr arciv civ yurlar ma lawr. Nawr nawqluf-eu saeqnawv heu hmq laev-awq laer aer ngae jeq-awr, khoer Sirnav gawqjawq khoerngae yamq lafkhoer muiq-eu shawr jawrduq pyeuf nga. Teumirnae saeqnawv aer teu hmq nar, aqdui-euq shiqshaq jir pawdzer aermawf nga lawr. Aqdui shiqshaq jir teu Miqyaer nae maqgawf ler nya baqdanae, teumirnae yawqha nuikhanr geuf nar Miqyaer nae maqgawf ler nya-awr, yawqha nuikhanr geuf nar yaerbof yaerdawq maqdzawr ler nya. Heugar aer keuv mawf nga. Teumirnae, nawr ngar yaerbof dzaw mawf-awr Miqyaer dawqkawq siqnya mawf nya laer saqlaq maeq gar taef-aer, yawqjawr yawq laer jawr nan nga nan taef-aer maqlof nya laer noeq nar khawf, heugar oe-awr nae tiqkawv lof-aer dzaw ma laer, jeq kurcawq jeq pyeuf-awr nae ghaq jeq yur jeq pyeuf ma. Teumirnae saeqnawv laer aer-eu heu-aq, shiqshaq jir pawdzer tafler-eu jeq-anr aer keuv mae. Teumirnae shiqshaq jir pawdzer tafler-eu jeq aqdui nuikhanr hmq ghaq ler-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer aqjeq laer taq nga laer heulof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf ma lawr. 35 lafkhoer jav nga nar, Morseq heughaq aqyawfmaf nae heulof-aer aer-awr byaerdzae-eu mae. Nawr ngamaf-anr uvlanr-awr yarkhaq dar-eu ghaq geufni aqsurghaq nae nawmaf nawq-anr khaertaq-euq la? Aerkhawf, Miqyaer-aq, bawduv-euq lafkhoer dofluf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq-euq aqlaf-anr ghoe-awr, aqyawf-anr uvlanr-eu ghaq hawr-eu bibuq ir-eu ghaq bigeuf-eu laer khaerlef-eu mae. Morseq-aq, Irjirtuv-euq lafkhoer jawr lafkhoer khawf, irner iqmalavshav hawr-eu bawrtsanq bawrdanr-anr 40 khof byanni jawrluf ngae khawf, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq janr-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov laf-eu mae. Tsawrhaq heughaq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngaq-anr bidov, Irsaqleqlav tsawrhaq-eu, tsawrhaq heughaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Morseq, guiqlaeq jeq nga siq. Heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq heughaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu, Morseq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bidov lar-eu lof-aer, nawmaf-euq gharduq, nawmaf-euq aqyuif aqnyir-euq lafkhoer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq bidov lar taef-a. Nawmaf aqyawf-anr ya narhaq geuf taef-a. Teumirnae, iqnan Morseq garkawv aqdui ha ya haw ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq hawr nae Morseq laer ya ngae tiqjawr, saqteqpaq heu Miqyaer-euq-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq, hawr nae zanrtaq khoftaq-anr yaeqbawq saerlu aer-eu nga laq laer heugar mawrlar mae lawr. Byacaevni aqyawf aqgar nae yaeqbawq saerlu aer-eu nga laer ya caw tser ngae tiqjawr, tiqgar maqanr nga lawr. Maqjan nya, yaeqbawq saerlu-aer aer-euq, uqduq tanqnymr yaeqbawq saerlu aer-euq, Miqyaer yaeqbawq saerlu aer-euq, Morseq yaeqbawq saerlu aer-euq laer maqanr nga tiqgar-iq lawr. Miqyaer nae-euq Aqbyaqhaq nae jan-eu jeq-anr nae danqbae-aer nae aerlaf ngae tiqjawr, yaeqbawq saerlu aer-eu jeq laer maqmawr lar nga, aqcawq nae iqbax taq-eu jeq maqmawr lar nga. Teumirnae, iqkawv tiqkawv Miqyaer-euq tsawrhaq khawf maqyanr nar iqbax mrnya-eu mae. Heu nar yawhuiq 7 yawzaq 40 nae 53-anr nga lawr. Teumirnae circuiv or taeq-awr nae aqdui ha ya hawgeuf nga de. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf maqyanr nar iqbax mrnya-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae kurdov-eu tsawrhaq, Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq, saqlaq deuq maqaer, hawr nae Kalizaq deuq maqaer, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Heu ngae yamq lafkhoer shaqzanq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ghawqmya jeq noeqlar, lawrshaer jeq noeqlar. Teumirnae heu ngae yamq lafkhoer Miqyaer-euq tsawrhaq khawf maqyanr nar iqbax mrnya-eu mae laer ngae tiqjawr, heu ngae yamq lafkhoer Morseq aqyawf Sirnav gawqjawq ler dav-awr nae 40 nan aerghaq jawrler ngae, or, ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq nae sheuqdov laf-euq tiq ghaq janrnaeq laf sher laer ngae tiqjawr, aqyawfmaf gmler-awr Aqloq naeq-aer gmler-awr nae, Aqloq naeq-aer gmler ngae tiqjawr, aqyawfmaf pyurshuir shuir ha ngeur-eu, aqyawfmaf nae Irjirtuv mirkhanq nae yurdov laf khoer lafeuq laf-awr nae, mawrner-euq mawrkawr tiq mawr taef-euq mae lawr. Heu ngae yamq lafkhoer teumirnae, heu ngae yamq lafkhoer mawrner mawrkawr taef-awr nae, aqyawf Morseq Sirnav gawqjawq nae ghofkale ngae, zanrdawq khoftaq khoer, zanrdawq khofdawq khoer tserdawq lafler nae ghofkale ngae, aqyawfmaf byawq gha caer gha luf-a lawr. Byawq gha caer gha luf khanr maqshir baqdanae, aqyawfmaf-anr byaerdzae-awr aqyawfmaf uqduq tanqmawf-eu jeq-ir bi tanq-eu mae. Heu ngae yamq lafkhoer teumirnae, 42 lafkhoer aqdae ya hawlar ngae tiqjawr, Miqyaer yawqpaw yawq ciqpyawr-awr nae aqyawfmaf-anr byaer-awr, aqyawfmaf-anr byaer-awr mq-eu khoertav jav-eu jeq-anr uqduq bi tanq-eu mae. Heu ngae yamq lafkhoer Miqyaer nae sheuqdov laf-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq-anr aqyawfmaf ngaer-awr nae, aqyawfmaf yawqjeq yawr uqduq tanq mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr myavpyawq yawqpaw yawq ciqpyawr naeq-eu mae. Teumirnae, aqduimaf lawr, Kalizaq pyeuf-eu lafkhoer tiqpov nav, saqlaq-anr dawq ghofdov lar hawr nae, ghawqmya jeq-anr dawq ghofdov-a jeq jav-eu mir-a. Teumirnae aqduimaf heugar nae, aqjox janr nae caevbuq nya paq nga, aqjox janr nae-euq Miqyaer-euq dawqpae le-anr nya paq nga laer lawr. Tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq yur yur-aer le nyani, heulof gar dzawgeuf ma. Teumirnae, 48 lafkhoer aqjox aertaq nga laer ngeur nar, aerkhawf aqdir aernar, gordui dui-eu ghaq-aq, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae tsov-euq uqduq tanqnymr-anr, uqduq tanqnymr deuq-anr jawr-eu maqngeur-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq heulof-aer aertaq-euq mae. Maqmawr jir lar nga lawr. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, mqmaq ngaq-euq dzoeqdzaq nanrmanq pyeuf-awr, mirmaq ngaq kuirnawq hawqbo pyeuf ma laer. Teumirnae nawmaf ngar bijawr-eu laer aqjox-aer tsov nmr laer, khawfni iqnan jan ma. Sanqpaq Miqyaer aqgar jawrle la aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae tsov-euq nymr jawrle mae. Khoer-aq aqsur ghaq la aqgar la aernar, nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo mae. Teumirnae aqdui yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-eu ma laer heugar lawr. Nar, 51-anr aqjox aertaq nga aernar, kawqlanr ghanr-awr nuima hawr-eu naqbawr bawkhov, naqbawr bawkhov maqyaeq-eu ma, naqbawr bawkhov maeqdzaq, bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqmyanluf yawshawr saflar-anr lavtsoeq-eu mae. Nawmaf-euq aqpoeq deuq aqjox-aer janr-euq nar, nawmaf khawf khoerlof-aer ghaeluf-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui-euq aqpoeq aqpiq deuq, aqpoeq aqbawr deuq heulof-aer janrlaf mae. Zanr oer tawq-eu deuq heulof janr mae. Sanqpaq Yeqsur garkawv jalar jir aernar, maqbi laf-anr lawrkanq lafnyir nae lavtsoeq lavtsoeq-aer laf-anr nar khawfni taedov lawr. Aqjox janr nae taedov nya paq nga, aqjox janr nae khaeq-awr aqjox janr lavtsoeq nya paq nga laer, hawr gaqba saqlaq lof-aer daqgaq gaqdur mya nga lawr. Aqyawf tiqgar paw-ir jeq nya. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeq-ir laer ir ngae tiqjawr, aqyawf-anr diqsaef laer taelar laer ngae tiqjawr lawr. Heulof-aer tanqpuq lawr nar, aqyawf janrpaq maqsiq lawr ngaq gharduq-awr nar ma. Nar heugar jawr deuq jir bi laeqhmq mawf mir-a lawr. Tiqpav nav ya tanqpuq dur. Nar ya tanqpuq ngae aqjox ya janr la laer ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr ghoe-awr nae buq-ir nya taef-a, lawr nya taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Nar arsaq saq-eu kawv jawr nga laer nar, aqjeq gharduq shirmanr tsanr le laer povduq-awr daef-eu tsawrhaq shirmanr tsanr mae, daefmanr tsanr mae. Aqmeq. Aqjeq gharduq shirmanr tsanr nya laer povduq-awr daef-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae. Heu aqgeujeq nga laer nar, saqteqpaq aqyawf Sanqpaq Yeqsur-aq marmar dir lawr Miqyaer mae laer jan-eu baqdanae, aqyawf diqsaef haw, ok, ngar hageuf ma laer nga tiqjawr. Teumirnae aqyawf-anr khaqlo bisaef ngae tiqjawr, aqyawf mq paw bafleur-awr nae haw ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr yawf-awr nae jawrgar ya haw mawr-eu mae. Heu ngae heu tiqgar yamawr lar nga lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer-euq armar paw yawf luf-a laer heugar yamawr ngae tiqjawr. Heu mirnae aqsaq teqpaq yawf khaeq-aer khav nmq ngae, aqyawf-anr khaqlo bi nmq ngae, yawf hawmawr ngae tiqjawr, OK, ngaq-euq saflar hageuf naeqlaf laer aer ngae, ngar hageuf taef-a laer heu ngae pov nga. Sanqpaq Yeqsur gawqyawf yawf-awr nae aqsaq teqpaq-euq saflar hageuf-eu, ngaq-euq gharduq shirmanr shir-euq mirnae, ngar nawq-eu saflar hageuf ma laer heu ngae pov gawqyawf yawf-awr nae jawrgar yamawr-aq laer gar mawrlar nga aernar, 54 lafkhoer aqyawfmaf dawq khoer-anr yagaq ngae, nuima-anr tsawvler-awr saqteqpaq-anr sheuqteuq-eu mae. Khoerngae, saqteqpaq-anr yawshawr saflar byanle-awr, mq-anr hawtsov taq-euq ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawr-awr, Yeqsur Miqyaer-euq armar paw yawfluf gar khawf yamawr-awr, aer-eu, Hawsher, mqtav mqpan taq-awr, tsawrhaq-euq zaqyo Miqyaer-euq armar paw yawfluf-eu gar ngar mawrluf-eu ma. Khoerngae, aqyawfmaf tersar yawkhav-aer gurgur-aer naqbawr daeqtsoeq-awr, saqteqpaq jawrgar tiqkawv lof-aer caevghae-euq mae. Heu ngae yamq lafkhoer lawr, saqteqpaq aqyawf yashir lawr khawf, OK, ngar Yeqsur gharduq shir ma, shirmanr tsanr ma. Aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur-aq daefluf-eu ghaq pyeuf nga laer aqyawf ya hawmawr-euq mae. Teumirnae aqyawf hawleu ngae tiqjawr, aqyawf ngaq-anr taqbi naeqlaf, ngaq-anr taqjanr naeqlaf laer aqyawf heujeq-anr maqpyawr yaf lawr, khoerpaw paw maqpyawr yaf. Hawtsov taq khoer-aq, mqpaw maqleur taq-awr nae Sanqpaq Yeqsur yawf gar hawmawr taq-euq mae. Teumirnae 58 lafkhoer jawr nga nar, khoernar aqyawf-anr meuq-eu lafnyir daeqdov ghae-awr, aqyawf-anr khaqlo nae biq-eu mae. Sarkir pyeuf-eu deuq aqyawfmaf-euq paerkhanq laev-eu laev-awr, Sawrluv laer kur-eu zaqguq tiq ghaq-euq aqkuir-anr yurtaq-euq yaf-eu mae. Aqyawfmaf saqteqpaq-anr khaqlo biqluf ngae, saqteqpaq Miqyaer-anr kurkur-aer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq saflar-anr hageuf naeqlaf-awq. Khoernar, aqyawf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, tersar yawkhav-aer aer-awr, Sanqpaq Miqyaer-or, iqbax heu aqyawfmaf-euq khoertav taqbi jav. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr yufkhav-eu mae. Dawq heudawq-anr aqduimaf garpaw noeqmawr lar mir-a. Aqyawfmaf nae mr-euq jeq, aqyawfmaf khoertav iqbax taqtaq, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr maqngeur-a laer dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur jir ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf saq tsaevler ngae nan heudawq ngaeq-a lawr. Aermirnae, saqteqpaq jir dawq heudawq ngaeq nga. Teumirnae aqduimaf-euq lafkhoer keuvle ngae tiqjawr, diqsaef ngae tiqjawr, diqsaef ma laer ngae, yawjanr nmr, caevbyov laq maqngeur nar, OK, ngar Yeqsur gharduq shirmanr tsanr ma laer, Yeqsur-aq maqngeur mae, mar dir-awr yawtsaq yawdawr mae, mar dir-awr daefluf-a mae laer jan-awr nae, aqdui ngaeqluf-eu heu, yawqnan navluf gurluf-eu heu, jan zif taq-awr nae, jan duq taq-awr siqduq taq-awr nae gurluf ma laq. Heu hmq lawr aqdui paevtser paq ghae. OK, saqteqpaq khaqlo nae bi biqsaef-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq lawr. Tiq, jan-eu jeq Miqyaer-euq dawq narhaq-awr mrcaw-euq gar nae danqbae lar-eu mae laer. Nyiq, mawrle-euq jeq jav-awr daef-eu tsawrhaq shaq khawf aqcawq-eu gharduq guiqlanq pyeufnya-eu mae. Smr, Miqyaer aqyawf-euq zaqkhav-anr ghoe-awr aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir nya-eu mae. Oe, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf maqyanr nar iqbax mrnya-eu mae. Teumirnae aqdui heu yawkhav kharya sharnoeq nga lawr. Iqbax mrnya nga, Miqyaer tsawrhaq nga laer maqmr nya laer maqngeur nga, maqyanr nar lawr. Mirnae heugar cawv-ir jeq-awq gar dovlar laer ghawqmya jeq lawr. Arsaq saq-eu ngaq kawv tiqkawv nar, aqjeq gharduq shirmanr tsanr nya laer povduq-awr daef-eu tsawrhaq daefmanr tsanr mae. Aqmeq. Aqduimaf aqgeu jeq gharduq shirmanr tsanr nya laer povduq taq dur lawr. Janr ma de, aqduimaf aqgeu jeq gharduq shirmanr tsanr, Sanqpaq Yeqsur gharduq yashir nar khawf shirmanr tsanr ma lor. Aqgar hawr sanq jawr deuq narhaq maqnymr pov-aq, shirmanr tsanr ma laq? Aqmeq. Diqsaef lar nar aqyawf janr nmr. Bi diqsaef ma laq? Aqmeq. Shir nar shir taef-a lawr. Shir nar shir daef nar daef nar tiqkawv lof tanq taef-a laer. Aqmeq. Teumirnae iqnan nar heugar arsaq saq ma lawr, heu ngaq kawv lafkhoer guiqlanq ma de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Saqlaq Daqbir-anr lafkhawf taev naeq kar-eu. Ngaq-euq tersar pantaq nga la. Garnae nar, arsaq saq ma de, aqyuif nyir deuq de gardeuv hawluf deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Heu nar, Eqbir bi dzaw-eu deuq aqyawfmaf ghaqkhaer sanqbof deuvma tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf-eu ngaq jeq yurdov-awr nae, maeqlar-euq jeq pyeuf-eu mae. Nar, nishawq cif khawf jav siq, nymrcif nar, aqli deuq nga, saqlaq deuq, nishawq cif nar saqlaqma deuq de, saqlaqma nar ngaq ghaq, ngaq ghaq de, nishawq cif nar, nishawq cif khawf ni, naqliq kof lafguiq-anr nae bae ma de. Nar gardeuq-anr cantae luf-eu dawq khawf ni, hawlar mawf nar khawf ni hawlar nya mae de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma tiqdeuv lafkhoer dzawgeuf ngaq jeq yurdov-awr nae ngaeqlar mae. Heugar deuq nae nar, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer dawqsaq saq-awr nae heulof-aer saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.